Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Eins og tilkynnt var á vef Alþingis tóku Þorgerður K. Gunnarsdóttir og Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir sæti á ný á Alþingi mánudaginn 1. október. Borist hafa bréf frá Gunnari Braga Sveinssyni og Silju Dögg Gunnarsdóttur að þau geti ekki sinnt þingstörfum á næstunni. Mánudaginn 1. október tóku því sæti á Alþingi 1. varamaður á lista Miðflokksins í Suðvesturkjördæmi, Una María Óskarsdóttir. Í gær mánudaginn 8. október tók sæti á Alþingi 2. varamaður á lista Framsóknarflokksins í Suðurkjördæmi, Jóhann Friðrik Friðriksson, en 1. varamaður kjördæmisins hefur boðað forföll. Þá hafa borist bréf frá formanni þingflokks Sjálfstæðisflokksins fyrir hönd Haralds Benediktssonar, formanni þingflokks Miðflokksins fyrir hönd Bergþórs Ólasonar og varaformanni þingflokks Pírata fyrir hönd Þórhildar Sunnu Ævarsdóttur að þau geti ekki sinnt þingmennsku á næstunni. Í gær, mánudaginn 8. október, tóku því sæti á Alþingi fyrir þau 1. varaformaður á lista Sjálfstæðisflokksins í Norðvesturkjördæmi, Teitur Björn Einarsson, 1. varaformaður á lista Miðflokksins í Norðvesturkjördæmi, Jón Þór Þorvaldsson, og 2. varamaður á lista Pírata í Reykjavíkurkjördæmi Suður, Snæbjörn Brynjarsson, en 1. varamaður á lista í kjördæminu hefur boðað forföll. Þau hafa öll að undanskildum varamanni Framsóknarflokksins áður tekið sæti á Alþingi og eru boðin velkomin til starfa að nýju. Kjörbréf Jóhanns Friðriks Friðrikssonar hefur þegar verið rannsakað og samþykkt, en hann hefur ekki áður tekið sæti á Alþingi og ber því að undirskrifa drengskaparheit að stjórnarskránni. Jóhann Friðrik Friðriksson hefur undirskrifað drengskaparheit að stjórnarskránni og er boðinn velkominn til starfa á Alþingi. Forseta hefur borist bréf afturköllun máls. Hanna Katrín Friðriksson kallar aftur frumvarp á þingskjali 46, mál 46 útlendinga. Borist hafa bréf frá eftirfarandi ráðherrum þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum. Frá fjármála- og efnahagsráðherra vegna fyrirspurna á þingskjali 129 viðgerðarkostnað frá Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni, á þingskjali 66 áritun á frumrit skuldabréfa frá Ólafi Ísleifssyni og á þingskjali 166 breytingar á sköttum og gjöldum frá Óla Birni Kárasyni. Frá sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra vegna fyrirspurnar á þingskjali 73 notkun veiðarfæra frá Ara Trausta Guðmundssyni. Loks frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra vegna fyrirspurnar á þingskjali 123 skólaakstur og malarvegi frá Teiti Birni Einarssyni. Útbýtt er á fundinum á þingskjali 83 minning þeirra Íslendinga sem fórust í seinni heimsstyrjöldinni. Það er þingsályktunartillaga flutningsmaður Óli Björn Kárason og fleiri. Á þingskjali 120 skyldutrygging lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða. Það er frumvarp flutningsmaður Hanna Katrín Friðriksson og fleiri. Á þingskjali 140 húsnæðisbætur frumvarp flutningsmaður Helga Vala Helgadóttir og fleiri. Á þingskjali 183 brottfall laga frumvarp flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson og fleiri. Á þingskjali 184 40 stunda vinnuvika frumvarp flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson og fleiri. Á þingskjali 185 afsakið bann við plastpokanotkun í verslunum og merkingar á vörum með plastagnir. Það er þingsályktunartillaga flutningsmaður Guðmundur Andri Thorsson og fleiri. Á þingskjali 186 náttúruhamfaratrygging Íslands frumvarp, það er flutningsmaður Karl Gauti Hjaltason og fleiri. Á þingskjali 187 endurskoðun á lagaumhverfi er varðað uppkaup á landi. Þingsályktunartillaga flutningsmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir og fleiri. Á þingskjali 188 eftirlit með starfsemi Matvælastofnunar, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Á þingskjali 189 heilbrigðisþjónusta og fleira, það er stjórnarfrumvarp. Á þingskjali 190 kolefnisgjald, skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra. Á þingskjali 191 samvinnufélög og fleira, það er frumvarp flutningsmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir og fleiri. Á þingskjali 192
Staða sveitarfélaganna á Suðurnesjum, þingsályktunartillaga flutningsmaður Oddný G. Harðardóttir og fleiri. Á þingskjali 193 eftirlit með skipum, það stjórnarfrumvarp, og á þingskjali 194 fiskeldi, stjórnarfrumvarp. Á þingskjali 196 tími fyrir athugasemdir við frummatsskýrslu hjá Skipulagsstofnun, það fyrirspurn flutningsmaður Haraldur Benediktsson. Og að lokum á þingskjali 197 aðgerðir til að styrkja stöðu brotaþola, það fyrirspurn flutningsmaður Silja Dögg Gunnarsdóttir. Forseti vill vekja athygli á því að dagskrárliðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími getur staðið lengur í dag en þingsköp gera ráð fyrir, þannig að allt að 6 fyrirspurnir komist að. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið, óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru forsætisráðherra, mennta- og menningarmálaráðherra, félags- og jafnréttismálaráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, umhverfis- og auðlindaráðherra og samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra. Herra forseti, fátt hefur verið meira rætt undanfarna daga en sjónvarpsþáttinn Kveik sem fjallaði svik og svindl á íslenskum vinnumarkaði. Hæstv. félags- og jafnréttisráðherra sagði síðan í þættinum Silfrinu á RÚV á sunnudaginn að staða þessara mála kæmi honum nokkuð á óvart. Ég vil minna hæstv. ráðherra á sérstakar umræður einmitt svik og svindl á vinnumarkaði sem haldnar voru í þessum sal að mínu frumkvæði fyrir rúmum 8 mánuðum. Og lítið virðist hafa breyst síðan þá, fyrir utan lögin starfsmannaleigur og keðjuábyrgð í byggingariðnaði, sem sannarlega var kominn tími til að litu dagsins ljós en nægja ekki til að taka á þessari alvarlegu stöðu. Í sérstökum umræðum fyrir rúmum 8 mánuðum var öllum ljóst í þessum sal hver staðan var og hún hefur ekkert batnað. Hvers konar samfélag lætur það viðgangast mánuðum saman að fólk sé rænt launum sínum og leyfir fyrirtækjum að hámarka gróða og svindla sér framar í samkeppni með blekkingum og þjófnaði og rukka fyrir svefnpláss dýru verði þar að auki. Það er augljóst að hér vantar yfirsýn og ábyrgð. Hefur hæstv. ráðherra til að mynda hrint af stað rannsóknum á aðstæðum erlends vinnuafls hér á landi? Er von á breytingartillögum við fjárlagafrumvarpið þannig að eftirlitsstofnanir og lögregla hafi fjármagn til að sinna hlutverki sínu hvað þetta varðar? Hvernig hyggst hæstv. ráðherra tryggja að fyrirtæki geti aldrei hagnast af brotastarfsemi, heldur beri af henni mikinn fjárhagslegan skaða? Til máls tekur hv. félags- og jafnréttismálaráðherra og hann heitir Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, takk fyrir þetta. Þetta var ágætis prófraun fyrir hæstv. forseta. Ég vil þakka hv. þingmann Oddnýju Harðardóttur fyrir þessa fyrirspurn og mér er mjög í minni umræða sem hv. þingmaður var hér einmitt þessi mál og í fyrr á þessu ári og í þeim umræðum þá var einmitt sérstaklega rætt frumvarp starfsmannaleigur og keðjuábyrgð og hertari viðurlög í því efni. Það frumvarp er síðan frá því að sú umræða kom fram, síðan komið hérna inn í þingið og orðið að lögum og varð að lögum síðasta vor. Og með því vorum við að herða mjög á öllum þessum málaflokki, færa Vinnumálastofnun auknar heimildir sem að hún hefur þegar byrjað að nýta. Það sem af þessu ári Vinnumálastofnun til dæmis búin að fara í fleiri eftirlitsferðir heldur en að hún gerði allt árið í fyrra, þannig að við erum þegar að sjá sókn í þessum málum. En hins vegar það alveg rétt hjá hv. þingmanni að betur má ef duga skal og það einmitt þess vegna sem við höfum meðal annars boðað frumvarp sem á þingmálaskrá núna og á að koma
í næsta mánuði að ég held, sem að varðar einmitt það sem hv. þingmaður kom inn á varðandi húsaleigu og varðandi það hvernig ráðningarsamningar og hvernig tengslin eru gagnvart húsaleigu, og það höfum við séð í umræðunum þessi mál. Við erum líka búin að boða það að það sé komin í gang eða sé að fara í gang vinna á milli allra þeirra aðila sem að þessu koma, ekki bara á vinnumarkaði, ekki bara Vinnueftirlits- og Vinnumálastofnunar, heldur líka samtaka á vinnumarkaði, auk lögreglunnar og ríkisskattstjóra, til þess að fara í samþættar aðgerðir og til þess að undirbúa bæði samþættar aðgerðir sem að allir munu koma að, þessir aðilar í sameiningu, og eins til þess að ræða frekari lagabreytingatillögur og möguleg viðurlög í þessa veruna. Þannig að ég á ekki von á öðru en að við munum sjá aðgerðir í þá veruna þegar að þeirri vinnu finnur fram. En það unnið bara í gríðarlega góðu samstarfi við verkalýðshreyfinguna og við samtök atvinnulífsins og sérstaklega verkalýðshreyfinguna. Þannig að við höfum lagt áherslu á það og munum gera það hér eftir sem hingað til. Þá tekur hún í til máls hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ég heyri að hæstv. Ráðherra er allur að vilja gerður til að taka á þessum málum. En hann var líka allur að vilja gerður fyrir rúmum 8 mánuðum síðan og ekkert lát hefur verið á svindlinu. Getum við treyst því núna að eftir aðra 8 mánuði hafi stjórnvöld tekið sig á í þessum málum og hinn sjúki hluti íslenska vinnumarkaðarins hafi náð heilbrigði, og að brugðist hafi verið við ákalli ASÍ lögbundin verði hörð viðurlög og sektargreiðslur við launaþjófnaði, að keðjuábyrgð verði fyrir allan vinnumarkaðinn og kennitöluflakk verði stöðvað og eftirlit verði skilvirkt, og að tryggt verði að þeir einstaklingar sem brotið er á og vilja sækja rétt sinn njóti til þess stuðnings og hafi skjól, ekki aðeins verkalýðshreyfingarinnar heldur samfélagsins alls. Og munu eftirlitsstofnanir fá fjármagn til að gera það sem hæstv. Ráðherra var að lýsa hér áðan. Þá tekur til máls hv. félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, reyndar Daðason, ekki Daðason, Daðason, en ég tek viljan fyrir verkið. Virðulegur forseti, bara að segja það, síðan að þessi mál voru rædd hér síðast, að þá erum við búin að samþykkja hér ný lög sem að voru einmitt unnin í góðu samstarfi við verkalýðshreyfinguna. Þau lög tóku fullu gildi núna á haustdögum, þannig að menn að byrja að vinna eftir þessum nýju lögum. Varðandi það að setja aukinn kraft í þessi mál, þá minni ég aftur á það að Vinnumálastofnun er þegar á þessu ári búin að fara í fleiri eftirlitsferðir heldur en hún gerði allt árið í fyrra, og árið er ekki búið. Þannig að það munu, síðan er það svo að sú vinna sem farin er í gang, meðal annars í samstarfi við verkalýðshreyfinguna, að ræða frekari aðgerðir sem að miða að því að setja viðurlög við alvarlegum brotum til ekki bara starfsmannaleigna heldur bara almennt á vinnumarkaði, er þegar til umræðu, hefur meðal annars verið komið á stað umræðum það hvernig það skuli gert, með hvaða hætti, hvaða viðurlög skuli vera gerð, vegna þess að við eigum að stíga frekari skref í þessa veruna, og ég vænti þess og þakka fyrir stuðning frá hv. þingmanni við það, vegna þess að þetta er gríðarlega mikilvægt og við eigum að taka höndum saman þetta. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Thor Þorvaldsson og beinir fyrirspurn til hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Virðulegi forseti, fyrir Alþingi í dag verða lögð fram þingsályktunartillaga samgöngumál fyrir árin 2019 til 2023. Þar er komin stefna núverandi ríkisstjórnar í flugmálum. Ég stóð hér síðast í ræðustól 27. apríl síðastliðinn og spurði hæstv. ráðherra samgöngumála stefnu ríkisstjórnarinnar í flugmálum. Ég fékk þau svör að allt of lítið hefði verið gert í allt of langan tíma til að bæta ástand innanlands og varaflugvallakerfisins á Íslandi, og nú væri ekki lengur hægt að sitja hjá. Staðreyndin er hins vegar sú að núna, tæpum 6 mánuðum síðar, setið hjá.
Stefna ríkisstjórnarinnar samkvæmt samgönguáætlun er að halda flugvallakerfinu í algjöru fjársvelti. Engin áform eru uppi að varaflugvellir fyrir Keflavíkurflugvöll geti sinnt hlutverki sínu, það er að segja, þeir verða áfram frumstæðir og þær rúmlega 10 milljónir farþega sem fara Keflavíkurflugvöll á ári hverju munu búa við þá staðreynd að öryggi þeirra er ekki tryggt. Þrisvar sinnum á síðastliðnum 18 mánuðum hefur skapast hættuástand vegna mikillar flugumferðar, veðurs og básástand flugvalla á Íslandi. Vissulega kosta framkvæmdir við flughlöð, akbrautir, flugleiðsögubúnað og fjarskiptatæki mikla fjármuni, en því skal haldið til haga að flugiðnaðurinn stendur nú undir 20% af vergri þjóðarframleiðslu og hefur aukist úr rúmum 6% frá árinu 2010, án þess að framlög ríkisins hafi aukist í samræmi við framlög iðnaðarins til þjóðarbúsins. Það stingur því í stúf að í téðir þingsályktunartillögu er fullyrt að engin innanlandsflugvallana og þar með taldir flugvellirnir í Reykjavík, Akureyri og Egilsstöðum séu sjálfbærir. Og það virðist vera átilla til að réttlæta fjársveltið. Það er í hrópandi ósamræmi við niðurstöðu kostnaðar og ábatagreiningar í skýrslu sem unnin var fyrir innanríkisráðuneytið 2014. Þar kemur fram að þjóðhagsleg arðsemi fjárfestinga í innanlandsflugvallakerfinu umfram útgjöld sé 48% og þó hefur flugiðnaðurinn vaxið gríðarlega síðan þá. Ég spyr því hæstv. Ráðherra hvort stefna stjórnvalda sé að svelta flugvalla og flugleiðsögukerfið á Íslandi og taka áhættuna og ábyrgðina á því að hér verði stórslys í flugi sem afstýra mætti með ákvörðun að sækja fram í flugmálum sem er meginstoð þjóðarbúsins nú. Ennfremur spyr ég rekstrarsamning Isavia ohf. Og ríkisins. Er Isavia með undirritaðan rekstrarsamning í gildi vegna flugvalla í eigu ríkisins? Þá tekur til máls hv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson og svarar fyrir. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þóri Þorvaldssyni fyrir fyrirspurnina og við deilum áhyggjum okkar af því að staðan sé ekki betri heldur en raun ber vitni og við áttum hérna ágætis samtal í vor þar sem við fórum yfir þá stöðu. Í samgönguáætluninni er einmitt fjallað ýmsa kosti þess sem við stöndum frammi fyrir og sumir af þeim kostum hafa ekki verið kannaðir til hlítar og það er fjallað mjög ítarlega það í samgönguáætluninni og ég veit að hv. þingmaður mun geta lesið sér til það og hlusta hér á kannski framsögu mína seinna í dag eða kvöld, hvenær sem hún verður og tekið þátt í umræðunum þá betur það heldur en á þeim skamma tíma sem hér er. Staðreyndin með fjársveltið er að á síðasta ári þá jukum við framlög til flugsins einar 340 milljónir ef ég man rétt og á næsta ári er verið auka þær 350 þannig að stuðningurinn við flugið er að fara úr 1800 milljónum í 2,5 milljarða á árinu 2019 þannig að við erum sannarlega að bregðast við. Það sem er síðan fjallað í samgönguáætlun er að niðurstaða nefndar sem er að komast í hús framtíð innanlandsflugsins, eigendastefnu Isavia sem unnið hefur verið að núna í þó nokkra mánuði, hún gæti til að mynda skila því sem hv. þingmaður var að kalla hér eftir, að Isavia hugsanlega tæki yfir rekstur millilandaflugvallana eða í eigendastefnunni kæmi fram áform það að ákveðinn arður yrði greiddur til ríkisins sem rynni til millilandaflugvallana. Það er líka rétt að það þarf að taka upp þá umræðu við flugfélögin varaflugvallargjald því að það er augljós ávinningur fyrir flugfélögin og öryggi að það séu öryggir varaflugvellir á Íslandi. Það er ávinningur vegna þess að það er mjög ódýrara að fljúga og lenda þá hér innanlands heldur en að hafa varaflugvelli í öðrum löndum og þurfa að bera þar af leiðandi meira bensín. Ég gat ekki svarað öllum spurningum hv. þingmanns og reyna að gera það í seinna andsvarinu. Þá tekur til máls á ný hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Virðulegi forseti, hér er ekki verið að biðja tómstundaaðstöðu fyrir atvinnuflugmenn. Málið er grafalvarlegt. Það er svo alvarlegt að IFALBA, alþjóðasamtök flugmanna, sá ástæðu til þess að gefa út service bulletin sem þýðir öryggistilmæli til þeirra sem nota Keflavíkurflugvöll þann 19. september síðastliðinn. Í kjölfar aðstæðna sem sköpuðust 3 dögum fyrr, eða þann 16. og í niðurlagi tilmælanna er þess getið að takmörkuð flughlöð á varaflugvöllum okkar sé orðin raunveruleg hætta og tilmælum beint til flugstjóra millilandaflugvéla að íhuga það vel hvort þeir eigi að nota þessa flugvelli yfirleitt og í það minnsta að bera verulegt aukaeldsneyti til þess að geta brugðist við. Það er rétt sem kemur fram hjá hæstv. Samgönguráðherra að framlögin hafa verið aukin, en þau eru ekki í neinu samræmi við það sem þarf.
Hér talað að það þurfi að lágmarki 700 milljónir á ári til þess að viðhalda núverandi ástandi og verðmæti mannvirkja sem á þessum flugvöllum eru. Til þess að bætum betur þurfum við allavega 1250 milljónir og það þó ekki nóg til þess að bæta aðstöðuna. Þá svarar öðru sinni fyrirspurn hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, við getum auðvitað deilt það hvað nóg og ég sammála hv. þingmanni að við þyrftum vissulega meiri fjármuni til þess að geta gert hlutina hraðar og komið hlutunum fyrr í það horf sem við viljum sjá þá. En það auðvitað staðreynd að það verið að bæta verulega í. Síðan finnst mér það vera umhugsunarefni hvort að við hér í þessum ræðustól í einhverri pólitískri umræðu tökum jafn alvarlega hluti eins og flugöryggi hér til umfjöllunar hér á þessum stað. Það nú einfaldlega þannig að flugöryggi býsna vel statt hér á Íslandi og að meira segja að mati allra þeirra alþjóðlegu aðila sem þar að koma. Þó að vissulega geti komið upp einstök tilvik þar sem menn benda á að það þurfa að bregðast við og bæta í. En almennt séð flugöryggi mjög gott hér á Íslandi. Flugvellirnir standa sig vel, Isavia stendur sig vel, flugfélögin standa sig vel, flugmennirnir eru öruggir sem að stjórna hér flugvélunum. Þannig að það mjög mikilvægt að úr þessum ræðustól sé ekki verið að búa til einhvern óþarfa ótta það að hér sé ekki öruggt ástand, því að það það svo sannarlega. Það mjög öruggt ástand á Íslandi í flugi og mikilvæg starfsemi sem að þar fer fram. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Virðulegi forseti. Korteri fyrir alþingiskosningarnar 2016 setti sýslumaðurinn á höfuðborgarsvæðinu lögbann á fréttaumfjöllun Stundarinnar sem þá fjallaði fjármál þáverandi forsætisráðherra og núverandi hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarna Benediktssonar í samhengi við efnahagshrunið 2008. Lögbannið var vitaskuld harðlega gagnrýnt á þeim tíma enda hneykslanlegt svo meira verði ekki sagt. Ákvörðunin lögbann fór fyrir Héraðsdóm Reykjavíkur sem dæmdi Stundinni í vil en þá var áfrýjað til Landsréttar. Þann 5. október síðastliðinn staðfesti Landsréttur niðurstöðu Héraðsdóms Reykjavíkur. Ljóst var þá, eins og reyndar fyrr, að umfjöllunin átti fullt erindi til almennings. Þessi niðurstaða hlýtur að segja sína sögu, en talandi sögu. Árið 2010 samþykkti Alþingi þingsályktunartillögu Birgittu Jónsdóttur, þáverandi hv. þingmanns, og fleiri að Ísland skapi sér afgerandi lagalega sérstöðu varðandi vernd tjáningar- og upplýsingafrelsis í máli nr. 383 á 138. löggjafarþingi. Síðan þá hafa liðið 8 ár. Enn eru frumvörpin sem ályktunin kvað ekki framkomin og biðin löngu farin að verða mjög þreytandi. Frá því að ályktun Alþingis var samþykkt hefur Ísland hins vegar dregist aftur úr samkvæmt alþjóðlegum mælikvörðum tjáningarfrelsi. Þetta ekki í fyrsta sinn sem varað við því í þessari pontu. Aftur að dómi Landsréttar. Í kjölfar lögbannsins lagði þingflokkur Pírata fram frumvarp þar sem lagt til að ekki sé hægt að setja lögbann á fjölmiðil nema með aðkomu dómstóla. Því vil ég spyrja hæstv. forsætisráðherra með hliðsjón af undangengnum dómum í áðurnefndu lögbannsmáli Glitnis Holdco gegn Stundinni, telur ráðherrann að breyta þurfi lögum kyrrsetningu, lögbann og fleira til að koma í veg fyrir það að tjáningarfrelsið á Íslandi bíði aftur þvílíkan skaða og hnekki eins og fyrir tíðar alþingiskosningar. Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna mikilvægt mál. Þannig að snemma þessa árs skipaði ég starfshóp til að fjalla sérstaklega þau mál sem tengjast meðal annars þeirri ályktun, ályktuninni í daglegu tali nefnd sem hv. þingmaður vísaði til, þ.e. ályktunin vernd tjáningarfrelsis og ég man nú ekki nákvæmlega síðari hlutann á fullu heiti hennar á íslenskri tungu en ályktuninni skulum við bara kalla það. Og sá hópur hefur verið að störfum og gaman að segja hv. þingmanni frá því að hann mun skila af sér 5 frumvörpum núna í lok þessara viku og kynna þau þá. Þau verða þá sett inn á samráðsgátt Stjórnarráðsins. Það eru frumvörp sem meðal annars tengjast ábyrgð hýsingaraðila, gagnageymd, æðrumeiðingum, stjórnsýslulögum hvað varðar þá þagnarskyldu og tjáningarfrelsi opinberra starfsmanna. Í síðari hluta verkefnisins sem var skilgreint strax þegar hópurinn var skipaður annars vegar endurskoðun upplýsingalaganna og hins vegar að skoða sérstaklega lögin lögbann.
Nú er það svo eins og hv. þingmaður, því einhvern tímann höfum við nú áður rætt þetta mál hér í þingsal, þá er það mín skoðun að þeim þurfi að breyta, að það sé eðlilegt að lögbann myndi fara beint til dómstóla. Það sé hin eðlilega leið fremur en til sýslumanns og þaðan til dómstóla eins og við höfum séð gerast. En það hefur verið mín skoðun og mitt mat á þessum málum. Hins vegar hef ég óskað eftir því að þessi hópur undir forystu Eiríks Jónssonar, prófessors við Háskóla Íslands, skili frumvarpi. Þetta er samráðsnefnd nokkurra ráðuneyta, dómsmálaráðuneyti sem fer með þessi lög, menntamálaráðuneyti sem fer með málefni fjölmiðla, samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneyti sem fer meðal annars með málefni netöryggis og fleiri mála. Þannig að ég á von á frumvarpsdrögum frá þessum hópi hvað varðar þessi mál núna á vormisseri. Hin frumvörpin eru á þingmálaskrá miðað við desember og því fagna ég því mjög ef þau fara núna í opið samráð miðjan mánuðinn, þannig að það mun gefast færi á að hafa áhrif á efni þeirra. Þá tekur til máls á ný hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, fyrst verður að leiðrétta eitthvað sem ég skrifaði rangt í glósum mínar. Það voru auðvitað kosningarnar 2017 en ekki 16. Ég fagna þessu svari hæstv. Forsætisráðherra og þakka fyrir viðleitnina. Ég vil þó árétta að við höfum dregist aftur úr og það er hætt við því að þegar vinnan taki svona langan tíma, og nú er ekki að álasa neitt, ég veit að það var einhverja ríkisstjórnin síðan þetta var samþykkt, að þegar svona mál tefjast svona lengi, að þá er hætt við því að þegar við loksins tökum upp boltann sem við höfum misst, að þá séum við ennþá aftur úr vegna þess að það er orðið þó nokkuð síðan að þessi tillaga var samþykkt. Tjáningarfrelsisatriði náttúrulega, málefni tjáningarfrelsis breytast, ekkert voðalega hratt en þau breytast með tímanum vegna upplýsingatækni og vegna þess að ný atriði koma fram sem að búa til nýjar áskoranir, eins og til dæmis téð lögbann, eitthvað sem ég hefði haldið að væri óhugsandi áður en það átti sér stað, en það er nú þannig með margt að það er óhugsandi þar til að það verður hugsandi og raungerist í kjölfarið. En ég fagna þessu svari hæstv. Forsætisráðherra og hvet hann til dáða í málaflokknum. Þá tekur til máls hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni aftur fyrir. Ég vil þó segja að ég lít nú á þetta sem töluvert meira en viðleitni. Ég lít á þetta bara sem aðgerðir og ég vil rifja upp, af því hv. þingmaður rifjar hér upp ágæta tillögu fyrrverandi hv. þingmanns Birgittu Jónsdóttur, að hennar áhrifi gætti leið í því frumvarpi sem seinna varð að lögum fjölmiðla 2011. Því þar voru sett inn meðal annars nokkur atriði sem áttu rætur að rekja beint í þessa tillögu og vörðuðu meðal annars sjálfstæða ritstjórnarstefnu og vernd blaðamanna. Þannig að þá þegar skilaði þessi tillaga sér að einhverju leyti inn í lögin. Það er hins vegar mikilvægt auðvitað að fara aftur á nýjan leik yfir fjölmiðlalögin á næstu misserum, meðal annars út frá þeim sjónarmiðum sem hv. þingmaður lýsir. Ég ítreka það að þessi 5 mál verða kynnt núna og sett í opið samráð í október, þegar á þingmálaskrá í desember. Ég vonast svo til þess, nefndin hefur staðist alla tímafresti, að frumvörp meðal annars um lögbann og endurskoðun upplýsingalaga og vernd uppljóstrara komi svo fram á vorþingi. Þannig að þá ættum við að sjá verulega framfarir í öllum þeim málum lúta að tjáningar og upplýsingafrelsi, sem er ekki síður mitt áhugamál en hv. þingmanns, og ég held sé mjög mikilvægt að við getum náð góðri samstöðu hér á þinginu að gera betur í þessum málum. Því ég tek undir með hv. þingmanni, við höfum öll efni til þess að standa framarlega á þessu sviði. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra. Virðulegur forseti, ég ætla að beina erindi mínu til hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra varðar málefni fatlaðra barna. Nú helgina var að ljúka aðalfundi Öryrkjabandalags Íslands og þar komu málefni fatlaðra barna sérstaklega til umræðu og með leyfi forseta ætla ég að vísa í greinargerð og ályktun þaðan. Mikil misbrestur hefur verið á því að heilbrigði og velferðar- og menntakerfi vinna saman. Ítrekað falla börn milli kerfa, lítið sem engin úrræði standa þeim til boða. Þessu verður að breyta. Öryrkjabandalag Íslands skorar á stjórnvöld að tryggja samfellda þjónustu fyrir börn og samvinna milli þeirra kerfa sem snúa að velferð barna. Mörg
börn flosna upp úr íþróttum og tómstundaúrræði og sérstaklega þau sem hefur eldast. Geðheilbrigðisþjónusta fyrir börn og unglinga hefur verið á skornum skammti og erfitt að nálgast þá þjónustu. Sálfræðiþjónusta á heilsugæslum hefur verið aukin en betur má við duga skal. Ljóst að ekki unnt að mæta þörfum allra barna en til þess að biðlistar í sérstök úrræði of langir. Öryrkjabandalag Íslands skorar á stjórnvöld að hlutast til að sálfræðiþjónusta verði hluti af hinu almenna heilbrigðiskerfi til að börn þörfum efnaminni fjölskylda sé mætt. Ítrekað verður mikilvægt þess að snemmtæk íhlutun verði höfð að leiðarljósi í öllum þeim úrræðum sem snúa að börnum. Og sérstaklega vil ég benda á það að það engin úrræði og hefur ekkert verið umræðunni. Það eru börn fatlaðra foreldra. Það þarf að taka það líka með inn í dæmi. Og ég tók eftir því að það voru þarna áhyggjufullir foreldrar sem eru fatlaðir, eru með heilbrigð börn, sem þurfa þá að bera þyngri byrðar heldur það eðlilegt að þessi börn eigi að hafa. Og ég vil bara spyrja ráðherra, hann og vill hann og hvað hann að gera? Vegna þess að þetta þarf að bregðast við, vegna þess að þarna börn að ræða sem standa mjög illa. Þá tekur til máls hæstv. Félags- og jafnréttisráðherra og nú vandar forseti sig alveg sérstaklega. Hann heitir án nokkurs vafa Ásmundur Einar Daðason og biðja hann velvirðingar fyrir mismælum. Virðulegi forseti, hæstv. Forseta hér með fyrirgefið. Ég vil þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Guðbrandssyni fyrir Kristinssyni. Nú fór þingmaðurinn illa. Og ég vil biðja hv. þingmann og þingsal velvirðingar á þessum mistökum. Ég engu skárri, sá sem hér stendur engu skárri heldur en hæstv. Forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn og segja að þarna þurfum við svo sannarlega að gera breytingar. Hv. þingmaður kemur inn á að samfella í þjónustu við börn sé ekki nægilega vel tryggð og kemur þarna bæði inn á mál sem snúa að félagsmálaráðuneytinu og menntamálaráðuneytinu og raunar fleiri ráðuneytum. Ég vil segja það að það gríðarlega mikilvægt að þetta verði að við náum að gera breytingar á okkar velferðarkerfi til þess að tryggja að þessar glufur sem í kerfinu sem að þingmaðurinn lýsti svo vel að þeim sé lokað og þær séu brúaðar. Þess vegna mjög ánægjulegt að núna í dag var fyrsti fundur hjá þverpólitískum hópi þingmanna sem að ég hef falið að endurskoða alla félagslega umgjörð í málefnum barna. Sá fundur fór fram núna í hádeginu og hv. þingmaður á sæti í þeim hóp og ég vænti mikils af þeirri vinnu vegna þess að við þurfum svo sannarlega að gera breytingar á okkar velferðarkerfi þannig að börn séu ekki að falla svona á milli kerfa eins og hefur verið raunin. Þar á sérstaklega að horfa til snemmtækrar íhlutunar í málefnum barna sem að glíma við fötlun, sem að eiga foreldra sem að ekki geta eða þurfa félagslegan stuðning til ýmissa þátta og ég vænti mikils af þessari vinnu. Síðan það svo að ég tek undir með hv. þingmanni að það þarf að koma til aðgerða varðandi börn í tómstundastarf barna sem að glíma við fötlun og ég hef meðal annars verkefni sem við settum á stað með Íþróttasambandi fatlaðra fyrr á þessu ári sem miðaði að því að kortleggja og koma þéttar inn þegar kemur að stuðningi við börn sem að stunda íþróttir. En ég næ ekki að svara varðandi börn fatlaðra foreldra, ég geri það í seinna andsvari. Þá tekur til máls á ný hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin en það þarf meira til. Við þurfum að sjá til þess að börn með fatlaðar raskanir hafa eitthvað sín mál að segja. Við getum ekki alltaf sagt að við ætlum að hafa rétt fyrir okkur og það sem við gerum sé rétt vegna þess að það vantar samræðu við þau börn sem eru og lifa við fötlun. Og ég tala eigin reynslu, ég hef verið með fatlað barn og ég veit hvernig það en það sem slær mig mest það að það skuli verið allt óbreytt enn þann dag í dag og enn þann dag í dag séu fólk og við erum átt okkur á því að börn fæðast fötluð. Síðan geta börn orðið fötluð vegna þess að kerfið brestir og þá erum við að tala um hvað? Jú, öryrkja framtíðarinnar. Og við erum alltaf að tala um það að geðfatlaðir einstaklingar, það sé orðið aðal ástæða fyrir öryrkju, en við verðum að byrja
Við verðum að auka sjálfstæðisþáttinn. Við verðum að byrja strax ef við ætlum að stoppa þetta, ekki gera það eftir á. Þá tekur til máls hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, ég er bara algjörlega sammála hv. þingmanni. Á næsta ári erum við að auka mjög fjármagn til ýmissa þátta sem snýr að börnum, bæði varðandi börn með sérþarfir og eins bara varðandi stuðning við börn almennt. Og það kemur fram í fjárlagafrumvarpi sem nú í vinnslu í þinginu. En síðan bara tek ég undir með hv. þingmanni að við þurfum raunverulegar kerfisbreytingar í þessum málum. Og það það sem maður að verða var við alls staðar í samfélaginu. En vandinn sá að þetta fellur inn í mörg kerfi, þetta fellur inn í nokkur ráðuneyti, nokkrar stofnanir, milli stjórnsýslustiga, sveitarfélaga og ríkis. Og þarna þurfum við algjörlega nýja nálgun og algjörlega nýja hugsun og ég vonast til þess að þessi þingmannanefnd sem tók til starfa í dag, að hún hafi kjark og þor til þess að vera dálítið róttæk í sínum hugmyndum breytingar á þessu kerfi vegna þess að við þurfum að setja börnin í fyrsta sæti og við þurfum að breyta öll okkar velferðarkerfi þannig að það sé gert. Og ég þakka fyrir þessa fyrirspurn, þá skora ég á hv. þingmann að vera nógu róttækur í hugsun í þeirri nefnd sem hann hefur tekið starfa í frá með deginum í dag. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Og beinir fyrirspurn til félags- og jafnréttismálaráðherra. Forseti, mig langar að beina með þessari fyrirspurn til hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra sem snýr að aðgerðum gegn félagslegum undirboðum á vinnumarkaði. Sú umfjöllun sem verið hefur í fjölmiðlum undanfarna daga sýnir þetta grafalvarlega vandamál sem þarna við að etja. Þetta ekki nýtt vandamál, þetta hefur verið þekkt árabil hér á vinnumarkaði og sú brotastarfsemi sem þarna var lýst ekkert annað heldur en skipulögð brotastarfsemi og því miður virðist oft vera sá vandi hér uppi að það alveg sama hvaða lagasetninga gripið til eða sektarheimilda gripið til, að hér einbeittan brotavilja viðkomandi einstaklinga að ræða og þess vegna reiðum við okkur mjög á eftirlit með þessu starfsemi þessara sömu aðila. Ráðherra hefur nú kynnt áform sín stofnun starfshóps til að sporna gegn félagslegum undirboðum á vinnumarkaði. Það reyndar áhugavert að fylgjast með þessari ríkisstjórn því að hún virðist vera sérstakur áhugamaður stofnun starfshópa hin ýmsu málefni, ótrúlega fjöldamálefni raunar og jafnvel starfshópa til þess að endurskoða tillögur fyrir starfshópa. En hér aðgerðaþörf og ég held að við þurfum í sjálfu sér ekki að verja miklum tíma til þess að átta okkur á því að hér brýnna aðgerðaþörf og sér í lagi þá snýr að því að samræma og styrkja eftirlit hins opinbera og það þarf kannski ekki langa skýrslugerð. Ég held að þau álitaefni sem þar hafa verið uppi séu vel þekkt. Það var til dæmis ákveðið í tíð síðustu ríkisstjórnar að auka fjármagn til Vinnueftirlits- og Vinnumálastofnunar til þess að styrkja eftirlitsþátt þeirra sem ánægjulegt að heyra hæstv. ráðherra lýsa að hafi skilað sér einmitt í aukinni tíðni eftirlitsheimsókna sem kjarni máls til þess að koma hér upp þá brotastarfsemi sem að hér lýst. Það líka áhugavert að fylgjast með mununum þegar við sjáum fréttaflutning bara í dag að 9 starfsmenn grunaðir svik með framvísun falsra skilríkja. Þeir handteknir með þetta samme en á sama tíma erum við að líða hér skipulega brotastarfsemi atvinnurekenda á starfsfólki sínu án sýnilegra aðgerða. Þess vegna spyr ég hæstv. ráðherra, hvað hyggst ráðherra gera nú þegar til þess að styrkja það eftirlit sem haft með þessari starfsemi? Þá tekur til máls hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir og segja það eins og þingmaðurinn kom inn á að þá höfum við gripið til ýmissa aðgerða og það ný lög sem voru samþykkt hér á vorþingi til þess að skerpa á öllu því sem snýr að starfsmannaleigum, að keðjuábyrgð og öðru slíku og var samþykkt hérna í júní og þau lög þegar tekin gildi og voru raunar að taka gildi bara núna svona hluta því núna á haustdögum. Þannig að menn að fóta sig inn í þá hugsun. Þar verið að herða mjög sektarákvæði sem að Vinnumálastofnun meðal annars getur lagt á fyrirtæki sem ekki eru samstarfsfús gagnvart stofnuninni í sínum eftirlitsþáttum. Síðan það svo að við höfum verið og erum núna að ræða það. Það
það að kalla alla aðila að borðinu í þessum efnum, sem er tillaga sem samþykkt var í ríkisstjórn fyrir 3 vikum síðan, ekki bara eftirlitsstofnanir sem heyra undir félagsmálaráðuneytið, heldur erum við líka þar með atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytið og fjármálaráðuneytið, við erum með lögregluna og skattinn þar inni, ásamt aðilum vinnumarkaðar, til þess nákvæmlega að forma það með hvaða hætti við ætlum að fara í samhentar aðgerðir í þessu, með hvaða hætti við ætlum í sameiningu að styrkja stoðina á milli þessara stofnana. Þannig að það í gangi, sú aðgerð í gangi og ég á von á því að það var nú bara á föstudaginn sem að síðustu tilnefningar áttu að berast í þennan hóp sem átti að forma þetta. Ég á von að það vantaði að vísu einhverjar tilnefningar og verið að ýta á eftir þeim, að hann geti vonandi fundað sem fyrst, þannig að það sé hægt að í fyrsta lagi hleypa á stað samhentu átaki. Það er númer 1. Og í öðru lagi að undirbúa það og ræða það hvort ekki sé ástæða til þess að setja harðari viðurlög gagnvart þeim sem gerast ítrekað brotlegir alvarlega þætti eins og við sáum í umræddu sjónvarpsþætti. Þannig að ég segi bara svo við höfum gripið til aðgerða, við erum að grípa til aðgerða og ég og hv. þingmaður erum algjörlega sammála um það að það verður að gerast, en lykilatriði í því að aðilar vinni saman, sem að þessu koma, vegna þess að annars slagkrafturinn ekki nógu mikill. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, ég held að það þurfi ekkert að bíða eftir niðurstöðu starfshóps til þess að fela viðkomandi eftirlitsaðilum að fara sameiginlega í eftirlitsferðir. Það það sem hefur verið kallað eftir árum saman, hefur verið tregðað til innan opinbera kerfisins og það held ég að sé þá bara samstarf hæstv. ráðherra við hæstv. fjármálaráðherra sem dæmi og hæstv. atvinnuvegaráðherra sömuleiðis að samræma þetta eftirlit. Og það kannski leiðir hugana síðan annarri spurningu, gert ráð fyrir einhverju fjármagni í fjárlögum næsta árs til að herða eða efla slíkt eftirlit, því að ég finn þess ekki alveg stað. En það líka annað sem ég myndi vilja heyra hæstv. ráðherra fara aðeins út í og það hér lýst þessu mikla valdamisvægi sem milli atvinnurekenda og starfsfólk af erlendum uppruna sem þekkir illa rétt sinn. Og brotafstæði hópurinn þar einmitt fólk sem eru utan EES-svæðisins og reisir í raun og veru atvinnuréttindin sín hér á vinnuveitanda sínum, ekki sjálfstæðum rétti. Og þar sakna ég mjög stefnu þessarar ríkisstjórnar. Fyrri ríkisstjórn lagði til þess mikla áherslu á að einfalda veitingu atvinnuleyfa fyrir fólk utan Evrópska efnahagssvæðisins og líka að viðurkenna réttindi og þekkingu þessa fólks. En ég finn ekki nein merki í stjórnarsáttmála allavega að núverandi ríkisstjórn hafi eitthvað metnað í þessum efnum. Það væri ágætt ef að hæstv. ráðherra gæti aðeins frætt okkur það. Til máls tekur hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, rétt eins og hv. þingmaður sagði að þá hefur verið kallað eftir því árum saman að menn fari í samhættar aðgerðir. Það hefur verið kallað eftir því alveg síðan hv. þingmaður var formaður SA og meðal annars ráðherra þessa málaflokks, framkvæmdastjóri. Þess vegna svo ánægjulegt að við skulum núna vera einmitt að fara í þá vegferð að kalla alla borðinu til þess að undirbúa það, gera það sem hv. þingmaður að kalla eftir. Þannig að ég held að við ættum bara báðir og að geta fagnað því að þetta nákvæmlega það sem að gerast. Þetta nákvæmlega það sem fólst í tillögunni sem lögð var fyrir ríkisstjórn fyrir 3 til 4 vikum síðan og var samþykkt þar samhljóða, þar sem að sitja meðal annars fjármálaráðherra, atvinnuvega- og fulltrúar atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins ráðherrar og félagsmálaráðherra og allir samþykktu þessa tillögu. Hún felur það í sér að fara í samþættar aðgerðir. Ef að það leiðir til þess að það þurfa að setja fjármagn inn í það þegar að menn fara að tala saman, þá að sjálfsögðu á það að geta fyllt vegna þess að þetta gríðarlega mikilvægt. Við eigum að taka þarna á og það alveg sama hvort einstaklingarnir eru innan eða utan EES. Það með sama hætti þarf að bregðast við gagnvart slíku. Loks beinir hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir fyrirspurn til hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra. Virðulegi forseti, við verðum að fara varlega í uppbyggingu á fiskeldis og þeirri atvinnugrein sem rétt á brauðfótum eða barnsfótum núna. Þessi rödd heyrist víða í umræðunni fiskeldi. Enn fremur heyrist raddir að við eigum að vanda okkur, læra af reynslu annarra og fara með gát. Náttúran á að njóta vafans. Allt þetta heilræði sem ég get tekið undir.
Ég þarf ekki að fjölyrða þann darraðadans sem hófst þegar dómur féll frá úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála á dögunum og hvaða áhrif þetta hefur haft á samfélögin fyrir vestan. Þar hafa væntingar staðið fyrir uppreisn samfélaganna og uppbyggingu á atvinnulífi. 200 manns á sunnanverðu Vestfjörðum starfa beint við fiskeldi og líklega 100 við afleidd störf og þá erum við að tala rúmlega 400 manns þegar við teljum hvað þetta snertir, hverja þetta snertir. Ég ætla því að láta svo sem þingmann og þingheim eftir að sjá hvað þetta þýðir fyrir samfélögin. Það er langþráðu væntingar sem dofnað hafa við hvert hyggst í kerfinu undanfarna daga. Það rekur tíðum þótt róið sé öllum árum. Þegar kerfi sem við stjórnmálamenn hafum skapað hættir að virka þarf að bregðast við. Því vil ég beina máli mínu að hæstv. Umhverfis- og auðlindamálaráðherra. Úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála felldi úr gildi starfsleyfi 2 fiskeldisfyrirtækja sem eru með laxeldi í sjókvíaeldi á Vestfjörðum. Nú er það í valdi hæstv. Umhverfisráðherra að gefa út starfsleyfi til bráðabirgða til að tryggja fyrirtækjum starfsemi meðan þessi mál að komast í fastan farveg. Hyggst hæstv. Umhverfismálaráðherra vinna að því að starfsleyfi verði gefin út til bráðabirgða og hvenær má vænta þeirra? Og í annan stað, hver er afstaða hæstv. Umhverfismálaráðherra til uppbyggingu laxeldis hér á landi og hvaða umgjörð sér ráðherrann þessa starfsemi? Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Virðulegur forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir fyrirspurnina. Í umræddum málum sem að þingmaðurinn kom inn á og fallið hafa úrskurðir núna á síðustu vikum er í rauninni að ræða tvenns konar löggjöf og önnur snýr að því ráðuneyti sem ég stýri og hefur með starfsleyfin að gera líkt og fram kom. Hvað varðar þá löggjöf sem að heyrir undir mitt ráðuneyti, hollustuhættir og mengunarvarnir, að þar er kveðið á að hægt sé að sækja undanþágu frá starfsleyfi. Og þetta er í rauninni úrræði sem að meðal annars úrskurðarnefndin benti á í sínum úrskurði, núna síðastliðinn föstudag, sem að gæti mögulega komið til greina fyrir fyrirtækin að sækja í þeirri stöðu sem að upp er komin. Ég vil gjarnan greina frá því að það var fundur í gær hjá stofnunum, sem sagt Umhverfisstofnun, Skipulagsstofnun, Matvælastofnun, með framkvæmdaraðilunum þar sem að farið var yfir stöðu mála og það er í rauninni hlutverk Umhverfisstofnunar að leiðbeina fyrirtækjunum það hver geti verið næstu skref, gefa þeim í rauninni ræða það við hvaða valkostir eru uppi. Ég hef ekki fengið inn á borð til mín, það var allavega ekki komið áðan, umsókn undanþágu, þannig að það er erfitt að svara því til og auðvitað get ég ekki svarað því hvernig slíkt myndi fara, en tíminn sem að svona myndi taka hefur verið bent á að gæti verið kannski 2 til 3 vikur eða eitthvað slíkt og ég held að ég verði að svara afstöðu minni og umgjörðinni í svari mínu og eftir til hv. þingmanns. Þá tekur til máls að nýju hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra svarið og hlakka til að heyra svarið við síðari spurningunni. Það er orðið svolítið þröngt þegar að fyrirtæki eða í atvinnustarfsemi þurfa að hafa kannski lífrænt leyfi í gangi sem hægt er sem vaknar við hvert þegar við stígum niður fæti eða dómstólar. Þetta getur verið mjög erfitt eins og við höfum komið inn á og vil bara hvetja umhverfisráðherra að vinna þessum hröðum höndum. En ég hlakka til að heyra seinna svarið. Takk. Þá tekur til máls hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Virðulegi forseti. Í fyrsta lagi þá vinnur náttúrulega sá ráðherra sem hér stendur eftir stjórnarsáttmálanum, þar sem að kveðið er á að ef ég man þetta nú nokkurn veginn rétt, að það ber að vinna að
uppbyggingu fiskeldis þannig að það samræmist sem mest umhverfis- og náttúruverndarsjónarmiðum. Ég tel að við þurfum að þróa fiskeldið okkar meira í átt að með aðferðum sem að hafa minni áhrif á umhverfið. Og þar hef ég sérstaklega í huga villta laxastofna út allt land og tel að til framtíðar þá þurfum við að stefna því að geta verið með fleiri aðferðir, þróa geldfiskeldi, þróa eldi á landi, þróa eldi sem að mögulega er í lokuðum sjókvíum, en það tekur allt saman tíma og þetta er langtíma þróun sem ég tel að við eigum að horfa meira til þannig að við getum raunverulega sagt með stolti að okkar fiskeldi sé að þróast í átt að því sjálfbærasta sem að hægt er í þessu okkar ágæta landi. Umræðu er lokið. Nú verður gert stutt hlé á þessum fundi eða til klukkan 14:30. Háttvirtur þingmaður Þorsteinn Sæmundsson, 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, hefur óskað eftir að taka til máls fundarstjórn forseta. Hæstv. forseti, já, ég vil vekja athygli á því að þessi ræðustóll hérna, hann er opinn. Þessir mikrofónar hérna eru opnir. Það er ekki til siðs að þagga niður í mönnum hér þegar þó þeir beri tíðindi sem að fara í taugarnar á einhverju myndinni. Og þess vegna þykir mér leitt að hæstv. Samgönguráðherra skyldi grípa til þess þegar hann fær upplýsingar sem eru mikilvægar frá fagmanni sem þekkir til, sem veit, sem kann, að í staðinn fyrir það að grípa til þess ráðs að vera traustvekjandi og segja frá því hvað sé til starfsemi í ráðuneytinu til þess að laga það sem bent er á, að þá kýs ráðherrann hæstv. Að skjóta sendiboðann og segir að hann auki á ótta landsmanna út af flugöryggi á Íslandi. Sko, það er fjarri öllu lagi að ráðherrar séu hér með einhverja þöggunartilburði þegar menn koma hér fram með upplýsingar sem alla varða. Og ég bara skil ekki, hæstv. forseti, að menn skuli leggjast í þann leik. Eins og fyrr greindi þá verður nú gert stutt hlé á þessum fundi eða til klukkan 14:30. Fundinum er frestað.
Fundi er fram haldið á Alþingi. Út af dagskrá fundur er hafinn. Forseti biður þögn í salnum. Út af dagskrá þessa þingfundar eru tekin annað til og með 5. dagskrármálið og liggur þá ekki fleira fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar þegar að loknum þessum fundi er slitið. Fundur er settur á Alþingi. Útbýtt er á fundinum þingskjali 195, aðgengi fatlaðs fólks í farþegaflutningum, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Þingskjali 198, lítil sláturhús, fyrirspurn flutningsmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Þingskjali 199, markmið aðlögun að íslensku samfélagi, fyrirspurn flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Þingskjali 200, lánsfjárþörf Íslandspósts ohf., fyrirspurn flutningsmaður Birgir Þórarinsson. Og þingskjali 2001, afborganir og vaxtagreiðslur ríkissjóðs, fyrirspurn flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármálið kostir og gallar aðildar Íslands að samningum evrópska efnahagssvæðið, beiðni skýrslu, 159. mál á þingskjali 159. Atkvæðagreiðslu afbrigði. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna staðgengill utanríkisráðherra hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég vil fyrir hönd utanríkisráðherra þakka hæstv. Forseta og hv. þingmönnum fyrir auðsýnda skilning varðandi á staðreynd að umfang þeirrar skýrslu sem beðið er hér er öllu meira en almennt tíðkast varðandi skýrslubeiðnir á grundvelli 54. greinar þingskapalaga. Það var ákveðið að ráðast í ítarlegri vinnu heldur en gert var ráð fyrir og rúmast innan reglnanna og því skipaði utanríkisráðherra starfshóp 30. ágúst síðastliðinn til að vinna skýrsluna. Hópurinn hóf þegar störf og í hann skipaði utanríkisráðherra 3 valinkunna einstaklinga sem hafa mikla þekkingu á þessum málum. Það er Björn Bjarnason, fyrrverandi ráðherra. Hann er formaður hópsins og auk hans sitja þær Kristrún Heimisdóttir og Bergþóra Halldórsdóttir í hópnum. Starfshópurinn fær 12 mánuði til skýrslugerðarinnar og hefur þegar farið af stað af miklum krafti. Hann hefur haldið 5 fundi nú á 1 mánuði og hitt 10 sérfræðinga nú þegar. Það er vel við hæfi að gera ítarlega úttekt og vandaða á aðild Íslands að samningnum þegar 25 ár eru liðin frá gildistöku hans. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka ráðherra þær upplýsingar sem hann ber hér fram þetta mál og ég vil nota þetta tækifæri til þess að árétta það að þessi tillaga er endurflutt hér með það að markmiði að halda málinu eins og það heitir í réttum þinglegum farvegi. Málið er algjörlega óbreytt að öðru leyti því að í greinargerð er bætt við örlitlum texta þar sem að þetta atriði er reifað sem ég er að gera grein fyrir núna. Máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra
Herra forseti. Ég vil leyfa mér að lýsa yfir mikilli ánægju með það verklag sem hæstv. Utanríkisráðherra hefur sýnt hvað þetta varðar. Það skiptir máli að það sé vandað til verka og ef það þýðir að við þurfum að taka okkur lengri tíma til þess að fara yfir kosti og galla aðildar að Evrópska efnahagssvæðinu, þá tökum við okkur lengri tíma. Aðalmálið er að verkefnið, skýrslugerðin, rannsóknin er í mjög góðum höndum fólks sem þekkir þessi mál út og inn. Og ég tel mikilvægt að þingið sýni það að við treystum bæði þessu verkferli sem utanríkisráðherra hefur sett af stað og því fólki sem hefur verið kallað til vinnu að það fái svigrúm líka og stuðning af hálfu þingsins til vinnunnar. Ég efast síðan ekki það að við munum fá síðan skýrsluna hingað til ítarlegrar umræðu og ég held að veiti heldur ekki af. En ég vil leið segja það að það furðar mig að vissu leyti að sjá nokkra þingmenn meðal annars Sjálfstæðisflokksins á þessari skýrslubeiðni og ég spyr: treysta ekki þingmenn Sjálfstæðisflokksins þeirri nefnd sem nú er að störfum varðandi EES og úttektina á EES-samstarfinu sem er gríðarlega mikilvæg eins og ég segi? Mér finnst skipta máli að við veitum þeirri nefnd svigrúm, tækifæri og frið til þess að vinna hana. Við munum síðan taka hana hér mjög til efnislegrar og ítarlegrar umræðu þegar þar að kemur. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson og ræðir atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, mál þetta er nú allt með miklum ólíkindum. Skýrslubeiðni sams konar var samþykkt á síðasta þingi. Við umræður þar kom mjög skýrt fram meðal annars af hálfu þess sem hér talar að skýrslubeiðni í því umfangi sem þar var lögð fram, það væri algjörlega óframkvæmanlegt að vinna hana á þeim tíma og var varað mjög eindregið við því að menn legðu á stað í þá bráðræðisför. Utanríkisráðherra hann hins vegar tók málið alvarlega og í sínar hendur og er búinn að koma því í ágætis farveg. Ég skil satt að segja ekki hvað vakir fyrir hv. þingmanni og þingmönnum sem eru á málinu núna, hvað vakir fyrir þeim. Eru þeir að biðja 2 skýrslur núna eða? Ég átta mig ekki á þessu. Þetta er nú ekki til að auka virðingu Alþingis. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég kveð mér nú aðallega hljóðs hér til að átta mig á vinnulagi Alþingis í þessum málum. Þessa skýrslubeiðni sem var samþykkt hér á síðasta þingi, eins og aðra skýrslubeiðni frá hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni, háttar svo til að ráðherrarnir sem ræðir, ég í tilviki hv. þingmanns Björns Levís Gunnarssonar og hæstv. utanríkisráðherra í tilviki hv. þingmanns Ólafs Ísleifssonar, höfum sent Alþingi bréf og upplýst það að við teljum verkið svo viðamikið að við þurfum tiltekinn tíma. Við höfum lýst því hvaða vinna stendur yfir og í hvaða ferli málin eru. Og ég átta mig þá ekki alveg á því að Alþingi sé hér að setja á dagskrá nýjan leik í tilfelli þessara skýrslubeiðni sem er í ferli. Ég skil eiginlega ekki alveg tilganginn með því, hæstv. forseti, ef ég má gerast svo frökk að velta því fyrir mig hvort þetta sé ekki rætt á vettvangi forsætisnefndar og hv. þingflokksformanna, því mér finnst þetta ekki rökrétt, hæstv. forseti. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, mig langar til þess að taka undir það sem hæstv. forsætisráðherra sagði hérna rétt áðan. Ég er einmitt líka með svona skýrslubeiðni sem náði ekki að klárast fyrir lok síðasta þings og mér var tjáð af þeim sem eru í þessum þinglegu ferlum hérna að til þess að í rauninni klára hana á formlegan hátt að þá þyrfti ég að leggja hana fram aftur. Þannig að þetta er einhver svona formsatriði að þurfa að leggja skýrslubeiðnina inn og Alþingi þurfa aftur að kjósa sömu skýrslubeiðni og var þegar búið að samþykkja. Það er mjög undarlegt. Þannig að í þessu tilviki þá virðist það bara vera formsatriði sem við þurfum að svona tékka í boxið, sem er mjög undarlegt, verð ég bara að segja, og það væri kannski ráðgert að breyta þá þingskapalögum á þann hátt að þetta gerist ekki svona aftur. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Birgir Ármannsson. Herra forseti, ég hygg að flutningsmaður þessa máls eða flutningsmenn hafi fengið þau ráð hjá skrifstofu þingsins að það væri af þingtæknilegum ástæðum rétt að gera þetta með þessum hætti og alveg ástæðulaust að vera
hvað ég að segja, búa til einhvern pólitískan ágreining eða veður út af því. Ég spurðist fyrir þetta þegar ég frétti af þessu og fékk þau svör að það þætti tryggara að halda lífi í skýrslubeiðninni með þessum hætti og held að það hafi verið gert bara með þeim hætti sem eðlilegt var við þessar aðstæður. Auðvitað er ég þeirrar skoðunar að þegar fyrir liggur af hálfu viðkomandi ráðherra, hvort sem það er í þessu tilviki hæstv. Utanríkisráðherra eða hæstv. Forsætisráðherra í öðru tilviki, að mál er í fullri vinnslu og góðum farvegi, þá ætti frekari aðkoma þingsins að skýrslubeiðninni að vera óþörf. En ég held hins vegar að ef þingtæknileg atriði eða þingsköp gera þá kröfu að við samþykkjum það með formlegum hætti, þá sé ég ekki að menn þurfa að gera eitthvað pólitískt veður út af því eða eigna mönnum einhverjar pólitískar meiningar eins og mér heyrðist einhverjir hv. þingmenn gera hér áðan. Forseti vonar nú að ekki þurfi mikið meiri umræður þetta og við getum farið að ganga til atkvæða. Málið er tiltölulega einfalt. Það sem kunna að virðast órannsakanlegir vegir þingsins eru það alls ekki. Hér er bara fyrst og fremst sá munur á að hafi beiðni komið fram að gerð sé skýrsla, þá skiptir auðvitað í fyrsta lagi máli að sú skýrsla verði unnin og að hún komi fram. Það sem breytist við það að skýrslubeiðni sé endurflutt og stofnað nýtt þingmál á nýju þingi þýðir að berist skýrslan innan þess þings þá verður hún sjálfkrafa þingskjal. Ella fær skýrslan stöðu munnlegra skýrslu. Þetta er nú allt og sumt. Hefst nú atkvæðagreiðslan og greitur atkvæði afbrigði hvort skýrslubeiðnina skuli leyfa. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu er lokið. Skýrslubeiðnin er samþykkt með 49 atkvæðum, 4 greiða ekki atkvæði. Tekið er fyrir annað dagskrármálið en svo háttar til það að skammt er liðið frá útbýtingu frumvarpsins. Þarf því að leita samþykkis fyrir því að taka málið á dagskrá og fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigði. Atkvæðagreiðsla er hafin. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Afbrigðinu er samþykkt með 52 atkvæðum. Óskað er eftir að endurtaka þessa mikilvægu atkvæðagreiðslu og verður orðið við því og hefst nú atkvæðagreiðslan að nýju. Nú forseti alla þingmenn að greiða samviskusamlega atkvæði. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Afbrigðinu er samþykkt með 53 samhljóða atkvæðum. Og er þá tekið fyrir annað dagskrármálið, fiskeldi stjórnarfrumvarp, 189. mál á þingskjali 194, fyrsta umræða. Til máls tekur hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti. Fyrst af öllu vil ég þakka Alþingi góð viðbrögð við þessari málaleitan að fá að afgreiða afbrigði með þeim hætti sem að raun ber vitni og ég þakka þá samstöðu sem að þá afgreiðslu varð hér áðan. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til breytinga á lögum fiskeldi. Þau eru númer 71 frá árinu 2008. Með frumvarpinu er lagt til að sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra verði heimilað að gefa út rekstrarleyfi til bráðabirgða þegar ríkar ástæður mæla með því. Með því verði lagfærður með almennum hætti annmarki á lögum fiskeldi til lengri tíma. Sá annmarki birtist í því að samkvæmt gildandi lögum er eina úrræði Matvælastofnunar í þeim tilvikum sem rekstrarleyfi fiskeldisstöðvar er fellt úr gildi að stöðva starfseminnar þegar í stað. Þannig hafa stjórnvöld engin úrræði til að koma í veg fyrir mögulega óafturkræfa og óþarfa sóun verðmæta né heldur gæta meðalhófs. Með úrskurðum úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála í málu nr. 3/2018 varðandi Arctic Sea Farm og nr. 5 frá sama ári, Fjarðarlax, sem kveðnir voru upp 27. september 2018, var varpað ljósi á fyrrgreinda annmarka í lögum fiskeldi. Með þessum úrskurðum voru felldar úr gildi þær ákvarðanir Matvælastofnunar að veita Arctic Sea Farm ehf. Og Fjarðarlaxi hf. rekstrarleyfi fyrir 17.500 tonna ársframleiðslu á laxi í sjókvíum í Patreksfirði og Tálknafirði.
Niðurstaða nefndarinnar byggir á því að skýrsla fyrirtækjanna umhverfismat framkvæmdanna og álit Skipulagsstofnunar á skýrslunni geti ekki verið lögmætur grundvöllur fyrir ákvörðun veitingu leyfanna. Nefndin taldi að svo hafi ekki verið þar sem tefla hefði þurft fram fleiri en einum valkosti við mat á umhverfisáhrifum, enda nauðsynlegt að fá fram samanburð umhverfisáhrifa fleiri kosta en lögbundin krafa gerð um. Framangreind fyrirtæki lögðu fram beiðni frestun réttaráhrifa úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála, en nefndin taldi sig ekki hafa heimild til að gera slíkt og var beiðni fyrirtækjanna því hafnað. Réttaráhrif framangreindra úrskurða eru þau að Matvælastofnun ber, samkvæmt ákvæði í 21. grein c liðar í lögum fiskeldi, að stöðva þá starfsemi sem byggist á leyfum sem úrskurðirnir lutu að. Tilgangur þessa ákvæðis fiskeldislaganna virðist, með hliðsjón af orðalagi þess, fyrst og fremst sá að tryggja Matvælastofnun örugg stjórntæki til viðbragða ef fiskeldisstöð yrði sett á fót án þess að leyfa fyrir starfsemi hennar hefði verið aflað. Hin fortakslausa regla í grein 21 c á hins vegar ekki vel við ef rekstrarleyfi fellur úr gildi meðal annars vegna annmarka sem orðið hefur við stjórnsýslu leyfisútgáfunnar. Í slíkum tilvikum standa þvert á móti sterk rök til þess, með hliðsjón af sjónarmiðum meðalhóf og að komist sé hjá óafturkræfri og hugsanlega óþarfri sóun verðmæta, að stjórnvöldum sé með lögum veitt svigrúm til að leggja þá hagsmuni sem ræðir á vogarskálarnar og leggja í því ljósi mat á það hvaða úrræði eru best til þess fallin að ná fram réttri niðurstöðu að lögum. Sú mynd sem upp kemur þegar framangreindir úrskurðir úrskurðarnefndar umhverfismál liggja fyrir skýr það að slíkt svigrúm til mats skortir. Það að lög fiskeldi geri ekki ráð fyrir neinu slíku svigrúmi felur í sér annmarka á núverandi lagaumhverfi og þá ekki síst í ljósi eðlis þess rekstrar sem ræðir. Tilgangur þessa lagafrumvarps að bæta úr þessum ágalla á lögum. Samkvæmt framangreindu nauðsynlegt að bregðast við í frumvarpi þessu með öflun heimildar fyrir ráðherra til útgáfu rekstrarleyfis til bráðabirgða. Með því sett almenn heimild til að bregðast við aðstæðum sem þessum. Lagasetningin lýtur því ekki með beinum hætti að þeim tilvikum sem nú uppi vegna niðurstaðna í úrskurðum úrskurðarnefndar umhverfismál, heldur með henni stefnt að því að lagfæra ágalla á lögum fiskeldi til framtíðar. Tilgangur rekstrarleyfis til bráðabirgða getur að sjálfsögðu verið mismunandi eftir aðstæðum hverju sinni, meðal annars að veita fyrirtæki kost á því að draga úr starfsemi sem þegar fyrir hendi þegar rekstrarleyfi fellur úr gildi og þá með það markmið í huga að rekstrinu verði alveg hætt. Einnig gæti tilgangur slíks leyfis verið að gefa fyrirtæki kost á að bæta úr annmörkum á rekstrarleyfi áður en sótt leyfi að nýju eða láta reyna á niðurfellingu rekstrarleyfis fyrir dómstólum. Hæstv. forseti. Frumvarpið gerir ráð fyrir að ráðherra geti í þeim tilvikum þegar rekstrarleyfi fellt úr gildi og þegar ríkar ástæður mæla með gefið út sérstakt rekstrarleyfi til bráðabirgða til allt að 10 mánaða. Umsókn rekstrarleyfi til bráðabirgða þarf að berast frá handhafa hins niðurfellda leyfis innan 3 vikna frá því að úrskurður féll. Ráðherra skal síðan afgreiða umsókn rekstrarleyfi til bráðabirgða svo eins fljótt og mögulegt og eigi síðar en 4 vikum eftir að umsókn berst. Það skilyrði útgáfu ráðherra á rekstrarleyfi til bráðabirgða að fyrirliggi umsögn Matvælastofnunar. Í slíkri umsögn geta meðal annars komið fram upplýsingar þau gögn sem aflað var við undirbúning þess leyfis sem fellt var úr gildi. Þá getur Matvælastofnun sett fram leiðbeiningar varðandi möguleg viðbótarskilyrði ef þörf talin á slíku. Það jafnframt skilyrði fyrir útgáfu rekstrarleyfis til bráðabirgða að ríkar ástæður mæli með útgáfu slíks leyfis. Við mat ráðherra á þessu skilyrði þarf meðal annars að taka til skoðunar þá hagsmuni sem í húfi eru hverju sinni, bæði fjárhagslega en ekki síður umhverfislega og samfélagslega. Þá geta málefnaleg sjónarmið að koma í veg fyrir óafturkræfa sóun verðmæta einnig haft þýðingu
í þessu samhengi. Enn fremur verður að hafa í huga að hagsmunir aðila máls kunna að vera andstæðir og þá verður að vega og meta með réttum hætti í þessu sambandi. Í frumvarpinu er gert að skilyrði að rekstrarleyfi til bráðabirgða skuli vera efnislega innan gildissviðs þess rekstrarleyfis sem var afturkallað. Með þessu er átt við að umfang leyfisins má ekki verða meira en þess leyfis sem fellt var úr gildi. Ráðherra er heimilt að hafa leyfið efnislega þrengra en fyrra leyfi var og honum verður heimilt að setja nauðsynleg viðbótarskilyrði ef hann telur svo nauðsynlegt. Þannig má ráðherra setja skilyrði sem þörf er á svo tilgangi rekstrarleyfis til bráðabirgða sé náð, svo sem samdrátt þeirrar starfsemi sem þegar er fyrir hendi, tímafresti vegna úrbóta eða meðferð máls fyrir dómstólum. Telja verður mikilvægt að ráðherra hafi heimild sem þessa en það fer eftir atvikum hverju sinni með hvaða hætti henni er beitt hverju sinni. Fyrir kemur í ákvæðinu að ákvörðun rekstrarleyfi til bráðabirgða megi byggja á gögnum sem aflað hefur verið við undirbúning þess leyfis sem fellt var úr gildi. Þannig getur ráðherra við ákvörðun útgáfu rekstrarleyfis til bráðabirgða meðal annars byggt á gögnum sem tiltekin eru í 8. grein laga fiskeldi. Hér má meðal annars nefna upplýsingar að eldisbúnaður umsækjanda standist ströngustu staðla sem gerðir eru fyrir fiskeldismannvirki í sjó og afrit af ákvörðun Skipulagsstofnunar að framkvæmdin sé ekki matsskyld eða álit stofnunarinnar mat á umhverfisáhrifum framkvæmdarinnar samkvæmt lögum mat á umhverfisáhrifum nr. 106 frá 2000. Loks ber að geta þess að ráðherra ber í hverju tilviki að meta þessi gögn í ljósi mögulegra annmarka sem voru á því rekstrarleyfi sem fellt var úr gildi við ákvörðun sína útgáfu rekstrarleyfis til bráðabirgða. Það leyfi er gefið út til allt að 10 mánaða en slík leyfi má gefa út til skemmri tíma. Rétt þykir að marka gildistíma leyfa sem þessara tiltekin hámarkstíma enda undantekninga að ræða frá hefðbundnu leyfisveitingaferli. Telja verður að á 10 mánuðum ætti rekstrarleyfis hafa að vera fært að ná fram tilgangi og markmiðum rekstrarleyfis til bráðabirgða í hverju einu tilviki, hvort sem það að lagfæra annmarka á rekstrarleyfi eða af öðrum ástæðum. Ráðherra er heimilt að endurútgefa slíkt leyfi einu sinni þannig að leyfi getur að hámarki gilt í 20 mánuði. Loks ber að taka fram að útgáfa ráðherra á rekstrarleyfi til bráðabirgða er eðli máls samkvæmt ekki kæranleg til annarra stjórnvalda, hins vegar er hægt að bera að sjálfsögðu slíka ákvörðun undir dómstóla samkvæmt almennum reglum. Hæstv. forseti, ég vil að lokum árétta að frumvarpi þess er ætlað að lagfæra með almennum hætti annmarka á lögum fiskeldi til framtíðar. Sá annmarki birtist sem fyrr segir í því að samkvæmt gildandi lögum er eina úrræði Matvælastofnunar í þeim tilvikum sem rekstrarleyfi fiskeldisstöðvar er fellt úr gildi að stöðva starfsemi hennar. Þannig hafa stjórnvöld engin úrræði til að koma í veg fyrir mögulega óafturkræfa og óþarfa sóun verðmæta né heldur gæta meðalhófs. Ég legg því til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. atvinnuveganefndar og til annarrar umræðu. Nú veitir andsvar við ræðu ráðherrans hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, hæstv. ráðherra talaði að þetta frumvarp ætti að taka af annmarka við lög fiskeldi. Ég held að það muni nú taka býsna mikið lengri tíma og við eigum alveg eftir að ræða fiskeldi í stóra samhenginu. En ég skil hins vegar af hverju málið er komið fram og ég átta mig á því að það þarf með einhverju móti að bregðast við. Mig langar að spyrja hæstv. ráðherra hvort að hefði verið hægt að fresta í rauninni þessum áhrifum úrskurðarnefndarinnar með öðrum hætti. Mér sýnist í lögum úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála þá sé í 5. grein talað að úrskurðarnefndin hafi heimild til þess að fresta áhrifum og það talað það í greinargerð líka og mig langar að heyra aðeins álit ráðherra á því og einnig segir í úrskurðunum sjálfum, síðustu setningu með leyfi forseta, ennfremur að taki Matvælastofnun ákvörðun að stöðva starfsemi rekstraraðila samkvæmt 21. grein C-laga nr. 71
frá 2008 þá er sú stjórnvaldsákvörðun kæranleg til ráðherra samkvæmt 2. málsgrein í frumvarpi 4. grein laganna sem getur eftir atvikum frestað réttaráhrifum þeirrar ákvörðunar. Felst ekki í þessu heimild ráðherra að teknu tillit til þess að svona sé að málum staðið, heimild til þess að gera þetta bara án þess að við séum að samþykkja þetta frumvarp hér? Þá svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Fyrst er til að taka að ég er sammála hv. þingmanni því að það eru fleiri annmarkar á fiskeldislögum heldur en bara þessi eini. Það er alveg augljóst í mínum huga að það þarf að gera verulega réttarbætur þar á og frumvarp það efni kemur fram á þessu þingi frá mínu ráðuneyti. Það er rétt að það kemur fram og hefur komið fram það sjónarmið að nefndin hafi rétt til þess að fresta réttaráhrifum, en það eru skiptar skoðanir og í þessu tilviki kýs nefndin að túlka heimildir sína með þeim hætti að hún hafi ekki heimild. Við getum verið sammála eða ósammála því, en það er bara niðurstaða nefndarinnar og hann er bara endanlegur. Þetta er bara hennar ákvörðun og hennar niðurstaða. Það eru vissulega aðrar leiðir og í aðdraganda þessa frumvarps var ráðgast með fjölda lögfræðinga hvað væri til ráða. Þetta var niðurstaðan. Vissulega bendir úrskurðarnefndin á það að það sé hægt að gera þetta með þeim hætti að Matvælastofnun tilkynni stöðvun og það sé kæranlegt til ráðherra, en þá koma upp efasemdir og við fórum yfir það með lögfróðum aðilum og það er svona þríþætt. Það er álitamál hvort að stjórnvaldsákvörðun sem þessi sé kæranleg til ráðherra. Það eru skiptar skoðanir með lögfræðingum það og sömuleiðis vil ég nefna hér atriði sem að það er tiltekið. Það er óljóst á hvaða grunni ráðherra ætti að fresta réttaráhrifum þegar það er skýrt í lögum að Matvælastofnun hefur ekkert annan kost. Það er bara skýrt í lögum að við afnám rekstrarleyfis þá ber bara að loka starfseminni. Þetta var nú niðurstaðan af þessu spjalli okkar í ráðuneytinu við lögfróðan aðila. Og veitir andsvar öðru sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir svarið. En mér sýnist samt á svarinu að það hafi verið færar aðrar leiðir og mér finnst óþægilegt að það sé verið að setja okkur í þá stöðu að grípa inn í með þessum hætti ef að úrræðin eru til staðar. Hæstv. Ráðherra segir að úrskurðarnefndin hafi einhvern veginn verið þá bara látin meta það sjálf hvort hún hafi í rauninni þennan lagalega rétt eða ekki. Mér finnst það nú sérkennilegt ef að aðilar, hvort sem að það eru stofnanir eða stjórnvöld, geta bara einhvern veginn tekið sér það ákvörðun og segja nei, ég held að ég megi ekki gera þetta ef það liggja fyrir bara klár lögfræði álit. Þannig að ég held að við ættum að vinna aðeins meira með þetta. Ég er viss um það að hér eru flestir inni sem eru sammála því að það þarf með einhverjum hætti að bregðast við og gera ekki afturkræft tjón. En ég held að við ættum aðeins að hugsa okkar gang miðað við þessi svör ráðherra. Svo langar mig að spyrja þá fyrst ég nú komin hérna upp. Ef að dómur fellur eftir 9 mánuði og fellir og staðfestir úrskurð nefndarinnar, hver er þá staðan? Þá svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson öðru sinni. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni enn og aftur hans nálgun á málið. Úrskurðarnefndin er algjörlega sjálfstæð stjórnsýslunefnd. Hennar úrskurðir standa og þeim verður ekkert áfrýjað. Það er rakið einfaldlega bara fyrir, ef menn eru í ágreiningi túlkun og niðurstöðu nefndarinnar, þá er það bara einfaldlega rakið og mál rekin fyrir dómstól. Og ráðuneytið hefur hvorki vilja né heimildir til þess að grípa inn í það.
hún hefur bara sinn sjálfstæða rétt og leggur þetta niður með þessum hætti. Ég kann ekki skil á því hver staðan verður ef niðurstaðan verður sú að úrskurðurinn fyrir dómstólum verður látin standa, þá erum við bara í þeirri stöðu að ef ekki búið að bæta úr þeim ágöllum sem á stjórnsýslulega þætti leyfisumsóknanna, þá vænti ég það að dómstóll muni komast að svipaðri niðurstöðu. Þetta vekur hins vegar líka upp spurninguna sem er líka nauðsynlegt að spyrja: hvað gerðist ef að dómstóll kæmist að annarri niðurstöðu? Það er að segja að það er ekki sammála úrskurðarnefndinni. Í hvaða stöðu eru menn þá búin að loka sjoppunni eins og sagt er, og þá situr ríkið bara uppi með skaðabótaábyrgðina af því. Í ljós kom að það voru 3 hv. þingmenn en ekki 2 sem óskuðu eftir að veita andsvar og verður því ræðutími styttur í 1 mínútu í seinni umferð, en forseti hyggst færa til skuldar þessa umframmínútu hjá hæstv. ráðherra og hv. þingmanni Loga Einarssyni. Máls tekur og veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Forseti, mér að meinuleysi þá má alveg lengja svartíma hjá hæstv. ráðherra svo lengi sem við fáum svör, en það verður að segjast eins og er að það er ekki komið á hreint eftir bæði svör ráðherra og líka eftir fund okkar í atvinnuveganefnd í morgun að það sé beinlega nauðsynlegt að fara þessa leið. Og ég óttast það að við séum ekki með nægilega skýrar valdheimildir til þess að fara í það sem meðal annars, ég held að flestir séu sammála um það, að reyna að gæta meðalhófs, reyna að eyða réttaróvissu, hvort sem það er hjá fyrirtækjunum, samfélagi fyrir vestan eða þeirra sem hafa verið kærendur í þessu máli. Þannig að ég vil spyrja hæstv. ráðherra, af því að það hefur verið þrýstingur á það að við klárum þetta í dag, að mér skilst, hvort að hann sé sammála því að það eigi að keyra þetta mál hér í dag í gegnum þingið. Og ég er mjög hugsi, sérstaklega eftir svör hæstv. umhverfisráðherra hér áðan, því það kom alveg skýrt fram í svari hans til hv. þingmanns í stjórnarmeirihlutanum, Höllu Signýjar að vestan, sem er hv. þingmaður, 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, að þar kom alveg skýrt fram í svari umhverfisráðherra að hann ætlaði sér að taka allt að 3 vikur í umhugsunarfrest ef að kæra kemur. Þannig erum við að leysa þetta vandamál? Er verið að leysa það viðfangsefni sem þetta mál raunverulega fjallar um? Þetta þarf að fá alveg skýrt af hálfu hæstv. sjávarútvegsráðherra, því umhverfisráðherra gaf það til kynna hann ætlaði að taka sér 3 vikur. Hvaða misvísandi skilaboð eru þetta af hálfu ríkisstjórnar? Er nú ekki alveg komið nóg um það að senda frá sér misvísandi skilaboð? Þess vegna eru þessi fyrirspurnatímar eða þessi andsvör mjög mikilvæg. Þannig að ég vil í fyrsta lagi spyrja þessu leið og ég undirstrika það að það er ábyrgðarhluti að láta þingið koma inn í, því að grípa til skyndilausna, það er ekki hjálplegt fyrir neinar atvinnugreinar, hvort sem það er fiskeldi, sjávarútvegur eða eitthvað, til þess að byggja upp ábyrga ímynd til lengri tíma. Þess vegna verðum við að vanda okkur. Og við hér í þinginu, við verðum að læra af reynslunni. Við verðum að taka okkur þá tíma til þess að gera hlutina rétt. Við getum líka haskað okkur, ekki máli. Við verðum að vanda okkur í þessu máli. Þetta er risastórt mál. Við viljum byggja upp fiskeldi á ábyrgan hátt til framtíðar. Þess vegna viljum við setja kröfur, hæstv. forseti. Og svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Þetta var fróðleg ræða. Það er engin misvísandi skilaboð frá ríkisstjórninni í þessu máli. Langur vegur frá. Ég nefndi það hér í minni framsögu að samkvæmt 21. grein C-liðar í fiskeldislögum ber Matvælastofnun að stöðva starfsemina. Hvað er að bíða lengi eftir því að stofnunin gangi til verka að þeim lögum sem að þingið hefur sett? Er hv. þingmaður með einhverjar hugmyndir um það? Þá er gefinn langan tíma. Og munurinn á annars vegar starfsleyfum sem að umhverfisráð þegar hann hefur heimild til að fella úr gildi, það er innbyggt í lögin. Virðulegi þingmaður, hv. þingmaður, við þið að taka eftir þessu. Það er innbyggt í lögin starfsleyfin að umhverfisráðherra hefur þá heimild sem að hér er verið að óska eftir.
getur þar af leiðandi þegar í dag, ef hann ekki þegar byrjaður á því, að undirbúa það með einhverjum hætti, skilmerkilega, með hvaða hætti hann ætlar að takast á við það verkefni sem að honum snýr í ljósi þess að starfsleyfin hafi verið felld úr gildi. Sjávarútvegsráðherra hefur engar slíkar heimildir. Það er ekki fyrir hendi í lögum. Þá veitir andsvara öðru sinni, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég skil vera að hæstv. Ráðherra sé argur út í þau svör sem hæstv. Umhverfisráðherra veitti hér áðan. Því það er alveg ljóst að það er ekki, af því að hæstv. Sjávarútvegsráðherra er að reyna að vanda sig í málinu. Ég ætlast nú til þess, hann sé að reyna að gera það, þó að það sé engan veginn verið að eyða einni eða neinni réttaróvissu. Það eru vond skilaboð út í samfélagið. En mér finnst hins vegar umhugsunarefni að umhverfisráðherra, hann hefur heimildina, vissulega, hann getur frestað, en hann er ekki búinn að segja þingheimi hreint og klárt, ætlar hann að beita heimildinni eða ekki. Og þess vegna skiptir það máli fyrir okkur hvort að við eigum að taka bara þennan dag í það og keyra málið í gegn eða fá aðeins meiri tíma til þess að vanda til verka hér innan þingsins. Er til of mikils mælst? Er það? Ég vil fá það á hreint hvað umhverfisráðherra ætlar að gera sér. Ef hann ætlar að taka sér 3 vikur, þá ætlast ég til þess að þingið megi taka sér smá umþóttunartíma til þess að við getum vandað til verka og komið hér með ábyrga löggjöf út af við sem að horfa til lengri tíma og byggir undir atvinnugreinar, hvar sem þær eru. Þá svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson öðru sinni. Virðulegi forseti. Hér erum við með stöðu uppi þar sem að allra mati sem hafa farið inn í málið krefst einhverja viðbragða af hálfu stjórnvalda. Þau liggja fyrir hér í formi frumvarps. Vissulega afmarkað en almenna heimild fyrir ráðherra viðkomandi málaflokks til að bregðast í stöðu sem þessari. Skil ég hv. þingmann þannig að við eigum að bíða með að taka á þeirri stöðu þar til umhverfisráðherra gefur eitthvað út hvernig hann ætlar að taka á málunum sín megin. Ég er sem ráðherra og ábyrgðarmaður þessa málaflokks að fara fram á það við þingið að ráðherra málaflokksins verði gefin heimild til þess að byrja að takast á við það verkefni sem að bíður þingsins hvort eð er. Ég svar ekki fyrir umhverfisráðherra hv. þingmaður. Þessum andsvara orðaskiptum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir og veitir andsvar við ræðu ráðherra. Forseti biður um þögn, sérstaklega af hálfu þeirra sem búnir eru að fá orðið. Herra forseti, ég er eiginlega jafn ringluð og aðrir hér í þingsal yfir þessu máli öllu þó að mér sé fullkunnugt hversu mikilvægt það er. En það vekur óneitanlega athygli mína að hvergi í máli sínu hafi hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra rætt umhverfisþáttinn í þessu máli öllu. Hann talar vissulega að það þurfi að flýta allri meðferð. Þetta eru miklir hagsmunir. Það þarf að horfa til þess að það verði ekki mikið tjón og þess vegna verði að bregðast við. En það hefur ekkert verið rætt umhverfisvernd, umhverfisþáttinn sem er auðvitað risastór þáttur í þessu máli öllu. Og það er kannski einmitt þess vegna sem að maður er pínulítið hugsandi núna hvers vegna þurfi að keyra í gegn þingið á leyftur hraða að langt í frá vandlega yfirveguðu máli, langt í frá, af því að ég veit ekki til þess að atvinnuveganefnd hæstvirt hafi til dæmis fengið umhverfisfræðinga inn á sinn fund. Af hverju þarf að keyra þetta mál helst bara á einum sólarhring? Það er skemmst að minnast þess að eftirlitsaðilar sem áttu að hafa eftirlit með fiskeldi á þessu svæði, það tók þá 2 vikur að koma sér á staðinn þegar slys urðu. Ráðherra hæstvirtur talaði heldur ekkert eftirlitsaðila eða hvort það eigi einhvern veginn að fara í þann þátt.
Þannig að mig langar svona aðeins að velta fyrir mér og biðja hæstv. Ráðherra að velta fyrir sér þessum þætti og kannski svara þingheimi hvort hann hafi ekkert hugleitt það að það kunni að vera einhver álitaefni er varðar umhverfisvernd þegar kemur að fiskeldi. Þá svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson, andsvari. Virðulegi forseti, jú, vissulega, þakka hv. þingmanni andsvarið. Vissulega hef ég velt því verulega fyrir mér og inn í ráðuneytinu erum við að vinna með verkefni sem snúa að því að treysta undirstöður eftirlits Matvælastofnunar með fiskeldinu. Það er ekki vanþörf á, það er ekki nægilega gott og það skal bara játa alveg hreint út. En það er annað verkefni. Þetta snýr og er mjög takmarkað frumvarp sem að hér liggur fyrir og ef við horfum aðeins inn í umhverfisþáttinn þá hef ég hingað til lagt mjög mikið upp úr því áliti og þeirri vinnu sem að Umhverfisstofnun innir að hendi. Hún hefur birt álit sitt á úrskurðinum sem að nefndin fellir og hún er í grundvallaratriðum þeirra skoðunar. Hún tekur ekki undir röksemdir úrskurðarnefndarinnar að álit Skipulagsstofnunar mat á umhverfisáhrifum hafi ekki verið lögmætur grundvöllur fyrir ákvörðun veitingu leyfa til framkvæmda. Sömuleiðis kemur fram í áliti Umhverfisstofnunar þar sem hún áréttar sérstaklega, telur mjög mikilvægt að komi fram, að málin snúast ekki mengunarvarnir sem slíkar. Málið snýst ekki burðarþol Hafrannsóknastofnunar. Málið snýst ekki áhættu vegna erfðablöndunar. Þetta er allt í þokkalegu og fínu standi. Hvað snýst málið? Það snýst að mati úrskurðarnefndar á formlegum valkostum í umhverfismatsferli. Úr þessum stjórnsýslugalla lítur frumvarpið mitt að reyna að bæta. Og það er gjörsamlega óásættanlegt að stjórnvöld hafi ekki lögmætar leiðir í þessari stöðu til þess að mæta og gæta meðalhófs í afgreiðslu mála sem að þannig eru vaxin. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil þakka ráðherra kærlega fyrir þetta svar. Það er nú svo að stjórnsýslulaga hjarta mínu blæðir mjög í þessu máli og tek ég þar undir með hæstv. ráðherra að þetta er mikið vandræðamál og til dæmis varðar frestun réttaráhrifa sem er mikið áhugamál mitt vegna þess að það er ekki rétt sem kom fram hjá hæstv. ráðherra að því hafi verið hafnað, heldur vísaði úrskurðarnefndin þeirri beiðni einfaldlega frá og sagði ráðherra verður að taka á því. Með þeim orðum að ef að Matvælastofnun myndi fara og stöðva starfsemina að þá væri hægt að kæra þá aðgerð og að ráðherra ætti þá að fresta réttaráhrifum þeirrar aðgerðar. Og þess vegna hlýt ég að spyrja núna þegar á að fara í svona almenna aðgerð eins og lagasetning sem er svona víðtæk sem á að keyra í gegnum þingið án yfirvegunar, án þess að þingmenn fái að rannsaka málið almennilega, án þess að við fáum að kynna okkur það eða kalla til sérfræðinga að málinu, hvers vegna er þá ekki bara farið í þetta? Ráðherra sagði það áðan að Matvælastofnun væri að fara að stöðva starfsemina. Hvers vegna er þá ekki farið í það hreinlega að fresta réttaráhrifum þessarar aðgerðar til þess að við þurfum ekki að fara í svona almenna lagasetningu sem er, óafturkræf? Þá svarar hæstv. ráðherra Kristján Þór Júlíusson öðru sinni. Virðulegi forseti, lagasetningin sem þessi er ekkert óafturkræf en það þarf bara að breyta henni þá með lögum ef að reynslan af henni verður ekki nægilega góð. En varðandi þá tillögu eða hugmynd sem að úrskurðarnefndin kemur fram með að ráðherrann fresti réttaráhrifunum, þá nefndi ég hérna í andsvari við hv. þingmann Loga Má Einarsson áðan að það eru allnokkrir meinbugir á því máli að mati þeirra lögfræðinga sem við vorum að ráðgast við. Í fyrsta lagi hafa þeir ekki verið sammála það hvort að
stjórnvaldsákvörðun væri að ræða sem væri kæranleg til ráðherra, það er að segja niðurstaða úrskurðarnefndarinnar. Í öðru lagi þá er ljóst að þessi leið myndi ekki leysa úr þeim atvikum sem hafa komið upp og munu koma upp og áfram er það eini möguleiki Matvælastofnunar að stöðva starfsemi. Og í þriðja lagi þá telja þeir mjög óljóst á hvaða grunni ráðherrann ætti að fresta réttaráhrifum þessara ákvörðunar í óbreyttu lagaumhverfi, enda skýrt samkvæmt núgildandi lögum að stöðva ber starfsemi. Þetta eru röksemdirnar sem að lögfræðingar og lögspekingar mínir hafa fært fram og ég tek bara heils hugar undir. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður fulltrúi forseta. Hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir óskar eftir að ræða fundarstjórn forseta, 7. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég óska eftir því að hæstv. Umhverfisráðherra verði viðstaddur þessa umræðu og komi hér og svari þingmönnum ef að spurningar varða umhverfisþáttinn, því að það er greinilegt, þetta heyrir undir 2 ráðuneyti málið sem við erum að fjalla um og ég fer fram á það að hæstv. Umhverfisráðherra verði viðstaddur þessa umræðu. Eins og við heyrðum hér áðan í andsvörum þá eru hér álitamál uppi og við þurfum að fá hæstv. Umhverfisráðherra með í þessa umræðu. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir og ræðir fundarstjórn forseta. Hæstv. forseti, ég vil eindregið taka undir þessa ábendingu og ósk hv. þingmanns Oddnýjar Harðardóttur varðandi það að hafa hæstv. Umhverfisráðherra hér í salnum. Ef við ætlum að leysa málið þannig að það komi skýr skilaboð út í samfélagið, þá verðum við að fá svör og það skýr svör frá umhverfisráðherra. Það er rétt að geta þess að ef atvinnuveganefndin fundar hér síðar í dag, þá hef ég líka óskað eftir því að umhverfisráðherra mæti á fund nefndarinnar en endurskoða það að sjálfsögðu ef hann verður búinn að svara skýrt hér í salnum á undan. Það þarf líka að fá svör um það frá hæstv. Sjávarútvegsráðherra og í rauninni forseta þingsins í þá veru hvort að það eigi að keyra þetta mál núna í gegn í dag. Ef að svo er, þá er alveg ljóst að það þarf að endurskoða dagskrá þingsins, því það er engan veginn ásættanlegt að við sem erum í atvinnuveganefnd og erum búin að undirbúa meðal annars ræður varðandi samgönguáætlun, það er risastóra hagsmunamál að samgönguáætlun verði rædd með að við erum að vinna að fiskeldismálinu í nefndinni. Það er náttúrulega algjörlega útilokað. Stendur ekkert slíkt til. Þeim orðum skilaboðum verður komin til hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra að nærveru hans sé óskað við umræðuna. Vonast forseti þar með eftir því að hún geti haldið áfram og til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, mér þykir nú afskaplega leitt að vera að ræða þetta gríðarstóra mál án þess að hæstv. Umhverfisráðherra sé í salnum. Þó að þetta einstaka inngrip hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra fjalli að hans mati ekkert umhverfismál, þá er í því máli eins og svo mörgum öðrum sem að varða þetta stóra mál ekki allir sammála. Þetta er nefnilega risastórt umhverfismál. Þetta er risastórt byggðamál og atvinnumál. Þetta er heilbrigðismál, þannig að kannski ætti ríkisstjórnin öll að sitja hér og fjalla þetta. Það er vissulega fjallað fiskeldi í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar. En þar segir, með leyfi forseta, fiskeldi er vaxandi atvinnugrein sem felur í sér tækifæri til atvinnuuppbyggingar en þarf að byggja upp með ýtrustu varúð í samræmi við ráðgjöf vísindamanna þannig að líffræðilegri fjölbreytni verði ekki ógnað. Samhliða vexti greinarinnar þarf að tryggja nauðsynlegar rannsóknir og eðlilega vöktun áhrifa á lífríkið. Eftir því sem fiskeldinu vex fiskur hrygg þarf að ræða framtíðarfyrirkomulag gjaldtöku vegna leyfisveitinga. Tilvitnun lýkur. Já, herra forseti, þetta mál er ekki einfalt, hreint ekki, og það opinberaðist okkur kannski fyrst og fremst í
ræðu hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra og ekki síður í andsvörum hans. Af því að þetta er allt svo ruglingslegt, það eru svo mörg ef í þessu máli og í þessu frumvarpi að sú sem hér stendur áttar sig eiginlega alls ekki á því hvernig við eigum að geta afgreitt þetta svo vel fari. Hvernig ætlum við að réttlæta það í framtíðinni að hafa klárað þetta flókna mál með þessum hætti? Hvaða fordæmi erum við að setja inn í framtíðina, herra forseti? Jú, í þessu einstaka máli er vissulega ekkert fjallað efnislið málsins í úrskurði úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála. Ekki neitt. Það er ekkert vikið að efnisþætti málsins. Þetta eru allt saman lagatæknileg atriði. En höfum við einhverja vissu að svo verði alltaf? Höfum við eitthvað öryggi fyrir því, eða einhverja tryggingu fyrir því að við stöndum ekki frammi fyrir einhverju stórtjóni þar sem að hringt verður í farsíma ráðherra og hann beðinn að græja bráðabirgðaleyfi á meðan að við strákarnir reddum málunum einhvern tímann seinna í einhverju næsta máli þar sem að verður eitthvað annað sem gerist. Hvernig getum við verið tryggð fyrir því? Í þessu máli er ekki stórtjón að ræða eða neinar slíkar ávirðingar eins og áður sagði. En sú lagasetning sem hér er verið að biðja okkur að keyra í gegnum þingið á þessum hraða einu sinni sem oftar, herra forseti, í þessu máli er ekki slíkt að ræða, en þetta eru lög sem eiga að taka með almennum hætti á þessu, ekki sértækum, almennum. Þetta á bara að gilda það sem eftir er. Ég hef mjög miklar áhyggjur af því að það sé ekki farið í sértækari aðgerðir núna í þessu tiltekna máli, eins og kom svo sem fram í mínu andsvari hér áðan, vegna þess að frestun réttaráhrifa er einstök aðgerð sem beinist að einstöku ákveðnu máli. Og við getum í rauninni sagt okkur það að í þessu máli er ekki að ræða brýna náttúruvá að því við best vitum. Auðvitað vitum við það ekkert fullkomlega, en minnsta kosti miðað við úrskurði sem við höfum í höndunum, þá eru þeir ekki byggðir á því að sé að ræða eitthvað stórkostlegt tjón sem orðið hefur eða neitt slíkt. Að sé að ræða vanrækslu eða eitthvað slíkt. Það er ekki það sem er að valda því að það er verið að fella rekstrar- og starfsleyfi úr gildi. Þetta eru lagatæknileg atriði af því að rekstraraðilar þóttu ekki hafa uppfyllt einhver skilyrði að svara ákveðnum spurningum þegar þeir sóttu leyfið. Og þá komum við kannski aftur að stjórnsýslunni, herra forseti. Stjórnsýslan hefur auðvitað ríkar leiðbeiningarskyldur, hún hefur ríkar rannsóknarskyldur og það virðist sem við afgreiðslu á þessum leyfum að það hafi eitthvað aðeins misfarist þetta varðandi leiðbeiningarskylduna. Af því að minnsta kosti eftir því sem maður lesi í gegnum alla þessa úrskurði, að þá er ekki talað það og beinlínis á það minnst að umræddir rekstraraðilar hafi ekkert verið inntir eftir þessum upplýsingum. Þeir áttu að vita þetta sjálfir eða finna þetta á sér að þetta væri skilyrði leyfanna. Það er auðvitað mjög óheppilegt að stjórnsýslan og stjórnvöld skuli vera að hvetja fólk áfram með þessum hætti, ef rétt er, að hefja starfsemi, að skila inn ákveðnum upplýsingum, segja að slíkar upplýsingar séu fullnægjandi,
hvetja fólk áfram til dáða en kippa svo undan þeim fótunum þegar mánuðir líða. Það er auðvitað algjörlega ótækt, en það breytir ekki því að þetta er staðan í þessu einstaka máli. Að hér er ekki verið að setja út á, svo ég endurtaki mig í sífellu hérna, hér er ekki verið að setja út á starfshætti umræddra rekstraraðila, heldur eitthvað lagatæknilegt. Mér þykir heldur óvarlega farið að fara að leggja hér almenn lög til framtíðar þar sem að við erum í rauninni svona illa varin fyrir hvers kyns undanþágum. Mér þykja það ekki góð skilaboð til rekstraraðila í þessum geira eða öðrum geirum að rekstraraðilar geti í rauninni treyst því að þeir fái undanþágu, ekki bara í 10 mánuði heldur 20 mánuði til þess að bæta úr einhverju sem þeir hefðu mögulega átt að gera áður. Ég þykja þetta ekki vænleg skilaboð til framtíðar. Ég held að þó að þetta mál eigi að ganga til atvinnuveganefndar þá sé nauðsynlegt að atvinnuveganefnd, hvers formaður gekk hér fyrir framan púltið rétt í þessu, óski umsagnar umhverfis- og samgöngunefndar vegna þessa máls. Þannig að umhverfis- og samgöngunefnd geti þá kallað til sín fyrir sína nefnd ýmsa þá aðila sem eru sérfræðingar í þessum málum, sérfræðingar í fiskeldi og sérfræðingar í umhverfisþættinum. Og óska ég eftir að formaður umhverfis- og atvinnuveganefndar, hæstv. Þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir, sem stendur hér í hliðarsal, taki þetta til greina. Fleira var það ekki að sinni. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Já, virðulegi forseti. Ég ætla aðeins að komast hér inn á með andsvar við ræðu hv. þingmanns Helgu Völu Helgadóttur. Hún talar að hér sé ekki að við séum ekki að fjalla náttúruvá, heldur lagatæknilegt atriði sem við þurfum að kippa í lag. Hún sagði það sjálf, hv. þingmaður sagði það sjálf, að það sé ekkert út á starfsemi fyrirtækjanna að setja. Þess vegna segi ég það, af hverju þurfum við að velta þessu svo lengi fyrir okkur ef við þurfum aðeins að laga það að starfsemin geti haldið áfram, og það er í raun Matvælastofnun sem ætti að fara bara strax, hefði átt að fara í dag og stoppa þessa framleiðslu. Hér er að ræða byggðarvá sem við verðum að bregðast við. Og ef við getum gert það með þessu einfalda hætti og til þess að koma að virkja það meðalhóf sem er í stjórnsýslunni, sem er nú svona kannski nokkuð vel sé nokkuð virt á öllu leyti, en að hvað þetta varðar þá hefur það bara alveg gleymst. Ef við getum virkjað þetta, að við getum leyft fyrirtækjunum að koma að halda áfram starfsemi. Í dag eru þau með ólöglega starfsemi. Og þarna eru við með starfsemi sem eru komin fiskur út í kvíar. Hvað eigum við að gera annað en þetta? Ég held að þetta sé bara að ræða tilraun til þess að laga fyrri mistök löggjafans. Takk. Og svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Já, þetta er lagatæknilegt atriði. Það er allur þessi úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála er lagatæknilegur. Hann fjallar ekkert efnisatriði málsins. Sú sem hér stendur sagði ekkert það að það væri engin umhverfisvá af fiskeldi, eða að ég gerði engar athugasemdir við það að fiskeldi væri hér
starfrækt. Ég sagði hins vegar að úrskurðarnefndin hefði í úrskurði sínum ekki verið að fella rekstrar- og starfsleyfi úr gildi á þeim grundvelli. Það er ekki það sama og að sú sem hér standi telji að þetta sé allt í fullkomnu lagi. Það sem ég hef verið að leggja til er hins vegar að það sé farið í frestun réttaráhrifa sem líka er lagatæknileg. Að það sé farið í frestun réttaráhrifa til þess að starfsemin geti haldið áfram í staðinn fyrir að fara í svona almenna lagasetningu. Og ég held að eins vænt og hv. þingmanni Höllu Signýju Kristjánsdóttur þykir byggðir landsins, þá þykir henni líka það vænt náttúru landsins að henni er ekki alveg sama það hvernig hana er gengið. Og þess vegna skiptir máli að við búum þannig málin með lögum að það sé ekki verið beinlínis að gefa afslátt á reglum, að það sé ekki beinlínis verið að gefa uppskrift af því hvernig eigi að redda málunum þegar í óefni er farið. Eins og mér finnst pínlítið vera með þetta frumvarp sem núna er. Ég hef áhyggjur af því, eins og ég sagði frá hérna áðan, að þetta væri að gefa mjög röng skilaboð til framtíðar. Það er að segja, í staðinn fyrir að fara í frestun réttaráhrifa í einstaka málum þar sem að það er óhætt, að þá er verið að rauninni að gefa afslátt á að þú uppfyllir ákveðin skilyrði þegar þú fáir leyfi. Nú veitir andsvar öðru sinni, hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Já, virðulegi forseti. Ég held við séum bara að tala nákvæmlega sama hlutin. Vegna þess að hér er ekki að tala, ekki að ræða það að við séum að veita einhvern afslátt á einhverjum reglum eða umhverfisáhrifum, alls ekki. Heldur að gefa þann tíma sem að þarf til þess að bæta úr þessu sem að þeir hnutu úrskurðarnefndin, og það var að þeir greindu ekki frá öðrum valkostum. Þeir eru tilbúnir til þess að gera það og það er eina sem þarf. Við getum svo sem bara, þegar við erum að tala umhverfismál og mér er ekki sama náttúruna, það er ekki rétt. En það sagði hv. þingmaður, hélt ég að þingmaður ekki því fram. En ég held að við séum samhliða þessu og við erum að fá inn fiskeldisfrumvarp núna í nóvember. Og þá held ég að það sé önnur umræðu og við þurfum að taka virkilega stíga fast í jarða því við þurfum að veita þessari atvinnugrein skýrt umhverfi til þess að vinna eftir sem allir geta sætt sig við í þessum efnum. En mér finnst það alveg allavega hafa ef það væri kannski hægt að gera þetta með einhverjum mildari hætti, en mér skilst ekki, það hefur verið unnið að því í ráðuneytunum að reyna að vinna út úr þessari flækju. Það sé að hæstv. Sjávarútvegsráðherra, það sé þessi leið sem hægt er að fara í þeim efnum og ég veit ekki á hverju að það ætti að vera að breyta því eitthvað ef að þetta virkar. Já, svarar andsvar öðru sinni, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir seinni spurningu eða yfirlýsingu að það sé óþarfi að breyta einhverju ef þetta virkar. Ég er hjartanlega ósammála hv. þingmanni og þarna kannski þvælist stjórnsýsluhjarta mitt fyrir mér af því að ég tel að í þessu einstaka tilviki eigi frestun réttaráhrifa miklu betur við þar sem það er einstök aðgerð sem að beinist gegn þeim rekstraraðilum og gegn því verkefni sem við stöndum frammi fyrir núna. Lagasetning er almennari. Lagasetning, eins og ég er búin að segja nokkrum sinnum hér í dag, er til frambúðar, varðar alla og gefur að mínu mati ekki góð skilaboð til þeirra sem að hefja rekstur, sem að þurfa að gangast undir þau ákvæði laganna sem varðar umhverfisvernd, skipulags og þess háttar, sem að þurfa að fara í gegnum alla þessa þætti. Það er það sem ég hef áhyggjur af varðandi lagasetningu á þessum tímapunkti og hef ég rætt við of marga lögfræðinga á síðasta sólarhring sem að auðvitað segja ýmislegt en eru þó sammála að fyrst að svo er komið að úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála hafi einhvern veginn
tekið þann pól í hæðina að neita að afgreiða beiðni frestun réttaráhrifa sem að ég tel að hafi ekki verið rétt. Ég held að það sé bara rangt lagalega að nefndin hafi bara vísað þeirri beiðni frá. Ef ég les lögin, ég er búin að lúslesa lögin og lögskýringargögn með lögunum, þá er það mitt mat að úrskurðarnefndin átti að fjalla það og fresta réttaráhrifum þessarar ákvörðunar sinnar. Mér finnst það bara hafið yfir allan vafa. En það er svona, þetta er gert, borðað það sem borðað er. Það verður að hafa það. En ég er á því að svona almenn lagasetning í þessu sértakadæmi geti verið okkur skaðleg. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur fyrir þessa ræðu sem að ég svona á köflum áttaði mig ekki alveg á hvert hún væri að fara en ég þó samt þá ályktun að hún hefði áhyggjur af því að þetta væri fordæmisgefandi. Ég er nú ekki lögfræðingur þannig að ég get ekki tjáð mig beint það en málið er grafalvarlegt og það er búið að sem sagt, eins og kom fram hérna í andsvaraðan þetta er búið að afturkalla leyfin í laxeldinu. Við vorum með fund í atvinnuveganefnd í morgun og þar komu gestir á fundinn frá Matvælastofnun, Skipulagsstofnun og Umhverfisstofnun og það kom alveg skýrt fram að Skipulagsstofnun hefur meðal annars með það að gera að koma þeim upplýsingum til leyfishafa hvernig þeir eiga að ganga frá þessum málum þannig að það sé rétt í alla staði. Og þegar talað er í þessu með laxeldið að það séu sem sagt kostir lokaðar kvíar, geldlax eða landeldi, að þá náttúrulega gefur það auga leið að fyrir vestan á Vestfjörðum er ekkert slíkt í boði. Það er ekkert undirlendi. Lokaðar kvíar þola ekki nema 1,5 metra í ölduhæð og geldlax er ekkert kominn á það stig að það sé hægt að nota hann til áframeldis. Og eins og ég skil þetta frumvarp þá er eingöngu verið að bregðast við því að koma böndum á það að það sé hægt að halda áfram starfsemi tímabundið þangað til að annað kemur í ljós og þar liggja undir 200 til 300 störf og gríðarleg verðmæti. Þannig ég átta mig ekki alveg á þessari nálgun þingmannsins en kem kannski betur á því í seinna skiptið. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans orð. Þetta er auðvitað kannski ekki fordæmisgefandi eins og þingmaðurinn talaði af því að þetta er beinlínis réttarheimild sem að verið er að óska eftir að sett verði hér, það er að segja lagaákvæði og með vísan í slíkt lagaákvæði þá auðvitað er hægt að byggja kröfur að ráðherra, þar mögulega kemur fordæmið inn, að ráðherra veiti þá þessi bráðabirgðaleyfi. Þar sem að ég er hjartanlega sammála hv. þingmanni með alvarleika málsins. Ég er hjartanlega sammála því að það eigi ekki á þessum tímapunkti að ganga fram og stöðva þann rekstur sem núna er þarna. Af því að við stöndum frammi fyrir því að ef að þessi rekstur er stöðvaður í dag og niðurstaða dómstóls verður önnur, þá er íslenska ríkið skaðabótaskylt fyrir tugi milljarða króna, fyrir utan allt það samfélagslega tjón og það tjón á öllu þessu fólki, þessum einstaklingum, þessum fjölskyldum sem að þangað hafa flutt. Þannig að fyrir mér er hafið yfir allan vafa að við verðum að fá niðurstöðu í þetta mál og það verður ekki gert nema að þá leyfa starfsemina þangað til niðurstaðan er fengin. Þar er ég algjörlega sammála. Það sem er að þessu máli er þetta stjórnsýslulega. Það að það sé ekki farið í frestun réttaráhrifa sem er
stjórnvaldsákvörðun heldur farið í lagasetningu sem er almenn ákvörðun, sem er ekki bráðabirgðaákvæði. Og þá kannski má velta fyrir sér, af hverju er ekki farið í bráðabirgðaákvæði frekar en lagafrumvarp? Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni þetta andsvar. Við erum þá sammála alvarleika málsins og að þetta megi ekki stöðvast í þeirri stöðu þar sem þetta er núna. Ég treysti mér ekki til að fara út í lagatæknileg atriði í þessu máli. Ég treysti öðrum betur til þess. En reglugerð máli kom ekki til greina því að hún gat ekki verið afturvirk. Það fékk ég að heyra. Og þannig að ég bara trúi því og treysti að þetta sé það sem þarf að gera til að leysa þennan hnút sem þetta mál er í dag. Og þegar að úrskurðarnefnd umhverfismála tekur þessa, leyfi mér að segja, afar sérkennilegu ákvörðun að vera ósammála Skipulagsstofnun, Matvælastofnun og Umhverfisstofnun þessi mál með hugsanlegt landeldi og lokaðar kvíar og geldlags, að þá átta ég mig ekki alveg á hver tilgangurinn er á þeim bæ. Ég vil nú bara segja það eins og er. Og það ergir mig að þetta skuli þurfa að koma svona upp og segir kannski meira til allt það sem er í kringum svona starfsemi, hvað getur orðið komið í bakið á okkur sem setjum lögin. Þannig að það finnst mér grafalvarlegt mál. Ég hef í raun og veru einhver aðra spurningu til þingmannsins. Ég bara þakka fyrir og er gott að heyra að við erum sammála alvarleika málsins. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, við fjöllum hérna frumvarp til laga að veita hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra heimild til að geta gefið út rekstrarleyfi til bráðabirgða, og þetta mál er þess eðlis að það er mjög brýnt að það fái fljóta og góða afgreiðslu hér á þingi. Það liggur mikið undir að hægt sé að mæta þá þeirri niðurstöðu úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála að starfsleyfið, rekstrarleyfið hafi verið fellt úr gildi og starfsleyfið líka. En það sem gerir þar greinarmun á að það sé hægt að bregðast við þessari niðurstöðu og úrskurði að þeir ráðherrar sem fara með þessa málaflokka hafa ekki sömu heimildir, og umhverfisráðherra hefur heimild til að fresta réttaráhrifum ef hann fær rökstudda umsókn það frá þeim aðilum sem hafa haft þessi leyfi. En ráðherra sjávarútvegs- og landbúnaðar hefur það ekki, og ég tel að auðvitað hefði átt að vera búið að sjá það í einhverjum ferli að það vantaði upp á að sá ráðherra hefði þessa heimild. Það hefði þetta verið ósköp gott ef einhver stjórnspekingar hefðu getað bent á það og séð það fyrr, heldur en að þegar til þess kemur að þetta er komið svona í öngstræti. Það var þetta mjög gott. Við höfum fjölda lögspekinga innan ráðuneyta og í stjórnsýslunni, en því miður hefur þetta ekki uppgötvast fyrr, og að menn þurfa oft að læra á hlutunum þegar þeir reka sig á það, og það erum við að gera núna. En málið er bara þannig vaxið að það er ekki hægt að
gera annað en að ganga hratt og örugglega í það og auðvitað með þeim tækjum og tólum sem við höfum hér Alþingi og að við verjum það auðvitað algjörlega að það haldi samkvæmt öllum stjórnsýslulögum og lögfræðingar hafa skoðað í bak og fyrir hvað er best að gera í stöðunni. Því ég held að þingheimur sé allur sammála því að menn vilja ekki horfa upp á að það sem er undir hjá þessum fyrirtækjum, bæði gagnvart því verðmæti sem liggur í sjókvíaeldinu og því hráefni sem þar er undir, eða gagnvart atvinnu eða byggðinni, að þetta fari allt á hliðina því að sú hætta er fyrir hendi og eins og hefur komið fram hér í umræðunni þá er Matvælastofnun að henni er gert að fylgja eftir þegar þessi úrskurður fellur á þann veg hjá úrskurðarnefndinni að stoppa reksturinn og það er þetta ótækt að yfirmaður þessa málaflokks, það er hæstv. Ráðherra, hafi ekki nein verkfæri í sínu vopnabúri til þess að geta gætt meðalhófs í þessu efni, því það er engum til gagns eða til góða að þarna fari mikil verðmæti forgörðum og óafturkræfur skraði sem þarna yrði. Og það hefur verið nefnt hér og maður hefur bara vissulega áhyggjur af því að ríkið sé þarna skaðabótaskylt ef ekkert að gert og þá skiptir líka miklu máli að það sé gengið hratt og öruggt í hlutina og gripið til þeirra aðgerða sem ríkisvaldið getur gert til að þá takmarka og skaðaminnka það sem getur blasað við varðandi skaðabótakröfur þessara fyrirtækja á ríkið, að þeir hafi ekki fengið rétta málsmeðferð og þegar þessar stofnanir eins og Matvælastofnun, Skipulagsstofnun og Umhverfisstofnun eru allar sammála það að þær hafi unnið eftir því regluverki sem er lögum samkvæmt í gildi og eru ósammála niðurstöðu úrskurðarnefndar og þetta sé fyrst og fremst og eingöngu bent á sem formgalla, umdeildan vissulega formgalla, því að það hefur komið fram í áliti þessara aðila Skipulagsstofnunar að það eigi ekki að þurfa að benda á einhverja óraunhæfa valkosti og að þessi fyrirtæki hafi í sínu frummati matsskýrslu rökstutt hvers vegna þau hafi ekki bent á aðra valkosti heldur en það sem þau sóttu sjókvíaeldi. En það hefur ekki verið gert neitt með það og úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála leitaði ekki til í sinni vinnu til Skipulagsstofnunar sem hefur með mat á umhverfisáhrifum að gera gagnvart ósk fyrirtækja rekstrarleyfi. Svo að ég tel bara mjög mikilvægt að Alþingi og þetta mál fer núna inn í atvinnuveganefnd þar sem ég er í formennsku, vinni hratt og örugglega að þessu máli til þess að það strandi þá ekki á því að ráðherra hafi þessa heimild sem hann þarf að hafa vegna þess að hann er æðsti maður þessa málaflokks. Ráðherra er lýðræðislega kosinn og ber stjórnskipulega ábyrgð á þessum málaflokki. Úrskurðarnefndin starfar auðvitað eftir lögum til þess bærum en hún er ekki kosin lýðræðislega af almenningi og ber þess vegna ekki ábyrgð sem slík á hvaða afleiðingar þessi úrskurður getur haft gagnvart fólki og fyrirtækjum og byggðinni. Þess vegna verður auðvitað yfirmaður þessa málaflokks, hæstv. Ráðherra, að afla sér heimildar sem hann er að gera með því að leggja fram þetta frumvarp til þess að bregðast við þessari vá sem ég tel að þarna sé á ferðinni. Það var minnst á það hér áðan að það væri slæmt að þetta væri almenn löggjöf.
Ég held þvert á móti að það sé gott að þetta sé almenn löggjöf vegna þess að það væri að ég tel frekar óeðlilegt ef við værum að setja löggjöf sem miðast bara ákveðið við einstakt fyrirtæki. Löggjafinn á auðvitað að byggja á almennri löggjöf sem næri yfir alla og er auðvitað eitthvað sem þá verður byggt á til lengri tíma almennt en ekki bara að stökkva til og breyta lögum fyrir einhver ákveðið fyrirtæki. Ég held að það sé ekki til fyrirmyndar. En við munum fá stjórnsýslufræðinga og lögfræðinga fyrir nefndina til þess að fara yfir þetta mál, en ég tel að málið þoli enga bið og við þurfum að afgreiða það hratt og vel og ég treysti því að þingheimur hafi skilning á því að þarna á ferðinni fyrst og fremst heimild til ráðherra til að fresta réttaráhrifum sem hefði átt að vera komið í raun og veru inn í okkar löggjöf fyrir löngu síðan en þarf að gera til þess að hægt sé að grípa hratt inn í þennan feril sem getur valdið ekki bara byggðinni þarna og fyrirtækinu skaða, heldur getur valdið ríkinu miklum skaða ef að það verður farið fram á skaðabætur í þessu máli af hálfu þeirra aðila sem þarna eiga í hlut. Og miðað við þær upplýsingar og umræður sem fóru fram í atvinnuveganefnd í morgun þegar við vorum að leita upplýsinga hjá Matvælastofnun, Skipulagsstofnun, Umhverfisstofnun, þá virðist vera að þetta sé þá annmarki og galli í sjálfu stjórnsýslukerfinu sem þarf að bæta úr, en skaðinn er skeður og þess vegna tel ég að þessi heimild sé mikilvæg fyrir ráðherra til þess að geta beitt við þessar aðstæður. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og með nokkrar spurningar. Ég hjó eftir því að hv. þingmaður talaði að ráðherra væri lýðræðislega kjörinn en úrskurðarnefndin væri ekki lýðræðislega kjörinn. Má með þessum orðum skilja að hv. þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir efist umboð nefndarinnar, úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamál til athafna? Er eitthvað verið að efast umboð nefndarinnar og hvað henni tilheyrir? Þá vil ég líka spyrja hv. þingmann sem jafnframt formaður atvinnuveganefndar hvort að hún ætli að verða við beiðni að kalla eftir umsögn umhverfis- og samgöngunefndar vegna þessa máls, enda að ræða stórt og mikilvægt umhverfismál að auki. Það er alveg rétt að löggjöf á að vera almenn, eins og hv. þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir sagði, og þess vegna á einmitt ekki að bregðast við með löggjöf þegar á reynir hjá einstaka aðilum eða fyrirtækjum. Það er einmitt það sem ég er að tala um hér og hef verið að tala um hér í allan dag. Löggjöf á að vera almenn, en hvaða skilyrði ætlar ráðherrann að setja til dæmis? Það er talað ákveðin skilyrði í 1. grein frumvarpsins og við skulum ekki gleyma því að umrætt ákvæði varðar það þegar að eftirlitsaðilar, þegar úrskurðarnefndir, þegar þar til bær stjórnvöld fella úr gildi leyfi, fella úr gildi vegna þess að það hefur eitthvað komið upp á. Það hefur verið eitthvað í ólagi og það er þar sem maður veltir fyrir sér hvort að það sé bara allt í lagi að það sé alltaf þessi heimild til staðar til þess að horfa fram hjá því að það hafi þurft að fella starfs- og rekstrarleyfi úr gildi. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, fyrst varðandi það hvort að ég telji að úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála hafi ekki umboð. Það er engin efi í mínum huga að hún hefur umboð til þess að fjalla og úrskurða í þeim málum sem tilheyra hennar
fara. En það sem ég var að undirstrika var að eftir niðurstöðu nefndarinnar þá bæri nefndin sem slík enga ábyrgð á því hvað gæti gerst í kjölfarið, eins og við erum að horfa fram á hér í dag, að fyrirtækin geti staðið frammi fyrir óafturkræfum skaða, byggðin og fólkið. Þá kemur til lýðræðislegs kjörins ráðherra, þingmanns, til þess að mæta því. Og í dag hefur hann engin verkfæri til þess að mæta því, að fresta réttaráhrifum svo hægt sé að reyna að lagfæra þarna regluverkið hjá stjórnsýslunni. Varðandi beiðni að fá umhverfis- og samgöngunefnd til að fjalla þetta mál, þá myndi ég bara meta það og ég muni óska eftir þá skýrum rökstuðningi fyrir því út af hverju sú nefnd ætti að fjalla þetta mál sem heyrir ekki undir hana, því að þetta mál snýr ekki að umhverfismálum. Þetta formgalla í ferlinu. Og stjórnvöld, þau bera ábyrgð á þessum óskýrleika í leyfisferlinu sem úrskurðarnefnd er byggð á. Og þess vegna er það á ábyrgð stjórnvalda að mæta þessum annmörkum sem verið er að gera með því að heimila ráðherra að hafa leyfi til þess og heimild til þess að fresta réttaráhrifum tímabundið meðan fyrirtækjum er gefinn kostur á að bæta úr því sem talið er að þurfa að gera. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Hver ber ábyrgðina ef náttúran verður fyrir óafturkræfanlegum spjöllum? Hér hefur mikið, bæði hv. þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir, þingmaður Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs og formaður atvinnuveganefndar Alþingis, talað hið fjárhagslega tjón. Hæstv. ráðherra gerði það líka, en hvorugt þeirra minnist einu orði á náttúruna. Hver ber ábyrgðina ef að náttúran verður fyrir óafturkræfanlegu tjóni? Óskað var eftir rökstuðningi fyrir því af hverju ætti að leita umsagnar umhverfis- og samgöngunefndar, af því að þetta mál væri umhverfis- og samgöngunefnd óviðkomandi. Ég kalla hér eftir afstöðu annarra þingmanna Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs í þessu máli sem eru algjörlega fjarverandi í þessari umræðu, þó tvær sitji hér í hliðarsal, og það virðist vera sem að þeim standi hjartanlega sama þetta mikilvæga mál. Og það vekur undrun þeirra sem hér stendur að þingmenn Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs sem til þessa dags hafa viljað telja sig vera fremsta allra í umhverfismálum skuli ekki vera að fjalla neitt þetta. Það kemur mér mjög á óvart og vil ég spyrja þá þingmenn sem eru í húsi sem mögulega hlusta á þessa umræðu, eru þeir sammála því að þetta mál varðar fiskeldi sé umhverfis- og samgöngunefnd algerlega óviðkomandi? Að lokum, fyrst að hæstv. umhverfisráðherra mættur í hús, það var kallað eftir honum áðan, þá vil ég líka fá að heyra afstöðu hans til þessa máls, fá að heyra afstöðu hans til þess að þetta sé umhverfis- og samgöngunefnd óviðkomandi og fá að heyra afstöðu hans til þess hvort að þetta mál allt saman sé brot mögulega á alþjóðasamningum sem að Ísland skuldbundið, eins og til dæmis Árósasamningi. Þá svarar andsvari í öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, það er spurning hvort að það þurfi ekki að kynna þetta mál kannski bara enn betur fyrir þingmönnum ef að þingmenn eru þar staddir að telja að þetta mál snúist umhverfismál. Þetta mál snýst ekki umhverfismál. Það er mjög einfalt þetta mál. Þetta snýst að það formgallar voru í skýrleika í umsóknar- og leyfisferlinum, að það var ekki bent á aðra valkosti
við sjókvíaeldi. Það hefur komið fram að þegar að viðkomandi fyrirtæki fóru í gegnum mat á frummatsferlinum sem þau þurftu að skila fyrir Skipulagsstofnun, þá var greint frá því að þeir hefðu rökstutt það hvers vegna þeir bentu ekki á aðra valkosti vegna þess að þeir væru óraunhæfir og ekki framkvæmanlegir við þessar aðstæður í dag, kannski eitthvað inn í náinni framtíð. Og þegar þessar stofnanir sem við höfum fengið eins og Skipulagsstofnun til þess að halda utan framkvæmd á mati á umhverfisáhrifum, treystum við ekki þessu stofnunum. Ég treysti Skipulagsstofnun til þess að gera það. Og hún fór í gegnum allan þennan feril með viðkomandi fyrirtækjum og fór yfir þeirra umhverfismat og gaf rekstrarleyfi. Ég treysti Skipulagsstofnun, ég treysti Umhverfisstofnun, ég treysti Matvælastofnun, öllum þessum stofnunum til þess að hafa gætt þess að það hafi ekki verið að gefa neinn afslátt á umhverfisþætti þessa sjókvíaeldis sem þessi starfsleyfi voru byggð á og voru felld vegna formgalla hafi ekki að mati úrskurðarnefndar bent á fleiri valmöguleika sem í raun eru óraunhæfir. Og við eigum að gæta meðalhófs og líka í málflutningi í þessu máli. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég hjó einmitt eftir því sem að hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir hafði minnst á að hv. þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir minntist á að úrskurðarnefndir væru ekki lýðræðislega kjörnar og það fær mig til þess að velta því fyrir mér hvar ákveðnar línur eru dregnar. Það er nefnilega vill þannig til að dómstólar eru heldur ekki lýðræðislega kjörnir og mér finnst þetta tiltekna orðalag hv. þingmanns verða til þess gert að grafa undan réttmæti slíkra lýðræðisstofnana sem eru ekki lýðræðislega kjörnar en þó eru mikilvægur partur af lýðræðissamfélagi. Og ef að grafið er undan réttmæti slíkra stofnana, hvort sem við erum að tala um úrskurðarnefndir eða dómstóla eða hvað það nú er, þá getur það verið notað til þess að réttlæta hvaða inngrip sem er í hvaða mál sem er. Og mig langar til þess að spyrja hv. þingmann, er það réttur skilningur hjá mér að lýðræðislega kjörnir einstaklingar muni alltaf í öllum tilfellum hafa rétt á því að grípa fram fyrir hendunar á þeim sem eru ekki lýðræðislega kjörnir og ef svo er, til hvers eru þá úrskurðarnefndir? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, við öll hér í þessum þingsal erum samþykk því að nauðsynlegt sé að hafa úrskurðarnefndir til þess að hægt sé að fara með mál til og láta vega og meta. Það sem ég var að benda á hér áðan var að úrskurðarnefndirnar sem slíkar að þær þurfa ekkert að fylgja eftir eða bera ábyrgð á þeirri niðurstöðu sem kemur hjá þeim. Þar verða lýðræðislegir fulltrúar að bera ábyrgð á ef að menn telja mál þess efnis að það gæti orðið mikill skaði bæði fyrir ríkið sjálft, fyrir samfélögin, fyrirtækið og fólkið. Og í þessu tilfelli er hæstv. Ráðherra ekki með möguleika á að mæta niðurstöðu úrskurðarnefndar með meðalhófi og gefa viðkomandi fyrirtækjum tækifæri á að leggja inn nýja umsókn þar sem er bætt inn í það sem á vantar. Það hlýtur að vera tilgangur stjórnsýslunnar að láta fyrirtækin fá möguleika á því að gera sínar umsóknir sem bestar, en þá þarf skýrleikinn líka að vera sem bestur þegar er verið að vinna svo viðamikið mat eins og mat á umhverfisáhrifum í frummatsskýrslu. Og það virðist ekki hafa verið nægur skýrleiki og þess vegna hlýtur að vera sameiginlegt bara verkefni okkar að kalla það fram að það sé vel staðið að þessum málum
fyrirtækjunum gefist kostur á að gera þetta með þeim hætti að ásættanlegt sé þá miðað við þá kröfur og niðurstöðu úrskurðarnefndar. Og það hefur engin möguleika á að gera þetta af því Matvælastofnun verður bara að loka nema ráðherra, en hann hefur ekki til þess heimild. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, hv. þingmaður svaraði ekki spurningu minni, heldur svaraði nákvæmlega á sama hátt og hún svaraði hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur rétt áðan, sem var allt önnur spurning. Það sem ég spurði var, er það tilfellið að lýðræðislega kjörnir einstaklingar hafi alltaf umboð til þess að grípa fram fyrir hendunar á þeim sem eru skipaðir? Og ég spyr af ýmsum góðum ástæðum, en ein þeirra er hreinlega sú að hæstv. Umhverfisráðherra er ekki lýðræðislega kjörinn, heldur er hann skipaður. Og nú, með leyfi forseta, svo ég vitni í hæstv. Ráðherra, þá er ríkisstjórninni óheimilt að hafa áhrif á ákvarðanir úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála. Slíkt er brot á alþjóðasamningum. Þetta sagði hæstv. Umhverfisráðherra að vísu þegar hann var í öðru hlutverki árið 2016, en engu að síður þá er þetta mikilvægur punktur frá mikilvægum ráðherra í þessari ríkisstjórn sem að verður að hafa í huga við þessa málsmeðferð. En ef að það sem hv. þingmaður er að segja, að þeir sem eru ekki lýðræðislega kjörnir séu bara þar með talið ekki, eða þar af leiðandi ekki með umboð fram yfir þá sem eru lýðræðislega kjörnir, þá er kannski spurning til hvort að vald hæstv. Umhverfisráðherra skipti einhverju máli í þessu samhengi. Mér finnst við verða að fá mjög skýr svör við þessari spurningu vegna þess að þetta er lykilatriði. Það er rétt að úrskurðarnefndir skipta gríðarlega miklu máli fyrir það hvernig málum er háttað í þessu samfélagi, og það er ekki ásættanlegt að það sé verið að grafa undan starfsemi þeirra eða dómstóla eða ráðherra sem eru skipaðir frekar heldur en ekki af þingi, vegna þess að umboð þeirra sé ekki eitthvað sem er efast um. Á svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, við fáum auðvitað á fund okkar í nefndina eftir stjórnsýslufræðinga til að fjalla ýmis álitaefni eins og hv. þingmaður kemur inn á. En ég get vísað til þess að umboðsmaður Alþingis hefur bent á þetta varðandi úrskurðarnefndirnar, og þetta hefur verið fjallað í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd, og þar hefur nefndin tekið undir með umboðsmanni Alþingis að ekki sé til stjórnsýsla án ábyrgðar og varhugavert sé að starfsemi slíkrar úrskurðarnefndar sé án eftirlits. Nefndin telur því ríka þörf á að fram fari heildstæð úttekt á því hjá stjórnvöldum á hvaða sviðum sé eðlilegt að hafa sjálfstæðar úrskurðarnefndir, bæði út frá þjónustu við borgara, hagkvæmni og skilvirkni, en einnig út frá ábyrgð og eftirliti. Og það sem ég er að vísa til, að á endanum er ábyrgðin hjá stjórnvöldum hverju sinni. Og það er það sem við erum að tala um núna, að við teljum að það sé mjög málefnalegt og við gætum meðalhófs að ráðherra fái þessa almennu heimild til þess að fresta réttaráhrifum þegar mál eru þess eðlis, eins og ég tel þetta mál vera, að þetta eru fyrst og fremst formgallar sem þarna fella niður starfsleyfin og rekstrarleyfið, að þá geti ráðherra veitt svigrúm, veitt fyrirtækjunum skjól, því það er allra hagur að þau verðmæti sem eru þar undir fari ekki forgörðum, og líka það að ríkið geti orðið skaðabótaskylt svo háum fjárhæðum nemur ef að við grípum ekki þarna inni. Og við fáum bara á nefnd okkar stjórnsýslufræðinga til að vega og meta þetta frumvarp sem hér liggur fyrir, hvort að það sé ekki verið að tala um almenna löggjöf sem nái þá til allra en sé ekki verið að sérsníða þetta eftir einhver einstöku fyrirtæki. Andsvörum er lokið.
Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti. Við ræðum hér frumvarp til laga um breytingu á lögum um fiskeldi, rekstrarleyfi til bráðabirgða sem að hæstv. Landbúnaðar- og sjávarútvegsráðherra flutti hérna áðan. Hann gerði vel grein fyrir því hvað þetta mál snýst. Það hefur komið mjög skýrt fram í hans máli. Það er til að hann hafi heimild til að fresta réttaráhrifum úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála. Og ég ætla að halda mig þá bara við að ræða það og þetta samfélag fyrir vestan. Mér finnst að meðan við erum að takast á hér formið að þá brenna heimilin á Vesturlandi. Atvinnulífið brennur. Bankarnir eru að loka á atvinnulífið. Samfélagið lokar. Og á meðan að það bíða allir eftir því að við klárum þetta mál, þá stöndum við í vegi fyrir því að slökkviliðið komst á staðinn. Við erum að tefja það að það sé hægt að koma í veg fyrir þá vá sem að hvílir yfir og brennur á Vestfirðingum. Atvinnuveganefnd fór þangað daginn í heimsókn. Það var ótrúlega gagnleg heimsókn fyrir okkur öll. Það var ótrúlega gagnlegt, ekki aðeins að sjá fiskeldið og það sem þeir var að gera, heldur að hitta fólkið út í bæ og ekki síst bæjarstjórnina í Vesturbyggð sem við sátum með í góða stund og ræddum málin. Og þar kom fram að unga fólkið að flytja aftur heim út af þeirri miklu von sem það bindur við nýtt atvinnulíf á Vestfjörðum. Unga fólkið, það sér vonina fyrir vestan. Þau eru komin heim. En það er einhvern veginn þannig að það er svona SS-sveit, sérfræðingar sunnan, sem er alltaf að koma í veg fyrir það að það gerist eitthvað á Vestfjörðum. Sérfræðingarnir sunnan, þeir eru alltaf að koma í veg fyrir að atvinnulífið, samgöngurnar og virkjanir rís á Vestfjörðum. Ég held að við þurfum að taka Vestfirðinga og Vestfirði í faðminn og hjálpa þeim í gegnum þennan ólgusjó sem þeir eru í núna. Það er okkar hlutverk. Ræðum það sem við þurfum að gera til þess að hjálpa þeim til. Veitum ráðherranum þessa heimild að fresta sér réttaráhrifum, gerum það sem fyrst, stöndum vel að því og síðan munum við örugglega hafa tækifæri til að ræða almennt um fiskeldi. Af því hér er ekki verið að gera neinar athugasemdir við aðbúnað eða umhverfi fiskeldisins í þessu máli. Umhverfisstofnun eða úrskurðarstofnun auðlinda hefur ekki gert nein athugasemdir við umhverfið. Öðru nær. Heldur var gert athugasemdir við valkostagreiningu vegna umhverfismatsins. Ég vona það að við getum verið sammála um það að í því máli á engan afslátt að gefa, en í þessu máli þurfum við að hraða okkur svo við getum slökkt á elda sem loga á Vestfjörðum. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar og það er hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég kem nú aðallega til þess að gera athugasemd við það að hv. þingmaður skuli hér líkja stofnunum sem eru mikilvægar samfélaginu og eru vissulega sumar með höfuðstöðvar hér í Reykjavík við stórusveitir nasista sem að hreinlega stóðu að miklum morðum og ódæðum í seinni heimsstyrjöld. Mér finnst þetta ósmekklegt þar sem að annað er lagaleg skrýt sem að drap fólk og hitt eru stofnanir sem eru mikilvægar samfélaginu og voru settar á til þess að framfylgja lögum sem voru settar hér í þessum sal. Og mér þykir bara full ástæða til þess að biðja hv. þingmann um að draga þessi tilteknu orð til baka, bara til þess að við séum að ræða þetta á einhverjum svona eðlilegum grundvelli.
Það mikilvægt að við sýnum þessum stofnunum ákveðna virðingu, jafnvel ef við erum ósátt við niðurstöðuna sem að þær gefa frá sér. Það auðvitað þannig að það vissulega verið að skapa Vestfjörðum og sunnanverðum Vestfjörðum sem við heimsóttum nú saman hér með atvinnuveganefnd fyrir stuttu ákveðna virðingu. Það verið að skapa ákveðið vandamál á sunnanverðum Vestfjörðum og það auðvitað mikilvægt að við lögum þau vandamál. En það ekki ásættanlegt að gera það með þessum upphrópunum og nafnaköllum. Hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson, svarar nú andsvari. Virðulegi forseti, það hárrétt hjá hæstv. Þingmanni að það var algjörlega ósæmilegt að minnast á þennan hátt. Það var heldur ekki meint þannig. Það var auðvitað, ég var að tala um sérfræðingar að sunnan og skammstafa það þannig. Þannig að ég vil nú alveg taka það skýrt fram að ég hef alls ekki farið í þessi knérun og áttu bara alls ekki von á því að þessi mynd yrði dregin upp að umræðu minni og ég ætla ekki einu sinni að nefna það nafn sko, því að það bara ekki minn háttur og ég held að jafnvel þó að mér væri í huga eitthvað gáttlæti núna að þá mér það ekki hv. þingmaður og ég held að við öll séum bara sammála um að það sem er mikilvægt að við tölum um þau vandamál sem þarna eru og þau vandamál sem við ætlum að leysa hér í dag og við þurfum að flýta okkur við það. Það ekki hægt að stoppa slökkvibílinn þegar eldarnir loga. Hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, það nú ágætt að verið var að vísa eingöngu í sérfræðinga sunnan þó svo að hugtakið SS-sveitir sé yfirleitt notað í öðrum skilningi og eiginlega bara hið besta mál að ekki sé þær sveitir að ræða og kannski ekki heldur sveitir Sláturfélags Suðurlands en ég held að það sé kannski mikilvægt sérstaklega þegar að svona skammstafanir eru notaðar, sérstaklega hátt sem myndar mjög skýr hugrenningartengsl að við förum vandlega með þau og séum ekki að skapa hugrenningartengsl að óþörfu vegna þess að það bara hreinlega óþarfi. Hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis óskar eftir því að veita svara andsvari eða hvað? Hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson, svarar andsvari, síðara sinni. Ég sé nú kannski ekki neina sérstaka ástæðu til að fara meira úr því. Ég sagði bara allt það sem ég þurfti að segja áðan. Og ég bara hvet okkur hér í þessum sal til þess að halda okkur bara við það málefni, að klára þetta mál sem fyrst og standa með Vestfirðingum í því að leysa þessi brýnu mál sem þarna eru og síðan getum við rætt umhverfi laxeldis hvenær sem á mörgum fundum, á löngum fundum. Það eru skiptar skoðanir það, en við erum að leggja það upp að þarna sé farið varlega í öllum málum snúa þessari atvinnugrein. Það bara mjög mikilvægt. Stöndum með þessu fólki. Gerum það. Andsvörum lokið. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, óskar eftir því að fá að taka til máls fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, mig langaði nú reyndar að fara í andsvar við hv. þingmann en ég var inn á skrifstofum minni og hlusta á ræðurnar og náði þess að ekki taka tíð en ég skildi hv. þingmann þannig að fyrri hluta ræðu hans að hér værum við að tefja eitthvað mál. Og mér finnst ástæða til þess að koma hér upp og hafna því. Það algjörlega eðlilegt og nauðsynlegt að Alþingi ræði mál eins og þetta í þaula. Það eru ekki tafir, það hluti af því sem við gerum hérna og eigum að gera hér og bara hluti af því að gera hlutina vel og standa undir þeirri ábyrgð sem við eigum að standa undir hér í þessum sal þegar við afgreiðslu mála. Það ákveðin tilhneiging til þess að gera lítið úr nauðsyn þess að ræða málin efnislega þegar það mikið liggur við og þetta liggur mikið við en það skiptir samt máli að þau séu rædd hér og þingfundur má í dag standa til miðnættis eins og hv. þingmaður eflaust veit og mér finnst rétt að koma þess á framfæri vegna þess að það má ekki líðast að það sé bara svona almenn skynsemi að leið og stjórnarandstöðuþingmenn eða þingmenn almennt séu að ræða hér mál það sé sjálfkrafa verið að tefja. Það einhver hugarháttur sem á ekki að vera normið hér í þessum þingsal. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, við stöndum frammi fyrir mjög alvarlegum vanda í dag.
Sunnanverðir Vestfirðir eru hreinlega í miklu neyðarástandi og það auðvitað mikilvægt að við leysum úr þessum vanda með besta mögulegum hætti. Til að vísa stuttlega í það sem hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson sagði hér áðan þá nauðsynlegt að við ræðum þetta mál mjög vandlega. Það ákveðin tilhneiging sem að C. Northcote Parkinson fjallaði á sínum tíma til þess að ræða mál minna eftir því sem þau eru veigameiri og við megum ekki falla í þá gryfju. Vandinn sem til staðar núna kemur til af því að ákveðnum lagaheimildum var beitt á ákveðinn hátt sem að virðist vera fullkomlega í samkvæmt eðlum farvegi en úr verður ástand þar sem teflt saman tvennum hagsmunum. Annars hagsmunum byggðar á sunnanverðum Vestfjörðum og hins vegar náttúrunni. Og auðvitað þetta náttúruverndarmál. Öll mál, sérstaklega eftir að ný skýrsla IPCC kom í gær, öll mál eru náttúruverndarmál í dag. En það alveg ástæða til þess engu að síður að taka þetta mál aðeins til hliðar frá náttúruvernd og ræða það sérstaklega á öðrum tíma. Núna auðvitað ástæða til þess að taka fyrir náttúruvernd, það alltaf ástæða til þess, en við verðum að slíta þetta tvennt í sundur. Ég ætla að gera það aðeins með þessum hætti. Þetta náttúruverndaratriði snýst það hvort að lögin fiskeldi séu nægilega góð. Það mjög einfalt, þau eru það ekki. Þau eru hrikalega vond, hrikalega léleg og ekki í samræmi við þá staðla sem hafa verið þróaðir, til dæmis í Noregi og annars staðar og alveg gríðarlega mikilvægt að við bara horfumst í augu við það og tökum á þeim vanda. En við gerum það ekki núna í þessari viku. Það bara ekki tími til þess. Og raunveruleikinn sá að við þurfum að bregðast við þessu uppkomna vandamáli eins hratt og mögulegt til þess að úr verði ástand þar sem að fleiri hundruð manns missi ekki vinnuna og heil byggðarlög leggist af. Vegna þess að það algjörlega fullkomlega mögulegur raunveruleiki ef allt fer á verstan veg. Þannig að skoðum þá af hverju þetta gerist. Jú, það kemur ákvörðun frá úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála sem byggir á því að ákveðnir möguleikar hafi ekki verið kannaðir. Þeir möguleikar hafa verið af ýmsum fullkomlega réttilega vísað á bug, að orkuþörfin sé of mikil fyrir landeldi, það þurfi heilu virkjanirnar og svo ekki sé tala vatnsflauminn sem þarf í slíkt, að erfðabreytingar af því tagi sem að geldfiskur eru óraunsæ tækni í ljósi þess að það hefur ekki verið beitt í mjög stóru mæli. Að vísu ég hef það frá mjög góðu manni að þetta sé núna til könnunar í Kanada, að gera þetta í töluvert meira mæli heldur en hefur verið gert, heldur en allt laxeldi á Íslandi hefur verið. Þannig að kannski þetta verðaraunsæri tækni, en það breytir því ekki að þetta ekki lausnin sem við þurfum akkúrat á þessu augnabliki. Þannig að allavega möguleikarnir voru kannaðir, en það var ekki fjallað þá í umsókninni og það formgalli sem að auðvitað hefði þá Umhverfisstofnun eða hugsanlega einhver önnur stofnun án þess að ég viti nákvæmlega hver átt að benda á, vegna þess að það leiðbeiningarskylda á stjórnvöldum og auðvitað svona formgallar ekki að fá að eiga sér stað. Þannig að úr varð þetta klúður og ég ætla að kalla þetta klúður vegna þess að við erum annars vegar með stjórnvald sem sinnir ekki leiðbeiningarskyldu sinni og hins vegar erum við með lög sem virðast vera gölluð. Og þetta bara fellur gjörsamlega að öllu leyti að þeirri klúðurmenningu sem við höfum leyft að viðgangast í stjórnmálum allt lengi. Við þurfum að hætta þessu, við þurfum að fara að gefa okkur meiri tíma til þess að vandamál, það er að segja vandamál, ekki vandamál, að tryggja að allt sé vel gert og að það sé ekki svona gallar að koma upp og koma í andlitið á okkur endurtekið trekk í trekk. Og ég veit ekki, ég búinn að vera á Alþingi í 2 ár núna, ég veit ekki hversu oft við höfum verið hér, hversu margir dagar hafa farið í það að leiðrétta bara gölluð lög. Við eigum ekki þurfa að eyða þetta miklum tíma í þetta. Við eigum að geta vandað okkur aðeins meira, þó það taki aðeins meiri tíma, þannig að þetta gerist ekki.
og svo að heilu byggðarlögin séu ekki sett í uppnám í leiðinni þegar það gerist. Þannig að við getum tekið náttúruverndina frá aðeins, sett hana til hliðar, við þurfum eins og algjörlega að ræða hana og ég legg það til að það verði rosalega stíft tekið á umhverfismálunum í komandi frumvarpi sem mér skilst að komi í nóvember. Ef að það verður ekki tekið nægilega vel á þeim í þeim málum í frumvarpinu, þá legg ég til að það verði lagað, vegna þess að þetta er ekki ásættanlegt að við séum einhvers konar þriðaflokks eftirdráttar annarra landa þegar kemur umhverfisvernd í þeirri stöðu sem við erum í núna. Þannig að þá er spurningin, hvaða leiðir eru færar til þess að laga vandamálið eins og það kemur til í dag? Ein tillagan kemur í formi þessa frumvarps að gefa ráðherra töluvert víðtæka heimild til þess að laga málið, vissulega laga það vel, en laga kannski ýmisleg önnur vandamál í leiðinni. Og þá er alveg rétt að benda á í þessu samhengi að það má spyrja hvort að tengsl hæstv. Sjávarútvegsráðherra við þessi umræddu fyrirtæki sé ákveðið vandamál í þessu samhengi. Kannski er þetta eitthvað sem þarf að ræða, en mér finnst nauðsynlegt að við skoðum það í þessu samhengi. Það er aftur á móti kannski til önnur leið. Það hefur verið rætt það að samkvæmt úrskurðinum sjálfum og samkvæmt þeim heimildum sem eru til staðar, þá ef að Matvælastofnun fyrirskipar lokun á þessari starfsemi, þá hafi ráðherra heimild til þess að fresta réttaráhrifum þangað til að búið er að vinna málið. Ef að sú leið er fær, þá þurfum við ekki á þessu frumvarpi að halda. Þá bara hreinlega er þetta óþarfi. Þá getum við bara að fara heim. Eða allavega fara að tala samgönguáætlun sem er eflaust miklu áhugaverðara mál fyrir suma. Við þurfum samt að laga þetta vandamál og ef ég fengi fullkomna vissu fyrir því að sú leið sem er lagt til í úrskurðinum er ekki fær, þá skulum við bara fara að skoða það hvort að þessi tillaga sjálf er nógu góð. Og þá sé ég nokkra hluti. Eitt er að verið er að leggja til 10 mánaða bráðabirgðaleyfi sem er hægt að framlengja einu sinni, sem þýðir það að undir ákveðnum tilfellum þá er mögulegt fyrir fyrirtæki sem ógnar jafnvel náttúrunni að mati úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála að hafa starfsemi sem heldur áfram í 20 mánuði eftir að leyfið hefur verið afturkallað. Það þykir mér ansi rúmur tími. Það væri eðlilegra að stytta þetta og að fella burt heimildina til þess að endurtaka þetta. En þá verður til ákveðið vandamál sem er rétt að benda á, sem er að dómsmál taka stundum langan tíma. Það getur verið að dómsmál dragist alveg í 18 mánuði. Þannig að þá þarf einhvers konar leið verið fær til þess að finna millibilið þar. Kannski er rétt leið að í staðinn fyrir þetta tiltekna orðalag sem leyfir 10 mánuði tvisvar, að segja bara hreinlega, ef að búið er að höfða einhvers konar mál eða óska eftir því að máli verði tekið upp eftir ákveðnu ferli, þá verði réttarheimildirnar, réttaráhrifin frestuð þangað til búið er að leysa það vandamál. Kannski er það nægilegt til þess að þetta vandamál hverfi. Þannig að það er einn möguleiki sem ég held að við ættum mjög alvarlega að skoða. Hugsanlega mætti fara aðra leið og segja þá að stytta þetta en bjóða upp á einhvers konar framlengingu ef að mál er í gangi aftur. Þarna förum við einhvers konar millibilsleið. Í rauninni skiptir þetta ekki máli, við þurfum allavega að skoða þessi möguleika. Að tryggja það að ekki verði til einhvers konar heimild sem er hægt að nota mjög villt og galið. En í kjarna málsins þá er þetta svona ákveðin tillaga að því að laga ákveðið vandamál. Og ég geri ráð fyrir því að í ráðuneytinu hafi verið gerð mjög greinargóð skoðun á því hvaða möguleikar voru fyrir hendi. Það geta verið pólitískar ástæður fyrir því að þessi leið var valin fram yfir einhverja aðra. Það geta líka verið tæknilegar ástæður.
Við höfum ekki fengið neina umfjöllun það. Ég á reyndar ekki von á því að það verði umfjöllun það, vegna þess að eðlilega þá hafa hæstv. Ráðherrar stundum ýmsar skoðanir sem erfitt að rökstyðja með tilvísun í tæknilegar aðferðir. Gott og vel, allir hafa sína pólitík, sérstaklega í þessum tiltekna sal. En við verðum allavega að kryfja þetta mál til mergjar. Við megum ekki hlaupa á undan okkur og samþykkja bara hvað sem bara vegna þess að það liggur á. Vissulega liggur mjög oft á í þessum sal og yfirleitt þegar það verið að fara að taka mjög slæmar ákvarðanir. En ef við náum að vinna vel saman, ef við náum að horfa bara mjög skynsamlega á þetta mál og skoða alla möguleika sem eru fyrir hendi, bæði þær sem eru til í dag, samkvæmt einhverjum kannski fánýttum heimildum sem væri hægt að grafa upp, eða þá með því að setja einhverjar mjög takmarkaðar heimildir sem að laga þetta vandamál í bili þangað til að það hægt að taka á þessum gríðarlega stóru og mikilvægu umhverfisþáttum með almennri lagasetningu, þá getum við gert það að verkum að þetta muni ekki verða það stórslys sem að vonir á sunnanverðum Vestfjörðum. Það að lokum ástæða fyrir okkur til þess að hugsa aðeins út í það hversu slæmt það þegar heilu byggðarlögin getur verið lögð á hliðina bara vegna þess að einn atvinnugeiri fær á sig skell. Við erum að tala 2 fyrirtæki í tiltölulega litlu byggðarlagi og ef einhver hafði hannað þetta kerfi vísvitandi, þá myndi ég leggja til að viðkomandi hefði verið rekinn. Það óskynsamt að byggja upp kerfi sem eru þetta brothætt. Við verðum með ákvörðunum hér í þessum sal og hjá hæstv. Ríkisstjórn að búa til aðferð fyrir lítil byggðarlög að vera miklu höggþolnari, að byggja upp fjölbreyttari atvinnuvegi, að leggja áherslu á nýsköpun, að bara hreinlega þola það meira að einstök fyrirtæki eigi vonda viku. Ef við gerum það ekki, þá hætt við því að áhrifin mun ekki bara skella á sunnanverðum Vestfjörðum í þetta skiptið, heldur næst þegar einhver staður á Austfjörðum lendir í einhverju óhappi, eða einhver staður á Suðurlandi eða Norðurlandi, eða hvað sem eða jafnvel ef Ísland allt, sem í dag byggir allan sinn hag á 3 lykilatvinnuvegum sem ekki algjörlega fulltryggt að verði alltaf til staðar. Og nú ekki nema nokkrar vikur síðan að allir voru með svona frekar mikinn ótta yfir því að eitt flugfélag gæti átt erfiða viku. Við þurfum að hugsa þessa hluti í mun stærra samhengi, við þurfum að huga að framtíðinni og við þurfum að hætta að búa til skyndilausnir og reddingar alltaf í öllum málum. Það verður að vera miklu betri framtíðarsýn í þessum sal. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti, mig langar aðeins að víkja út frá ég komin hérna með þessa fínu skrifuðu ræðu sem ég ætla að byrja á eftir. Mig langar aðeins að grípa það sem hv. þingmaður Smári McCarthy var að tala áðan. Út af því að þar hitti hann einmitt naglann á höfuðið og það það sem að samfélögin allt land hafa verið að kalla eftir. Þau eru ekki að kalla eftir sértækum aðgerðum. Þau eru ekki að kalla eftir stóriðju eða öðru slíku. Þau eru að kalla eftir aðstæðum og innviðum sem að gera þeim kleift að byggja upp fjölbreytta atvinnuvegi. Einmitt til þess að vera ekki ítrekað í þessari stöðu að útgerðarmaðurinn ákveður að flytja úr þorpinu, að úrskurðarnefnd kippi fótunum undan heilli atvinnugrein og það þýðir að allt samfélagið undir. Það það sem að samfélögin út allt land hafa verið að kalla eftir, að við stöndum okkur í því að tryggja þeim viðunandi innviði, viðunandi aðstæður til að byggja upp atvinnulíf og því miður höfum við fallið á því prófi hingað til. En við erum hér að fjalla breytingar á lögum fiskeldi nr. 71/2008 til að bregðast einmitt við þessari flóknu stöðu sem komin upp með niðurfellingu leyfa fiskeldisfyrirtækja á Vestfjörðum.
Eins og við þekkjum flest þá hefur sjókvíaeldi verið umdeilt á Íslandi og auðvitað víða heim vegna umhverfisáhrifa sem geta verið töluverð ef ekki haldið vel á spilunum. Ábyrgð þingsins, löggjafans, hvað það varðar, auðvitað mikil, enda það hlutverk þingsins að koma fram með stefnumótun og lagasetningu þar sem eru settar skýrar leikreglur og að mínu mati kröfur, mikilvægt að setja kröfur umhverfis- og mengunaraðbúnað greinarinnar, enda hefur greinin sjálf jafnvel kallað eftir slíku. Sömuleiðis farið að liggja nokkuð á að þingið ræði gjaldtöku fyrir nýtingu á auðlindu þjóðarinnar, enda ekki eðlilegt að þær séu einfaldlega gefnar. En því miður erum við ekki að fjalla það hér í dag, heldur erum við hér að bregðast við því sem að telja má að hafi verið ágalli í fyrri lögum, þar að segja skorti á heimild sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra til að gefa út rekstrarleyfi til bráðabirgða þegar ríkar ástæður mæla með því. Við erum því hér í dag ekki að fjalla hvort við séum með eða á móti fiskeldi sem slíku eða hvaða lög og reglur eigi að gilda það, heldur erum við að ræða hvort við séum tilbúin til þess að bregðast við og lagfæra með almennum hætti annmarka á lögum fiskeldi til framtíðar. Eins og kemur fram í greinargerð frumvarpsins með leyfi forseta, þá birtist annmarki í því að samkvæmt gildandi lögum eina úrræði Matvælastofnunar í þeim tilvikum sem að rekstrarleyfi fiskeldisstöðvar fellt úr gildi að stöðva starfsemi hennar. Þannig ekki gætt að meðalhófi sem ein mikilvægasta regla íslenskrar stjórnsýslu. Hæstv. Umhverfisráðherra hefur nú þegar sambærilegt leyfi í lögum nr. 7/1998 hollustuhættu og mengunarvarnir þar sem kveðið á í 6. grein 2. kafla að ráðherra sé heimilt ef ríkar ástæður mæla með því og að fenginni umsögn Umhverfisstofnunar og eftir atvikum heilbrigðisnefndar að veita tímabundna undanþágu frá kröfu starfsleyfis. Þannig með þeim breytingum sem lagðar eru til hér í dag verið að leggja til sambærilega heimild sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra sem undir eðlilegum kringumstæðum væri eðlilegt að væri til staðar og því ljóst að annmarka á lögunum að ræða. Staðreyndin samt sem áður sú að þetta eru ekki alveg eðlilegar aðstæður. Þar sem að með missi rekstrar- og starfsleyfa fiskeldisfyrirtækjanna þá standa samfélögin fyrir vestan jafnframt frammi fyrir þeim veruleika að hátt í 300 manns munu missa atvinnu sína og eðlilega það mikið sjokk fyrir lítið samfélag eins og Vestfirði. Bent hefur verið á að það hljóti nú að vera í lagi þar sem að það sé svo lítið atvinnuleysi fyrir vestan, en staðreyndin sú að atvinnuleysi fyrir vestan svo lágt vegna þeirrar bláköldu staðreyndar að þegar fólk missir vinnuna þá flytur það einfaldlega í burtu og leitar starfa annars staðar. Það því ljóst að ef að fer á versta veg þá óttast í hið versta fyrir framtíð búsetu á Vestfjörðum og gjaldþrot miklu fleiri heldur en bara fiskeldisfyrirtækjanna. Að því sögðu þá vil ég einmitt hvetja til þess þó að við leggjum kapp á að reyna að ná umræðunni fiskeldið upp úr skotgröfunum og veri ekki endalaust svo að teikna þetta upp sem andstæður. Því lífið ekki svona svart-hvítt að umhverfissinnar séu sjálfkrafa á móti fiskeldi eða þeir sem að vilja fiskeldi séu sjálfkrafa umhverfisóðar. Þetta ekki svona einfalt. Sömuleiðis mikilvægt að við festumst ekki í þeirri umræðu að þetta sé höfuðborg á móti landsbyggð eða landsbyggð á móti höfuðborg. Þetta ekki svona einfalt. Frú forseti, það væri reyndar miklu skemmtilegra að vera hérna uppi að ræða stóra málið sem fiskeldið og atvinnugreinin fiskeldi sjálft. En það margt sem að þurfa að gera og breyta í löggjöfinni til þess að tryggja hér uppbyggingu öruggs fiskeldis í sátt við umhverfið. Þar höfum við fjölmörg tækifæri til þess að læra af nágrönnum okkar sem að þegar hafa rekið sig á fjölmargt til að mynda Norðmönnum og Færeyingum. Þó að aðstæður séu ef til vill ekki fullkomlega sambærilegar þá breytir það því ekki að við getum sannarlega lært af þeim og verðum að gera það. Frú forseti, við þurfum líka að styðja betur við þróun, rannsóknir og nýsköpun aðferða í fiskeldi til þess að íslenskt fiskeldi geti vaxið og þróast eins og aðrar atvinnugreinar í landinu. Við berum hins vegar líka mikla ábyrgð gagnvart náttúru Íslands og okkur ber því skylda til þess að draga úr umhverfisáhrifum laxeldis á hvaða hátt sem við getum.
Það snýst þetta mál hins vegar ekki, heldur snýst þetta lagatæknilegt atriði sem snýr að valkostagreiningu umhverfismatsins. Úrskurður úrskurðarnefndarinnar fjallaði ekki hvort að fiskeldi væri gott eða slæmt, heldur virðist því miður hafa orðið ágalli í umhverfismati. Ágallinn virðist felast í því að ekki hafi verið nægjanlega vel reifaðir aðrir valkostir en sem að fiskeldisfyrirtækin hefðu mögulega geta valið. Í matsskýrslu sinni nefna þau reyndar að þau telji ekki aðra valkosti raunhæfa og virðast Skipulagsstofnun, Umhverfisstofnun og Matvælastofnun hafa verið sammála því mati fyrirtækisins. En úrskurðarnefndin virðist telja valkostina samt sem áður ekki nægjanlega vel reifaða og niðurstaðan því að ógilda starfs- og rekstrarleyfin sem að hlýtur að teljast nokkuð harkaleg niðurstaða miðað við ferli sambærilegra mála, til dæmis í framkvæmdum. Að mínu mati því skynsamlegast að gefa fiskeldisfyrirtækjunum tækifæri til að lagfæra þá vankanta sem úrskurðarnefndin bendir á og til þess að geta það virðist þessi lagasetning vera nauðsynleg til þess að afleiðingar úrskurðarins verði ekki einfaldlega óafturkræfar og allt of harðar, ekki aðeins gagnvart fyrirtækjunum, heldur einnig gagnvart Vestfirðingum og þar með landsmönnum öllum. Atvinnuveganefnd mun nú funda og fara yfir málið og málið fá þinglega meðferð og verða væntanlega allar hliðar þess skoðaðar og möguleikum velt upp eins og í öðrum málum. En við fyrstu sýn virðist þetta vera eina skynsama leiðin til lausnar á þessari flóknu stöðu sem komin upp, enda óásættanlegt að hægt sé að setja lífsviðurværi heilla landshluta í uppnám. Frú forseti, þetta varðar líf og viðurværi raunverulegs fólks. Við verðum að taka þetta alvarlega. Málstekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Frú forseti, sagan oft hjálpleg þegar eru mál sem eru til umræðu og eru efst á döfinni hverju sinni. Og þegar kemur að fiskeldinu þá er gott að hafa því í huga að stjórnvöld á sínu tíma árið 2006 minnir mig að það hefði verið tóku þá ákvörðun að banna fiskeldi hér við Ísland nema á 3 stöðum, við Vestfirði, Eyjafjörð og Austfirði. Það var ákveðin stefnumarkandi ákvörðun af hálfu stjórnvalda. Og síðan má segja að auðvitað þekkjum við í sögunni að fiskeldisfyrirtæki hafa farið á hausinn en síðan núna sjáum við á síðustu árum að þau eru farin af stað. Hafa sótt leyfi, hafa farið af stað, ekki síst á Vestfjörðum, þar sem á Suðurfjörðunum, þar sem er heimild burðarþoli liggur fyrir, heimild varðandi áhættumatið er alveg skýr og þau hafa sótt leyfi á þeim forsendum. Þannig að þegar maður horfir síðan á, og ég kem síðar að því og auðvitað tengist þetta líka stærra málinu sem ég býr náttúrulega spennt eftir að koma af hálfu ráðherra. Afstöðuna varðandi það hvaða kröfur á að gera og svo framvegis. Ég kem að því á eftir. En auðvitað er það þannig að þegar fyrirtæki hafa farið af stað í góðri trú með vitund og vilja stjórnvalda, við skulum hafa því í huga á þessum árum frá því að það var tekin þessi stefnumarkandi ákvörðun að leyfa fiskeldi, eða banna fiskeldi réttara sagt, við Íslandsstrendur nema á þessum 3 stöðum, að þá hafa setið hér ríkisstjórnir í rauninni þvert allra flokka síðan þá. Allir hafa getað komið að þessu og hafa haft ekki síst áhrif á þá stefnu sem hefur verið. Þannig að þessi staða sem er komin upp núna sýnir það að regluverkið, og ég vil hvetja hæstv. Ráðherra sem stendur hér í dyragættinni að koma sér fyrst inn með stóra frumvarpið þannig að við getum farið að marka línur til framtíðar, leggja þær línur, til dæmis taka umræðu auðlindagjöld í fiskeldi eins og á að vera í öllum öðrum atvinnugreinum og svo framvegis. En þegar við erum að skoða þetta og sjá hvaða áhrif þetta hefur haft meðal annars á Vestfirði, atvinnuuppbyggingu, samfélag, mannlíf, þá er það einn partur að mínu mati af því sem við köllum almannahagsmuni. Því þegar við skoðum þetta mál, þá eru bæði sérhagsmunir allt í kringum borðið
sérhagsmuni fiskeldisfyrirtækja. Og það er hægt að gagnrýna þau mjög harkalega í þessu líka. Og ég kem að því á eftir. Það er líka hægt að tala sérhagsmuni veiðiréttarhafa. Þeir eru líka til staðar. En hverjir eru almannahagsmunirnir í þessu máli? Almannahagsmunirnir eru samfélagsins. Almannahagsmunirnir eru samfélagsins fyrir vestan og ekki bara fyrir vestan heldur fyrir okkur öll sem heildarsamfélag, samfélagið Ísland. Því ég trúi því að í þessum sal þá erum við öll á þeirri skoðun að við viljum halda landinu okkar í byggð. Það viljum við gera. Og þá ber okkur að taka alvarlega þegar kom upp aðstæður sem að ógna tilveru fjölskyldna sama hvar á landinu það eru. Og ég vil taka undir það sem að háttvirtur þingmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir sagði hér áðan. Ég vara við því að draga þetta mál fram sem andstæða þéttbýlis landsbyggðar náttúruverndarsinna eða atvinnulífssinna. Ég vara við því. Og mér finnst leitt að sjá þegar og heyra það, og mér fannst líka erfitt að heyra það áðan, meðal annars stjórnarþingmanninn draga úr gildi þess kerfis sem við þó hefum komið upp, regluverks, hvort sem það heitir Umhverfisstofnun, Matvæla eða MAST og síðan Umhverfisstofnun og Skipulagsstofnun og síðan höfum við úrskurðarnefnd umhverfismála sem hefur eftirlit nákvæmlega með þessum stöðum og þessum stofnunum. Og við fengum allar þessar stofnunum sem eru húrrandi óánægðar með úrskurðarnefndina áðan að það verða þessar stofnanir engar síður að hlíta því regluverki sem við höfum komið upp. Við höfum þessa svipu, höfum þetta eftirlit til þess einmitt að fara varlega, byggja upp regluverk sem horfir til framtíðar. En þegar komu upp aðstæður sem að ógna mannlífinu, uppbyggingunni sem að hefur átt sér stað á Vestfjörðum, þá verðum við einfaldlega við stjórnmálamenn að skoða hvað hægt er að gera án þess að fara í alltaf þessar sértæku aðgerðir. Og það verður að segjast eins og þekkjandi þessa ríkisstjórn sem að nú og við vitum meðal annars það frumvarp sem á að koma veiðigjöldin, að þá ósköp auðvelt að trúa því að það dugi fyrir nokkra aðila að hringja í ríkisstjórnina og segja getið ekki bara retta þessu. Og ég vil ekki taka endilega þátt í slíkri afgreiðslu. Ég vil hins vegar taka þátt í þeirri afgreiðslu að afgreiða þetta þannig að við byggjum upp atvinnugreinar til lengri tíma. Hvort sem það er fiskeldi, sjávarútvegur eða annað. Og hverjir eru mestu hagsmunir fiskeldis hér á Íslandi? Við skulum hafa því í huga að með þeirri skýrslu sem var samin í fyrra og það var ákveðin niðurstaða og ég vil vel að merkja brýna þá hagsmunaaðila sem komu að þeirri skýrslu að þeir bera ábyrgð á því að þeir sameinist ákveðina niðurstöðu. Veiðiréttarhafar, þeir geta ekki hlaupið frá þeirri skýrslu, ekki frekar en fiskeldismenn eða stjórnvöld. Og það var niðurstaðan að það eigi að fara eftir áhættumati, meðal annars Hafró, fara og skoða, hafa til viðmiðunar burðarþolið og þá hljóta fyrirtækin og samfélaginu að geta gengið út frá því að svo verði. Að það verði unnið eftir því. Þess vegna er erfitt að sjá það að þegar við erum farin af stað og það kom upp svona aðstæður og við erum að reyna að þróa kerfi sem að skila sér út í atvinnugreinina, heldur utan atvinnugreinina, að menn fara að rífa niður þó það regluverk eins og kom, eins og ég segi, fram áðan í máli eins hv. þingmanns Vinstri grænna sem ég fannst gera lítið úr úrskurðarnefndinni. En ég ætla að halda áfram að tala um það hvar er það sem að við hér á Íslandi getum byggt áfram upp atvinnugreinina fiskeldi. 71.000 tonn sem Íslendingar ætla að fara í framleiðslu á. Við erum með það bil 15.000 tonn núna, áætla 25.000 árinu 2020 ef öll skilyrði verða uppfyllt, vel að merkja, hafa það alltaf í huga og síðan heldur þetta koll af kolli. Chile er núna með það bil 400.000 tonn. Þeir ætla að fara upp í 700.000 til 800.000 tonn. Norðmenn eru með 1 milljón tonn af fiskeldi og þeir eru búin að setja markið mjög hátt. Þeir ætla að fara upp í 5 milljónir tonna árið 2040. 5 milljónir tonna. Hvernig getum við þá sem Íslendingar keppt á þessu markaði og á hvaða forsendum ætlum við að keppa? Við ætlum að keppa að sjálfsögðu og ég hef heyrt bæði greinar sjálfa að segja þetta sem aðra, við ætlum að keppa á grundvelli gæða. Og hvað fela gæði í sér? Það eru skýrar kröfur, strangar kröfur. Gera meðal annars eins og Færeyingar sem hafa farið nokkrum sinnum á hausinn en tóku sig algjörlega í gegn síðast og ákváðu við ætlum að vera með ströngustu kröfur sem hægt er að hafa í fiskeldi. Og þeir eru komnir á húrrandi siglingu. Útflutningurinn er meiri í fiskeldi í Færeyjum í dag heldur en við venjulegar sjávarafurðir. Og þannig eigum við Íslendingar að vinna. Og þess vegna hlýt ég að spyrja
Við verðum að fara og við hljótum að spyrja okkur öll sjálf ef við ætlum að byggja upp á ábyrgan hátt atvinnugrein sem getur orðið ein af burðarstöðum íslensks samfélags, hvernig ætlum við að gera það? Og það er ekki trúverðugt nema það sé búið að rökstyðja mjög vel og mér finnst ennþá vanta á það hjá hæstv. Ráðherra sem ég veit að vill vel að rökstuðningur með þessu frumvarpi eins og það kemur fram að það sé að tryggja það að eyða réttaróvissu en gera það með þeim hætti að þetta er ekki sértækar aðgerðir. Hvað er vont fyrir fiskeldið og það að við getum selt afurðirnar okkar á hærra verði til lengri tíma? Það er ef við erum alltaf sem löggjafi að stökkva inn í, grípa til, koma með skítareddingar. Það má ekki gerast. Þannig að þess vegna, og ég vara líka við því, þetta er ekki stjórn eða stjórnarandstaða að ræða málin hér, þetta er hagsmunamál okkur allra ef við gerum þetta vel. Þess vegna hljótum við að fara yfir þetta vel og eftir í atvinnuveganefndinni, fá svör við því hvernig eyðum við stjórnsýslulegri óvissu í þessu máli. Því það kom alveg skýrt fram meðal annars á fundi nefndarinnar í morgun af hálfu Umhverfisstofnunar sem var ekki endilega sannfærð það að þessar heimildir væri ekki til staðar. Það getur vel verið einmitt að lagaramminn í dag bara einfaldlega heimili þetta. Að af eðli málsins samkvæmt að meðalhófi stjórnsýslulaga þá geti ráðherra einfaldlega hoggið á hnútinn og fresta réttaráhrifum. Ef við tökum allar grunnprinsipreglur stjórnsýslulagana meðalhófið, jafnræðisregluna og allt það sem okkur skiptir máli í stjórnsýslulögum. Og þess vegna spyr ég, var málið einfaldlega svona erfitt innan ríkisstjórnar að þurfti að fara með það hingað inn í þingið? Af því ég viðurkenni það alveg að auðvitað bregður manni þegar maður fær símtal frá hæstv. Ráðherra sem heiðist alla í efna gott að heyra í, en þegar verið að tala að upplýsa fólk, af því það hefur ekki verið gert í öðrum málum, ekki öðrum risamálum sem að tengjast meðal annars veiðigjöldum, auðlindagjöldum á sjávarútveginn. Þar hefur ekkert samráð verið haft. Á hverju þá verið allt í einu að tala upplýsa hluti í þessu máli. En ég þakka fyrir það. Það er þó gert og ég vil segja, ég fagnaði því að fá þetta samtala því að mér fannst það til bóta að hafa verið upplýst fyrirfram það sem kemur og ég vil hvetja ráðherra að vinna oftar þannig. Þannig að það er engan veginn öruggt að fyrsta lagi að þessi leið höggvi á þann hnúta sem þarf að gera, hefði ekki einfaldlega ráðherra geta tekið þetta sjálfur í fangið eða hæstv. Umhverfisráðherra sem ég vil líka þakka fyrir að er hér í þinginu því að við kölluðum á hæstv. Ráðherra hér áðan því að það er ekki skýrt að ef við ýtum þessu máli að vera ígrunduðu máli út úr þinginu og við klárum það, hvað tekur þá við? Hæstv. Sjávarútvegsráðherra ætlar að reyna að flýta sér og afgreiða og klára málið, en hvað ætlar umhverfisráðherra að gera? Því hefur ekki verið svarað. Mér finnst ríkisstjórnin, segjum að Alþingi vinni sína heimavinnu, klári málið með sómasamlegum hætti þannig að við eyðum óvissu, bæði þeirra sem eru að starfa innan greinarinnar, líka þeirra sem búa í samfélaginu fyrir vestan, en líka þeirra sem hafa komið að málunum með öðrum hætti. Hvað þá? Hvað ef að óvissunni er ekki eitt með því að þingið klári málið á sinni hendi? Hvað ætlar framkvæmdarvaldið að gera? Þannig að mér finnst skipta máli inn í þetta allt að ráðherrarnir, bæði umhverfis- og sjávarútvegsráðherra, segi hvað þeir ætla að gera þegar þessu lokið, hver verður framundan, hver er tímalínan, þannig að við séum í rauninni að vita á hverju við erum að fara þessa fjallabaksleið. Og lágu mér hver sem vill að ég vilji læra af sögunni og vanda til verka. Þannig að þetta eru spurningar sem ég vona og vangaveltur sem ég vona, og ég heyri það til dæmis að hv. þingmaður Smári McCarthy var nákvæmlega með sömu hugsun og nálgun, að við viljum einfaldlega vanda til verka, við skiljum það sem og þá angist að vissu leyti sem er fyrir vestan, en hún er ekkert bara fyrir vestan, við viljum að þetta gangi vel fyrir sig, en við viljum heldur ekki slaka á kröfum til fiskeldisfyrirtækjanna. Og það er alveg ljóst og kom meðal annars fram á fundum í morgun með MAST, Umhverfisstofnun og Skipulagsstofnun, að þegar við erum að byrja í rauninni þess að þó að fiskeldið sé farið af stað, þá erum við samt að móta okkur áfram í þessu regluverki. Á hverju fór ekki fiskeldisfyrirtækin ítrustu leiðina og mátu þessa valkosti? Þó að við vitum að geldfiskurinn sé ekki kominn lengra. Af hverju var samt ekki farið yfir það?
Þó að við vitum það að landeldið eigi ekki endilega mikla möguleika fyrir vestan, það vita það flestir. En er ekki gott þegar við erum að fara í frekari aðgerðir í fiskeldismálum og að fara í ákveðna sókn, að við séum það búin að tikka í boxið, fara yfir hlutina og gera það sem og þannig að við séum með svörin á reiðum höndum, eða það að við getum svarað því að það er gríðarleg þróun í lokuðum sjókvíum. Allt önnur núna staðan heldur en fyrir 2 árum, en að menn fari þá einfaldlega yfir það. Og þar lítur gagnrýni mín til að fiskeldisfyrirtækjunum að þau verða að taka því alvarlega, ekki bara segja það af því þau vilja vel, en þau mega bara ekki bara segja það að þau ætla að taka þessar kröfur náttúruvernd, virðingu fyrir lífríki og umhverfi alvarlega. Og þá eiga menn að fara, þó það kosti aðeins lengri leið, þá verða menn að gera þetta. Því að bara það atriði hefur leitt til þess að við stöndum í þessum sporum í dag. Það er ekki kerfinu að kenna. Það er ekki vondu embættismennunum eða fólkinu í úrskurðarnefndinni að kenna eða fólkinu hjá stofnununum að kenna. Jafnvel ekki ráðherrunum. Þannig að menn þurfa líka svolítið að líta í eigin barm þegar kemur í fiskeldunni, þegar kemur að þessari nálgun, og ég vil hvetja þau til dáða. Ég veit að það er metnaður til þess að halda áfram, gera skýrar kröfur, enda kom það fram í þeirri skýrslu og niðurstöðu nefndar á síðasta ári sem ég gat hér áðan. Það var alveg skýr vilji til þess að fara að vísindalegri ráðgjöf, fara að ýtrustu kröfum, og það eigum við að fylgja þeirri vegferð eftir og reyna að halda því áfram. Þannig að þegar við förum yfir þetta, hæstv. Forseti, og eftir, þá munum við að sjálfsögðu kalla til helstu stjórnsýslusérfræðinga. Ég vona að umboðsmaður Alþingis komi á fund okkar, því við verðum að búa þannig um hnútana að bæði fólki fyrir vestan, fólki í atvinnugreininni, umhverfisverndarsinnar, almennt fólk bara í samfélaginu geti treyst því að það regluverk sem að Alþingi að samþykkja bæði hér í dag og síðan þegar við förum yfir heildarlögin sé framtíðarmál, sé eitthvað sem hönd á festandi, sé trúverðugt fyrir greinina og fyrir alla sem að málinu koma. Þannig að það er þannig sem að við í Viðreisn ætlum að vinna, við ætlum að vanda okkur og við ætlum að hafa alla þessa ríku hagsmuni, samfélagslegu hagsmuni að leiðarljósi við vinnu okkar. Þá veitir andsvar hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Teitur Björn Einarsson. Frú forseti, í máli hv. þingmanns kemur fram sú spurning, er ekki eitthvað þegar úrræði innan stjórnsýslunnar sem að leysir þetta án þess að komi til löggjafar hér á Alþingi? Og til að bregðast aðeins við þessu og spyrja hv. þingmann nánar út í það, þá er það þannig að sú leið sem að hv. þingmenn eru hér að hreyfa við gengur út á það að ef að Matvælastofnun ætlar að stöðva eins og henni ber að gera samkvæmt lögunum, þá geti þeir aðilar sem eiga þar undir kært þann úrskurð að skota honum til ráðherra. Með því frestast eingöngu sú ákvörðun Matvælastofnunar, en réttaráhrifin af úrskurðinni sem hér ræðir til mynda í þessu máli að rekstrarleyfi sé fallið úr gildi, hann áfram við lýði. Þannig að það mál bjargar ekki þeirri stöðu sem að upp komin, áfram verða fyrirtækin í óleyfi. Annað sem að ég vil koma inn á, og ég heyrði í ræðu hv. þingmanns, það voru efasemdir að sú leið sem að ráðherrann að leggja hér fyrir þingið dugar. Nú það svo að þetta mjög einföld leið. Hér verið að bregðast við afleiðingum úrskurðarins, þar sem að við tekur eftir að leyfið fallið úr gildi samkvæmt þeim úrskurði eða dómi, ef svo ber undir við horfum á þetta með almennum hætti, að þá hafi ráðherrann heimild til að gefa út bráðabirgðaleyfi. Þetta mjög einföld löggjöf og tekur á þeim vanda sem hér uppi. Sambærileg heimild hefur umhverfisráðherra. Og því til að svara hvað gerir ráðherra, já, hann væntanlega, ef að lög verða samþykkt hér sem ég vona innilega, að þá mun hann fara eftir þeim lögum, rétt eins og hæstv. Umhverfisráðherra. Ég vil hins vegar spyrja hv. þingmann, hvaða skilaboð hefur hann til Vestfirðinga, til annarra, það leiðir sem að hv. þingmaður vill sjá? Hvaða leiðir hefur hv. þingmaður upp á að bjóða til að leysa þá stöðu sem upp komin? Að svara andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni.
Vestfjarða, það er alveg hægt að orða þannig, eða Norðvesturkjördæmis, fyrir að koma hingað upp og spyrja þessu. Ég held að það sé mjög mikilvægt að við sem eru þingmenn og sem störfum í stjórnmálunum, en líka sem höfum starfað innan stjórnsýslunnar, virðum reglunum meðalhóf. Og það er alveg ljóst að mínu mati sem lögfræðings og líka hafandi og þekkjandi fiskeldismálin ágætlega, að í þessu máli hefur að mínu mati ekki meðalhófsins verið gætt og þeirra sjónarmiða í þá veru að þær ákvarðanir stjórnsýslunnar sem teknar eru eigi ekki að valda tjóni og það koma í veg fyrir það. Hvaða leiðir eru þá? Og það er það sem við erum að deila. Við erum ekki að deila það hvort að það eigi að fara í aðgerðir og reyna að skoða hvaða leiðir. Og það skiptir máli að bregðast við og tala skýrt. Það sem ég óttast, og þá er ég með hagsmuni meðal annars greinarinn í huga, að þessi leið sem er ekki skýr, af því mér finnst ég ekki að fengi skýr svör af hálfu ráðherra, ekki skýr svör af hálfu hæstv. Umhverfisráðherra hér í dag, hvað tekur við þegar við erum búin að afgreiða málið hér, segjum að málið verði afgreitt með þessum hætti, sjávarútvegsráðherra fer væntanlega að afgreiða málið sín megin, hvað þarf umhverfisráðherra að gera? Þurfa Vestfirðingar og greinin þá að halda áfram að bíða? Þannig að mér finnst ég ekki að fengi skýr svör til þess að ég geti sagt nákvæmlega hvernig þetta er að vera af hálfu ríkisstjórnarinnar. En það er alveg ljóst að við þurfum að fara vel yfir þetta, við þurfum að skoða þetta með meðalhófið, almennar stjórnsýslureglur í huga. Við tökum síðan stóru umræðuna og fiskeldið, auðlindagjöldin og fleira þegar við fáum stærra frumvarpið. En ég velti því fyrir mér að því mér finnst vera mjög mikið svigrúm fyrir huglægt mat ráðherra á þessum grunni, mjög mikið svigrúm fyrir huglægt mat ráðherra. Mér finnst það ekki nægilega niðurnjörvað hlutlæga matið í þessu frumvarpi og það er eitthvað sem við förum yfir á eftir og skoðum. Þannig að ég vara við því og velti því fyrir mér hvort að það hefði ekki verið betra að setja einmitt bráðabirgðaákvæði frekar varðandi einfaldlega frestur réttaráhrifa, svipað ákvæði og er í öðrum lögum hjá umhverfisráðherra og færa þá í þessu tiltekna máli ráðherra sjávarútvegsmála heimild til þess að bregðast við og fresta réttaráhrifum. En ég undirstrika það sem kom fram á fundi atvinnuveganefndar fyrr í dag, að þar voru menn ekki sammála því að þessa heimild þurfti. Ráðherra geti þess vegna afgreitt þetta. Forseti biður hv. þingmönnum að virða ræðutíma. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Teitur Björn Einarsson. Frú forseti, það er mjög áhugavert að heyra að hv. þingmaður virðist vera mjög sammála því að það sé hægt að fara þá leið sem að hæstv. ráðherra er hér að leggja til. Ég átta mig ekki alveg á samt svörum hv. þingmanns hvað er óskýrt. Hér er verið að leggja til að ráðherra hafi heimild, þetta er tímabundin heimild, 10 mánaða. Það eru sérstaklega tekið fram að leyfi getur ekki verið rýmra en það leyfi sem hefur verið fellt úr gildi. Það er sérstaklega tekið fram að það hefur verið að horfa til tiltekna markmiða sem þurfa að nást, meðal annars málshöfðunar sem þarf að eiga sér stað. Hann getur sett þau skilyrði, það er hægt til þess að hafa tíma til að draga úr starfsemi eða bæta úr þeim ákvörðunum sem annars þarf. Þetta tel ég, frú forseti, vera mjög skýrt. Þess vegna spyr ég hv. þingmann aftur, hvað er það nákvæmlega sem að hv. þingmaður sér fyrir sér að hægt er að gera hér með þetta frumvarp? Hvað er það sem hægt er að bæta úr því og af hverju er þá bráðabirgðaákvæði betra þar sem að í núverandi löggjöf, til að mynda sem að heimild sem að umhverfisráðherra hefur, það er almennt ákvæði. Almennt ákvæði til að bregðast við komi beiðni þar Eins erum að ræða í byggingarlöggjöfinni. Almennt ákvæði fyrir byggingarfulltrúa til að bregðast við, vega og meta aðstæður. Hvað er öðruvísi í þessu frumvarpi? Svara andsvari síðara sinni, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, það sem er öðruvísi í þessu ákvæði að það er alveg skýrt sagt í lögunum úrskurðarnefnd umhverfismála og rétt umhverfisráðherra að það farið mjög gaumgæfilega yfir þetta í greinargerðinni sem fylgdi með þáverandi frumvarpi. Það finnst mér ekki vera gert nægilega hér. Og ég vona að hv. þingmaður sé ekki að segja mér að ég eigi ekki að vanda mig í þessu máli. Ég hef mínar efasemdir. Ég er ekki mínar efasemdir það þurfa að leysa málið. Og ég skil hv. þingmann að hann vilji helst reyna að stilla því upp og reyna að gera málið tortryggilegt og hann tali fyrir sín hóp fyrir vestan. Það er allt mjög skiljanlegt.
Þannig það fyrir okkur þingmenn sem eru fulltrúar ákveðinna svæða. Þannig gengur þetta fyrir sig. En ég er að biðja það að við fáum svigrúm til þess að fara yfir lögmætar athugasemdir sem hafa komið meðal annars á fundi nefndarinnar í morgun, sem hv. þingmaður sat meðal annars ekki. Og meðal annars í ljósi þeirra svara sem hæstv. Sjávarútvegsráðherra hefur sett fram hér í dag. Mér finnst þau ekki skýra út málið nægilega vel. Við munum fara yfir þetta og það getur vel verið að það komi á endanum fram að þetta sé skynsamlegasta lausnin. Ég hef bara mínar efasemdir og það sama með hæstv. Umhverfisráðherra og ég furða mig á því að hv. þingmaður Teitur Björn Einarsson skuli ekki meðal annars hafa verulegar áhyggjur af því að það ekki skýr svör sem að koma af hálfu ráðherra Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs. Menn að hlaupa í kringum málið, finnst mér, svolítið eins og köttur í kringum heitan graut. Auðvitað málið, það vita það allir að þetta mál þeim erfitt nema kannski fyrir einn þingmann Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs. Ég hefði meiri áhyggjur af því að ríkisstjórnin sendi frá sér misvísandi skilaboð en það að þingið vilji vanda sig þegar kemur að því að breyta og vera með skyndilegt inngrip inn í löggjöf sem skiptir okkur máli til framtíðar. Það greininni fyrir best að við vendum okkur og það hagsmunum allra fyrir best að við vendum okkur. Málstekur aftur 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Já, það vissulega ástæða til þess að við vöndum okkur, en ég held nú að þetta mál sé nú þannig vaxið að við séum nú ekki að tala það að við eigum að vanda okkur það mikið að öll byggðin á sunnanverðum Vestfjörðum falli bara á hliðina á meðan. Ég verð nú að segja það. Mér finnst ástæða til þess að ræða í þessu tilviki að við erum ekki að tala neitt sem heitir mat á umhverfisáhrifum hér. Það hefur þegar verið gert. Það hafa öll leyfi verið veitt. Það í rauninni þessar sjálfstæðu stjórnsýslustofnanir sem að standa hliðstætt hver við aðra og benda hver á aðra í sambandi við þessa meðferð á því máli sem hér umrætt. Við erum að tala til dæmis og það mikilvægt að árétta það til dæmis í þess beint í sambandi við þetta að leyfin eru ógilt. Þau eru ógilt á grundvelli þess að mat á umhverfis hafi verið áfátt, en það ekki vegna þess að skilyrði í starfsferli mengunarvarnir eða annað slíkt hafi verið ófullnægjandi, bara ekki á nokkurn hátt, enda það annað fyrirtækjanna sem umræðir hér vottað með MSC-vottun, eina fyrirtæki skils mér í heiminum sem hefur fengið þá vottun 3 ár í röð, sem að votta allt hvað eina hreinlæti og ómengaða afurð og fyrirmyndar framleiðslu þar sem hún fer fram. Ég ekki hér að koma til þess að verja laxeldi. Það alveg á hreinu. Ég að koma hér til að verja brothætta byggð sem brothætt í kjölfarið á þessu frábæra framsali kvótans á sínum tíma. Við eigum hér brothættar byggðir allt í kringum landið. Þar sem að í rauninni kvótinn fluttist burtu úr byggðarlaginu, þar sem í rauninni fólkið flúði úr byggðarlaginu, þar sem að var ekki við neitt að vera. Spurningin þessi ef við erum að tala sunnanverða Vestfirði og sjálfsagt yfir 300 störf sem að að ræða. Hvað ætli það væri í stóra samhenginu hér í Reykjavík með fólksfjölda? Kannski 10.000 manns? Myndi það kippa eitthvað við okkur hér ef það væru allt í einu 10.000 Reykvíkingar sem yrðu atvinnulausir á stundinni? Þessi formgalli sem rætt hér, þessi svokallaða valkostagreining sem að úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamál ákveður að fella úr gildi bæði rekstrar- og starfsleyfi þessara 2 fiskeldisfyrirtækja. Valkostagreining sem að í rauninni felur það í sér að það átti að athuga hvort það væri meiri möguleiki á því að vera með lokaðar kvíar í sjó. Nei, það gekk ekki upp vegna þess að enn sem komið þá þola þær ekki nema svona í kringum 1,5 til kannski 1,80 ölduhæð. Nú, hvað erum við að tala upp á land með þetta? Já, ef við höfum kannski hugsanlega 3 mjólkárvirkjanir á takteinum og nóg af vatni vegna þess og svo náttúrulega landrými sem ekki til staðar.
því að sú stöð sem að við atvinnuveganefnd heimsóttum hérna fyrir skemmstu, hún stendur á 6.000 fermetra grunni og þetta er bara litla seiðaeldið sem er náttúrulega bara glæsilegt, ég verð að viðurkenna það, og fékk mig til þess að líta hlutina í raun og veru allt öðrum augum. Þannig að komast í snertingu, eins og við gerðum í atvinnuveganefnd á sínum tíma, komast í snertingu við byggðina, við uppbygginguna og við það ótrúlega þann dugnað sem á sér stað og þá bjartsýni sem að þessi framleiðsla hefur vakið í þessari brothættu byggð sem að sunnanverðir Vestfjarðir sá sannarlega hafa verið. Það var í rauninni til þess að fá mann til þess að horfast í augu við staðreyndir málsins í rauninni á allt annan hátt. En það sem við erum að tala um hér, og ég skil ekki alveg út af hverju við erum að þessu, því það eina sem við erum að tala um, það er sanngirni gagnvart þessum rekstraraðilum sem að vissu ekki betur og stóðu þeir í góðu trú að þeir getur haldið áfram að fjárfesta og búin að gera það fyrir svo yfir 30 milljarða króna. Þá ætla ég náttúrulega að taka það laxeldisfyrirtæki sem að ekki hefur mist leyfi sitt, Arnarlax, en sko að hugsa sér að það skuli vera á einhverjum formgalla sem að kom í rauninni aldrei til umræðu hjá hvað heitir nú þessi frábæra stofnun, nú skal ég segja ykkur það, Skipulagsstofnun, já. Skipulagsstofnun sem heimsótti okkur í morgun, Skipulagsstofnun sem að í rauninni kom með þá yfirlýsingu að þeir væru sannarlega meðmæltir því að fresta réttaráhrifum þessarar niðurstöðu úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamál, minnsta kosti á meðan að væri verið að ganga frá því hvernig hlutirnir ættu að fara. Og svo ég nefni það þegar við erum að tala um hvort við treystum þessum sjálfstæðu stjórnsýslustofnunum okkar til þess að vinna verk sitt að vanda. Auðvitað eigum við að geta gert það. En hvað er það þegar við sjáum það bara augljóslega að ákveðnir aðilar, þeir bara í rauninni fara í engu, hvorki rannsóknarreglu eða bara í rauninni eins og til dæmis þessu tilviki úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamál, hún bað ekki neinar umsagnir frá Skipulagsstofnun, ekki neitt. Hún kvað upp sinn úrskurð algjörlega á þess að vera nokkru samskipti við Skipulagsstofnun. Eru það vönduð vinnubrögð miðað við það rosalega, ótrúlega íþyngjandi ákvörðun sem þessi stofnun var að taka? Ég segi nei. Mér finnst það ekki vönduð vinnubrögð. Og virðulegi forseti, mér finnst í rauninni að það þurfi ekkert mikið að tala um það frekar hvort við séum að vanda til verka eða ekki til verka, vegna þess að við eigum eftir að þurfa að takast á í rauninni hin raunverulegu mál sem lúta að laxeldi. Hina raunverulegu umhverfisvá ef hana er að ræða, hina raunverulegu stöðu, og það gerum við hér. En við ættum þó minnst að byrja á því að athuga hvers vegna við erum kjörin hér inn. Við erum fyrst og síðast kjörin hér inn til þess að hugsa fólkið í landinu, til þess að reyna að vernda byggðirnar í landinu og til þess að ganga á undan með góðu fordæmi og fyrst og síðast að sýna sjálf virðingu og vanda í verki. Þannig ég segi leiðbeining hvers vegna til dæmis var aldrei talað um það við þessa aðila þegar þeir voru að sækja þessi rekstrar- og starfsleyfi sín að þeir ættu nú kannski betur að koma líka með þessa valkostagreiningu, jafnvel þó að hún væri ekki í kortunum. Jú, það þótti ekki ástæða ef að ég hefði til dæmis ætlað að reka hér fyrirtæki og stofna hér prjónastofu, að þá er kannski voðalega asnalegt ef að hefði verið sagt um mig, heyrðu, þú verður að velja það hvort þú vilt fara í fiskrækt eða vera með saumastofu eða vera með eitthvað annað. Spurningin og leyfi sem sótt var leit eingöngu að þessu sjókvíaeldi og leit að því að vera með þessa seiðaræktun í þá kvíum á landi. Eigum við þá að fara í valkostagreiningar og segja nei, blessaði, farið bara og setjið frekar prjónastofu hérna, vegna þess að það er jafn raunhæft að segja það, því það kom aldrei til greina að hvorki vera með lokaða kvíar, vera með það upp á landi eða neitt annað af því sem við erum rætt, og ekki heldur þegar við erum að tala um geldfiskinn. Það er bara ekki í boði að koma með erfðabreytt matvæli inn í þá ræktun
sem hefur verið vottun MSC vottuð í allan þennan tíma með hreina afurð. Fyrir utan það náttúrulega að fiskurinn verður rosalega gallaður og aðferðin sem verið að nota núna við það að gelda þennan fisk, þær eru bara ekki nógu viðurkenndar. Hann verður blindur, hann verður hryggbrotinn og ýmis ágalli og mikil afföll geta orðið af í rauninni fiskinum. En ekkert af því sem við erum að tala núna og erum búin að eyða hérna deginum í er það sem skiptir máli nema bara það. Við höfum eingöngu og hæstv. Sjávarútvegsráðherra og vonandi umhverfisráðherra hæstv. Líka að fara fram á það að fresta réttaráhrifum. Ekkert annað, fresta réttaráhrifum. Og við þurfum ekki að vera í neinu umhverfismati hér eða spá í það hvort að við eigum að vera með laxeldi eða ekki laxeldi. Við eigum að hugsa það hvort að við getum kannski á einhverjum tímapunkti komið upp þannig atvinnugreinum að við getum boðið smá skaðabætur til þeirra brothættu byggða sem við rústuðum með framsali kvótans á sínum tíma. En ég segi bara, virðulegi forseti, það var ómetanlegt að fá í morgun til okkar þá stjórnsýslustofnanir sem hafa komið að þessum málum, hvort sem það var Matvælastofnun, Umhverfisstofnun eða Skipulagsstofnun. Allir þessir aðilar hafa komið að þessum málum og gáfu út þessi leyfi og þóttu ekkert vera athugavert við, enda nú ekki eins og þessi leyfi gangi í gegn á einni nóttu. Þetta margra ára prósess, ferli. Þannig að auðvitað hljóta rekstraraðilarnir sem eru með þessa rækt að vera í góðri trú. Þeir hljóta að treysta þeim leyfum sem þeim þegar hefur veitt. Og til gamans þá langar mig að geta þess, virðulegi forseti, að núna þá einmitt í gangi mál, það verið að reka mál gegn litlu laxeldi eða ræktarfyrirtæki fyrir austan. Vonandi fellur dómur í því innan mánaðar. Ég veit nú ekki alveg hvaða fyrirtæki rætt, en þetta var það sem við fengum að vita í morgun hjá atvinnuveganefnd. Og spurning mín var þessi: eru það sömu kæruaðilar sem standa að þessu máli eins og því sem nú hér rætt? Og getið þið bara hvað? Kom það ekki á óvart? Jú, það voru sömu aðilar. Þrátt fyrir að þetta litla ræktarfyrirtæki hafði fengið leyfi 2012, búið að ganga í einhver ár í gegnum þetta ferli og allt í einu 6 árum seinna þá áttuðu þeir sig á því að það best að kæra þá bara og reyna að koma þeim út úr þessari atvinnugrein sinni. Þannig að við skulum sjá hvernig dómstólar bregðast við þessari kæru, sem einkennist að mínu mati af einskæru tómlæti, því að maður á ekki að fatta það 6 árum seinna að eitthvað sé öðruvísi en maður vildi hafa það, sérstaklega ekki ef maður ætlar að leita einhverra úrskurða fyrir dómstólum. Máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, við ræðum hérna frumvarp til laga breytingar á lögum um fiskeldi, nr. 71/2008 og rekstrarleyfi til bráðabirgða. Ég ætla nú ekkert að halda hérna langa ræðu en ákvað samt að koma hérna upp til að aðeins að rétta úr mér. Þetta eins og staðan mjög alvarlegt mál og það hefur komið hérna fram og það eru þarna sem sagt talað að skýrleiki sé ekki nógu góður í regluverkinu og formgætli og slíkt og ég veit að menn hafa verið að leita allra leiða undanfarna daga til þess að bregðast við ástandinu og nú komin fram þetta frumvarp frá sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra sem að mér sýnist vera þá það sem gerir það að verkum að hægt að fyrir þessi fiskeldi fyrir vestan
að halda áfram starfsemi. Þau eru að starfa núna í dag við ólögleg, þau eru sem sagt í raun og veru, það er búið að taka af þeim leyfið. Og þetta snýst ekki sko að vera með eða móti laxeldi, þetta einangraða mál, og það hefur nú ýmislegt komið fram í ræðum það hvað fólki finnst og finnst ekki. Það er í raun og veru önnur umræða sem við sjálfsögðu eigum að fara í. Ég hef nú verið að fylgjast með málum í nokkur ár í gegnum pólitíkina og farið nokkuð oft þarna vestur á firði, og þetta núna síðustu 5-6 árin er maður búinn að sjá gríðarlega breytingar til betri vegar á atvinnuástandi á Vestfjörðum. Það hefur nú komið fram hérna í ræðum að þeir hafi meðal annars á Vestfjörðum misst mikinn kvóta, hann hefur verið seldur, þeir hafa selt hann frá sér, það er alveg rétt. Það er nú eiginlega bara umræða sem ég geti líka tekið á öðrum vettvangi, en það er staðreynd. En sko staðan í raun og veru er sú að það er komið svar við því sem skeiði þá, að þeir eru farnir að byggja upp sín atvinnumál á annan hátt en að sækja fisk út í sjó að stóru leyti. Og verðmætasköpunin er gríðarleg og atvinnuuppbyggingin mikil og fjölgunin er mikil í byggðinni, og það er gríðarlega gaman að fylgjast með því. En ég stöðaðist pínulítið því kom vestur daginn, vegna þess að yfirleitt þegar maður kemur vestur á firði og heimsækir bæði fyrirtæki og fólk, og þá hittir maður oftar en ekki reiða Vestfirðinga. Því að þeir Vestfirðingar eru upp til hópa mjög ákveðið og duglegt fólk. Og ef þeim vantar eitthvað þá sláður í borðið og segja hingað og ekki lengra. En núna upplifði það, ég var svolítið maður var við það að þeir voru að segja að þau væru orðin þreytt. Þau voru orðin þreytt á því að ástandið, hvernig ástandið var orðið. Þau eru búin að bíða eftir nýjum vegi Gufudalssveit síðan 2006 sem var tilbúin til framkvæmda, og það hefur ekkert skeð. Það er búið að möglast í kerfinu í gegnum alls konar kærumál og mjög sorgleg saga, og þetta er einhvern veginn sagan endalausa. Þau að vilja taka til í raforkumálum, og þá það er búið að vinna því núna að undirbúa virkjun við Hvalárvirkjun. Og þá eru komnir fram hópar umhverfis- og náttúruverndarsinna sem að sjá því öllu til foráttu og tala ósnerta náttúru. Og síðan kemur þetta mál upp núna. Og ég hef oft talað það og sérstaklega lagt á það áherslu núna undanfarið að minni kurteisi í raun og veru svolítið lokið í sambandi við þessa umræðu þegar að vera að tala umhverfis- og náttúruvernd. Það er yfirleitt talað það í svolítið einangraður umræðu. Það er alltaf talað að náttúran þurfi að njóta vafans, og ég get alveg verið sammála því, en það gleymist að ræða samfélagsþáttinn. Og mér finnst að þegar við ræðum uppbyggingu byggðamála út á landi, eða í hvernig formi sem það er, að þá þurfum að tala þetta þrennt í einu: umhverfismál, náttúruvernd og samfélagsvernd og uppbyggingu. Vegna þess að, jú, við mannfólkið erum nú partur af náttúrunni. Að ég myndist á þreytta Vestfirðinga áðan, þá bið ég þá svo sannarlega að verða bara áfram reiðir og berja í borðið, vegna þess að þannig oft hafast hlutirnir í gegn. Það hefur verið reifað ástæður þess að þessi staða er komin upp, og hún er í raun og veru mjög ótrúleg að þetta skuli hafa, eins og maðurinn sagði, geta skeð. En þetta er staðreynd, og það er komin leið, og ég mun styðja hana. Ég mun ekki standa í vegi fyrir því.
og sá tími sem að þetta er í gildi og þangað til þetta rennur út verður vonandi notaður til þess að koma þá málunum á hreint til frambúðar. Það er mjög brýnt. Það hefur líka verið minnst á hérna með gjaldtöku sem er ekki búið að forma eins og að margan hátt skyldi gera í sambandi við fiskeldið. Þá langar mig að nefna það að ég er búinn að leggja hérna fram þingsályktun sem kemur vonandi fljótlega á dagskrá greiningu auðlinda og gjaldtöku auðlinda. Og því að við Íslendingar erum ríkir á auðlindum, en umræðan auðlindir og auðlindagjald er yfirleitt einangrast við sjávarútvegsauðlindina. Og hefur sjávarútvegurinn verið talaður mjög mikið niður oft út af því hvernig sú umræða hefur þróast. Og er það mjög miður. En ég ætla nú ekkert að hafa mikið meira orð þetta annað en það að ég bara vona það að þetta mál fái farsælan endi og það verður í raun og veru að gera það. Það er allt á öðrum endanum fyrir vestan. Það eru lánastofnanir eru farnar að draga að sér hendur út af þessu máli og þetta eru miklar upphæðir. Þetta einangraða mál er ekki umhverfismál, þetta er spurning að þessi starfsemi sem hefur komið á fót fái að halda áfram. Ég ætla ekki að hafa þessi orð lengri og bara vona það að þetta mál fái farsæla afgreiðslu. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Frú forseti, umræðan hér hún gefur tilefni til að spyrja hvort að fiskeldi sé umhverfismál og maður svarar auðvitað hvað annað eða hvað. Auðvitað eru fiskeldismál ýmislegt annað en umhverfismál. Þau varða auðvitað bæði stjórnsýslu og lagaumhverfi. Harðir gagnrýnendur fiskeldis þeir finna ágalla í allgömlu leyfi og kæra leyfisveitinguna byggða á samþykktri matsskýrslu. Og hver er hann? Hver er þessi ágalli? Snýst hann einhvern þann beina þátt umhverfismála sem varða fiskeldi á Vestfjörðum eða Austfjörðum? Snýst hann upplýsingar mengun af fiskeldi, umhverfisóvænan búnað? Snýst hann vanmat á erfðamengunarhættu af opnu sjókvíaeldi? Nei, hann snýst ekkert af þessu. Hann snýst vöntun á tilteknum þáttum sem venjulega eru í öllum skýrslum mat á umhverfisáhrifum og það er mín reynsla. Ég hef tekið saman nokkra slíkar skýrslur og þær hafa alltaf innihaldið valkostina, alla líka þá sem að myndu teljast óraunhæfir. Í þessa skýrslu vantar umfjöllun aðra kosti, jafnt geldfiskaeldi ef að því er að skipta eða lokaða kvíar eða hvaðeina og kannski jafnvel núllkostin sjálfan. Og þessi kostir sem að þarna hefði átt að vera voru taldir óraunhæfir af fyrirtækinu eða fyrirtækjunum sem að skiluðu mati á umhverfisáhrifum, jafnt og skipulagsstofnuninni sjálfri. Og þetta snýst frumvarpið. Þetta er tilefnið. Tilefnið er formgalli sem hefur skapað óvissu og samfélagshættu af þessu umrædda fiskeldi. Það snýst eiginlega ekki umhverfisáhrifin af því, heldur þessa formgalla. Með frumvarpinu er opnað fyrir að matið á umhverfisáhrifum verði lagfært eða endurtekið og þessir 2 eða 3 eða 4 kostir sem ekki eru þar, að þeir verði þar. Sem sagt, það verði að opna á röksemdir fyrir eða á móti
hlutum og helstu öðrum kostum í fiskeldi. Það er semst verið að opna á frekari umfjöllum einmitt umhverfisáhrif og raunhæfni annarra kosta í fiskeldi, hver svo sem niðurstaðan verður. Og þetta er auðvitað öllum til góða. Og umhverfismál sem slík, það sem ég var að telja hér upp, mengunin eða áhættan eða hvað eina, eru þessu tiltekna frumvarpi ekki skyldar en svo að þau koma fyrir í orðum eins og mat á umhverfisáhrifum. Það er ekki gefið neinn afsláttur í umhverfismálum með því að leyfa útgáfu bráðabirgðaleyfis til 10 mánaða með aðra 10 mánuði til vara. Heldur er hér verið að koma til móts við galla á málsmeðferð sem hefur leitt til sviptingar, til sviptingarleyfis í rekstri sem ekki hefur verið stöðvaður í allnokkur ár vegna óæskilegra umhverfisáhrifa. Frú forseti, hvaða umhverfisáhrif eða umhverfismál ætti umhverfis- og samgöngunefnd að ræða sem að tengjast þessu frumvarpi beint hér og nú, dag eða morgun? Kæmist hún að niðurstöðu eitthvað sem að vantar í þetta frumvarp sem veitir ráðherra heimild til að viðhalda leyfi fiskeldisstöðva, frumvarp sem ekki fjallar fiskeldi sem slíkt, heldur stjórnsýsluna og meðferð matsskýrslu sem snýr að því. Augljósir ágallar sem að enginn getur borið á móti. Atvinnuveganefnd er sú fagnefnd sem á að fjalla frumvarpið. Og umhverfisnefnd mun að sjálfsögðu fræðast áfram á sínum fundum fiskeldi, hefur meira að segja verið að kalla eftir einu slíkum, og fræðast lagarammana, kosti og galla, og hún mun fjalla fiskeldi í frumvarpi sem nú er í pípunum. Og ég sem Vinstri grænn þingmaður geri mér vel grein fyrir mikilvægi og leið umhverfisáhættu hóflegs fiskeldis. Og ég geri mér grein fyrir gildi mótvægisaðgerða og ég geri mér grein fyrir nauðsyn þróunar í átt að umhverfisvænum atvinnuvegi. Og ég sé fyrir mér þolmörk fiskeldis á Íslandi, sé fyrir mér þýðinguna fyrir byggðir og matvælaframleiðslu, ekki bara á Íslandi heldur í heiminum öllum. Meira að segja í nafni umhverfismála. Fiskeldi þróaðist í fyrstu hratt og án nægilegra girðinga og reglna og varð að helsta atvinnuvegi heils landshluta og sterkum hluta í öðrum landshluta. Og þá ábyrgð verðum við að axla og sjá til þess að sjálfbærni gildi í öllum 3 hlutum þessa hugtaks sem er semst náttúran, samfélagið og efnahagurinn, rétt eins og fyrri mælandi hér á undan mér komst að orði. Og það tekur eflaust einhvern árafjölda, en gerist ekki með því að láta galla regluverk stýra þróuninni. Og þetta frumvarp er verkefni, verkfæri ætlaði ég að segja, til þess að koma til móts bæði við fylgjendur og andstæðinga fiskeldis í opnum sjókvíum, með því að opna fyrir endurskoðun á þeim hlutum í mati á umhverfisáhrifum sem varða það að mati kærunefndarinnar sjálfrar. Það er okkar hlutverk að sjá til þess að drepa þessari umræðu ekki á dreif, heldur taka til höndum og ræða vissulega allar helstu hliðar umhverfismála þegar tilefni til varðandi fiskeldi og það gerist í næstu umferð. Lokið máli mín. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Hæstv. forseti, já, ég vil taka undir með hv. þingmanni að það eigi ekki að veita afslátt af umhverfismálunum og það er ekki í rauninni verið að gera það með þessu frumvarpi. Ég held að við hljótum að vera sammála að kröfurnar til umhverfismála verða að vera ríkar. Hv. þingmaður sem hefur mikla reynslu og við upplifðum það líka í morgun í atvinnuveganefndinni að þar var verið að undirstrika það að það hefði verið til bóta að taka einmitt inn bara umræðan geldfiskinn og lokuðu kvíarnar og landeldið. Það er bara hluti af því hvort það eigi að vera. Það er ekki hluti af valkostunum en hluti af því sem hefði verið gott að draga fram. Og það er akkúrat þær athugasemdir sem úrskurðarnefndin
benti á og væntanlega gefst þá fyrirtækjunum svigrúm til þess að fara yfir það. Það segir mér líka það að það er ástæða fyrir því að umhverfisnefnd þingsins hljóti að skoða þessa þætti og ég sé einmitt ekkert því til fyrirstöðu og það þarf eiginlega að segja mér það tvisvar að hver þingmaður Vinstri grænna á fætur öðrum sem kemur hingað upp að segja að málið eigi bara ekki að fara til umhverfis- og skipulagsnefndar, bara hér í þinginu og það auðvitað sérstakt og það á enginn að vera viðkvæmur og það ekkert mál fyrir nefndirnar að funda saman. En þá vil ég bara fá það alveg á hreint hvort að hv. þingmaður sé mótfallinn því að þessar tvær nefndir fundi saman til þess einmitt að málið að mínum mati verði sem vandaðast. Ég held að skipti mjög miklu máli að yfirbragð afgreiðslu þingsins verði með þeim hætti að það verði trúverðugt, traustvekjandi, þannig að það beri allir trausti þessa afgreiðslu sem við setjum frá okkur og ekki síst að það auki þá trúverðugleika á öllu lagaverki í kringum fiskeldi. Þannig að það kannski mín fyrri spurning. Svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Frú forseti, það er svo sem ekki rétt að ef að valkostir eru teknir með í mat á umhverfisáhrifum þá myndu þeir í þessu tilviki snúast einmitt að öðrum leiðum í fiskeldi en ekki hverju hvað. Auðvitað það þannig. Þannig að ef það hefði verið staðið rétt að þessari matsskýrslu að mínu mati þá hefðu þessi valkostir átt að vera þar með og þeir hefðu auðvitað snúist að hversu raunhæfir sem þeir voru, snúist að öðrum leiðum í fiskeldi. En hvað það? Ég auðvitað ekki mótfallinn þessu boði núna að við sitjum hér saman umhverfis- og samgöngunefnd og atvinnuveganefnd, nei, alls ekki. Ég alltaf til í að ræða frumvarp sem til afgreiðslu, en við förum örugglega ekki út í hörku umræður umhverfismál á þessum fundi. Við reynum að afgreiða þetta frumvarp vegna þess að það eru tafir sem við óttumst meðal annars því að við vitum jú óskuvel hvernig nefndirnar vinna. Við þurfum að fá gesti. Við þurfum að ræða þetta í nokkra daga áður en að við getum komið með einhvers konar álitsgerð þetta tiltekna frumvarp. Við erum ekki að tala umhverfismál og fiskeldi. Við erum að tala ágalla í meðferð stjórnsýslunnar og stofnana á skýrslu mat á umhverfisáhrifum. Og þess vegna sagði ég það eina sem skiptir máli í þessu og varðar í sjálfu sér umhverfismál, það þetta eina orð, mat á umhverfisáhrifum. En að öðru leyti þá skiptir ekki máli hvort að þarna verið að ræða geldfisk eða svona mikla mengun af fiskeldi í sjó. Það er bara ekki það sem við erum að ræða eða afgreiða. Við erum að reyna að sjá til þess að þessi ágalli, hann komi ekki hvorki fiskeldinu sjálfu, nýja samfélaginu öllu, nýja náttúrunni til skaða með því að afgreiða þetta tiltekna frumvarp hér og nú. Þetta andsvar öðru sinni, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Frú forseti, sammála hv. þingmanni. Við þurfum að afgreiða frumvarp sem inniber einmitt akkúrat þessa þætti, ekki þessa þætti sem hv. þingmaður fjallaði Það er að segja að við tryggjum það að við afgreiðsluna þá erum við ekki að ógna eða minnka kröfu varðandi mat á umhverfisáhrifum og svo framvegis. Formið skiptir máli. Og það nú frægt mál í sögunni einmitt sem segir formið skiptir máli. Og þess vegna vil ég undirstrika það að það á ekki að taka því sem léttvægu hjali eða ábendingum þegar við segjum við ætlum að fara yfir málið þannig að það verði sem best úr garði gert og við sendum frá okkur sameiginlega skilningu þá veru hvernig umhverfi við viljum hafa. Við viljum, og ég trúi ekki öðru en að hv. þingmaður taki undir með mér að við viljum hafa skýrar kröfur í fiskeldi varðandi það hvernig við tökum tillit til lífríkis, umhverfis, náttúru. En gott og vel, ég vil spyrja hv. þingmann og þetta gott að fá svarið því, veit hv. þingmaður hvernig hæstv. Umhverfisráðherra ætlar að afgreiða málið að sinni hálfu, af því þetta núna, ef og þegar þetta mál verður afgreitt, þá kemur málið til kasta sjávarútvegsráðherra og hann afgreiðir með sínum hætti og mér sýnist hann ætla að gera það nokkuð hratt. Umhverfisráðherra gaf það í skyn hér áðan fyrr í dag að hann ætli að nýta sér þessar 3 vikur. Það skiptir máli fyrir þingið að vita það og samfélagið úti hvað umhverfisráðherra
sem situr í ríkisstjórn undir forystu Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs, hvað hann ætlar að gera í þessu máli. Mér finnst við eiga rétt á að fá að vita heildarmyndina þegar við erum að ræða þennan hluta málsins líka. Svarar andsvari síðari sinni hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Frú forseti, ég á nú bara stórum erfiðleikum með að svara þessu, þar að segja þannig séð að auðvitað treysti ég hæstv. Umhverfisráðherra til þess að vinna sína vinnu sem stjórnvald. Ég get haft eftirlit með honum og ég skal örugglega halda í hendina á honum og sjá til þess að hann vinni þetta hratt og vel. En hann er hérna í salnum og það er þá miklu gálegra að spyrja hann heldur mig. Ég hef ekki rætt við umhverfisráðherra hér núna á hlaupum í þessum sal núna, en ég get alveg fullvissst um það að svona vinna, vitandi það hvað er í húfi, hún verður unnið eins hratt og mögulegt er, vildi ég ætla, en ég hef ekki nánari svör við þessu og í raun og veru finnst mér þetta spurning sem að á ekki mikið rétt á sér þegar er að ræða hér sjálfan umhverfisráðherra í salnum og þennan málshraða sem hefur verið hér núna á þessum klukkutímum fram að þessu augnablikki þegar ég stend hér. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Snæbjörn Brynjarsson. Virðulegi forseti. Þegar svona neyðarástand skapast hefur fólk oft tilhneigingu til að láta grundvallaratriði þjóta út gluggann og ég teki eftir því í gegnum tíðina að við Íslendingar leggjum oft ekki mikið upp úr ferlum eða formlegheitum og svona okkur hættir svolítið til að einblína á einföldu lausnina eins og að bara framselja ákvörðun til ráðherra og auka vald ráðherra í sífellum. Stjórnsýsla á Íslandi stendur oft mjög veikt og mig langar hérna bara með leyfi forseta að vitna í fréttatilkynningu frá Landvernd frá því í dag. Það er ákvörðun og áhætta fyrirtækja að hefja starfsemi þrátt fyrir augljósa ágalla á henni sem varða við landslög eins og það að kostagreining fari ekki fram. Réttur umhverfisverndarsamtaka til þess að láta reyna á framkvæmda og starfsleyfi fyrir starfsemi sem hefur skaðlegar afleiðingar fyrir umhverfið fyrir óháðum aðila er lítils virði þegar ráðherrar setja lög á úrskurði þessa óháða aðila. Þetta er svo sem mjög í anda við málflutning hæstv. Umhverfisráðherra frá þeim tíma sem hann var framkvæmdastjóri samtakanna og ég vil með leyfi forseta vitna í hann. Með leyfi forseta, framkvæmdastjóri Landverndar segir það fráleita hugmynd að ríkisstjórnin blandi sér í máli með beinum hætti meðan það er til umfjöllunar í óháðri úrskurðarnefnd. Slíkt sé brot á Árósasamningnum og öðrum alþjóðasamningum. Ég tek nú ekki eins djúpt í árinu og hæstv. Umhverfisráðherra gerði árið 2016 þegar hann tjáði sig Þeistareykji og Kröflu. En það er svolítið áhyggjuefni fyrir mig hversu mikil tilhneiging er að framselja vald til ráðherra strax í staðinn fyrir að íhuga betur bara þann lagaramma sem við höfum sett og þetta ástand sem hefur skapast er af völdum trassaskaps á þessu þingi. Alveg svo slæmt ástand á Vestfjörðum er vegna þess að þingið hefur hunsað það í gegnum tíðina. Ég meina með vanhugsuðum löggjöfum, til dæmis kvótakerfinu sem við munum eftir. En þegar mikið liggur við þá getur þingið komið saman og sett löggjöf til þess að leysa vandræði og ég er mjög ánægður með að þingið taki þetta alvarlega, komið saman með hraði en mér finnst að við getum gefið okkur smá tíma til þess að vanda vel til verka og heyra fleiri tillögur. Mér finnst ekki nógu skýrt hvort að þetta sé eina leiðin sem er fær í stöðunni. Ég myndi bara gjarnan vilja fá að heyra í fleiri sérfræðingum að sunnan með það mál. Mér finnst það bara alls ekki ljóst. Og ég vil frekar að við skerum niður völd ráðherra í stað þess að auka þau. Bara því sumir hafa fyrst og fremst atvinnuhagsmuni að leiðarljósi meðan öðrum er aðalega umhugað náttúruverndarsjónarmiðin og mál af þessu tagi varð ekki leyst með geðþóttaákvörðunum frá einni manneskju. Þess vegna erum við með umhverfismat, Matvælastofnun og aðrar stofnanir því annars gætu bara strokað yfir allt íslenska lagasafnið, stjórnarskrána í leiðinni og bara skilið eftir yfirskriftina ráðherra ræður. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, ég ætla ekki að hafa mál mitt langt hér og tek bara undir
það sem rætt hefur verið nú þegar í þessu máli, að það gríðarlega mikilvægt að taka á þeirri óvissu sem hér uppi. Það eru miklir hagsmunir í húfi fyrir samfélagið á Vestfjörðum og mjög brýnt þar af leiðandi að þingið vinni þetta mál hratt og fumlaust. Ég hef hins vegar dálitlar áhyggjur af því þegar að umræðan snýr að því hversu hratt eða hversu fumlaust í raun og veru þingið eigi að vinna þetta, því að það virðist vera þá umræðan hér á göngum þingsins að þetta mál verði hér að klárast bara í kvöld eða í nótt. Svo brýnir hagsmunir sig í húfi. Á sama tíma hefur í umræðinni verið bent á það og alls ekki svarað með fullnægjandi hætti að mínum hætti hvort að önnur ráð séu þegar fyrir hendi, hvort aðrar leiðir séu þegar fyrir hendi í lögunum og í öðru lagi hvers vegna þessi tímarammi, af hverju þingið geti ekki tekið sér 1-2 daga til þess að vinna þetta mál af einhverju vandvirkni. Og ég nefni þetta bara í því samhengi. Mér það stórlega til efs að þeir fjölmörgu hagsmunaaðilar hér út í samfélaginu sem kunna hafa skoðun á þessu máli, að þeim sé það ljóst að þingið muni jafnvel klára það hér í kvöld. Að það sé verið ekki gefið neinn eðlilegur tími eða frestur til þess að veita umsagnir þetta mál eða koma skoðunum sínum á framfæri. Og það finnst mér ekki ekki ásættanleg vinnubrögð, segi ég, þegar að þingið á í hlut. Við höfum ótal dæmi um mistök sem hafa verið gerð hér í þessum sal í flumbrugangi, í flýti og ég sé ekkert, og ég hef bara ekki ennþá heyrt, og ég sé að hæstv. Sjávarútvegsráðherra hristir hér í hausinn og fussar og sveigar. En hvað það í málinu, og hæstv. Ráðherra getur þá kannski bara frætt mig það, sem kallar á það að málið sé klárað hér og nú í stað þess að þingið taki sér 1 eða 2 daga í að vinna það einhverju sæmilegri vandvirkni þannig að sómi sig að. Ég hef ekki heyrt annað heldur en að jafnvel þó sú staða kynni að koma upp eins og hefur verið bent hér á í umræðunni að Matvælastofnun sé í raun og veru skylda til þess að loka þessari starfsemi, þá sé slík ákvörðun kæranleg til hæstv. Ráðherra sem hafi valdheimildir til þess að fresta slíkri ákvörðun. Og líka verið bent á það hér í umræðunni að það alveg óljóst hvar hinn angi málsins liggur, þar að segja hvað varðar ákvarðanir umhverfisráðherra sama mál og hversu langa tíma það kann að taka. Þannig að hvort að þingið taki sér hér dag eða 2 til þess að gefa þá líka hagsmunaaðilum tíma til þess að koma skoðunum sínum á framfæri, til þess að það sé fullvissa fyrir því að þetta sé góð, vönduð leið til þess að leysa þetta vandamál í eitt skipti fyrir öll. Ég sé ekki rökin fyrir þessum asa og ég óttast svona asa þegar ekki eru skýr og sterkur rök fyrir því að flýta málsmeðferð svo mjög. Ég tek það enn og fram aftur, ég styð málið. Ég hef ekki sjálfur rekist á einhverja stórkostlega annmarka á þessu máli. Það ekki það sem ég óttast. Ég bara veit hins vegar sem að oft koma ýmsir ágallar fram í málum, í umsagnarferli. Til þess erum við með vandað umsagnarferli, til þess við viljum leyfa hagsmunaaðilum að koma sjónarmiðum sínum á framfæri og eigum ekki óttast það. Það þurfa því að vera mjög ríkar ástæður fyrir því sem ég hef ekki heyrt allavega hér í umræðunni í dag að það er að vinna þetta svo hratt. Málstekur hæstv. Umhverfisráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Já, virðulegur forseti. Ég vil byrja á því að afsaka að ég hafi ekki verið hérna strax til taks í dag, en það var lítið mál að bregðast við óskum að koma að sjálfsögðu. Mig langar bara aðeins að bregðast við því sem að hér hefur verið beint að mínu ráðuneyti sem að hefur þá með að gera aðra þau leyfi sem að snúa að starfsleyfum. Ég tók það fram hérna undir óundirbúnum fyrirspurnum í dag við fyrirspurn Höllu Signýjar Kristinsdóttur, má ekki klikka á þessu, fyrirgefðu, að þau mál, við höfum ekki ennþá fengið umsókn til okkar inn í ráðuneyti undanþágu frá starfsleyfi sem er möguleiki á að sækja Nú, ef að slík umsókn berst, þá náttúrulega sjálfsögðu mun ráðuneytið fara yfir það mál og verður að gefa því þann tíma sem að til þess þarf. Ég vil benda á það að í frumvarpi sjávarútvegsráðherra þá tilgreindur sérstakur tími sem að sá ráðherra hefur þá
til þess að fara yfir beiðni eða umsókn leyfi til bráðabirgða. Þannig að þar ákveðin tímamörk sett. Og síðan langar mig að bregðast aðeins við því sem hérna kom áðan og vitnað var til svokallaðra bakkalínumála þar sem var farið í gang með lagasetningu á Alþingi. Það mál annars konar með öðrum hætti einfaldlega vegna þess að þar átti að fella úr gildi leyfi sem voru þegar til umfjöllunar úrskurðarnefndarinnar og þar með hefði úrskurðarnefndin ekki haft tækifæri til þess að fjalla þau sem hefði verið að öllum líkindum brot á alþjóðasamningum. Það hins vegar ekki þannig í þessu máli, úrskurðirnir eru fallnir og það ekki verið að hrófla við þeim með þessu málum. Fleiri hafa ekki kvatt til hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnunefndar. Enginn hefur andmælum. Það samþykkt. Hlé verður gert á þessum fundi til kl. 19:30 til kl. 19:30.